Nĩ na wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, na matukũ nĩ 14 mweinĩ wa Ndisemba mwakanĩ wa 2025, mwaka ũkĩte kũthela, na ĩĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Wa kyumwa ũkĩte tweekĩwa yĩĩ nĩw'o tũkethĩwa tũyĩka kĩlungu kya mũthya kya mwaka ũũ. Kwoou kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya mũthya kya ĩkũmbĩ ya siasa ya mwaka ũũ wa 2025. Tũendee na kũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtũkwata mbau, kũtũkwata kw'oko kuma ĩla twambĩĩe mweinĩ wa mbee nginya yu tũkĩte kũminĩĩa mwaka ũũ wa 2025 mwei wa Ndisemba. Karibu kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kenda wĩsĩthĩe twaneenania o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa tũyũka vaa tũkaneenanĩsya maũndũ ala maendee mũno kĩwanzanĩ kya kĩũteti, maũndũ ala meũkonia nthĩ itũ ya Kenya, tũtekũlwa nĩ ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, tũkaa na atongoi kĩvathũkany'o, tũkesa ĩthĩa twaneena namo. Naku wĩ vo we mũsyaĩĩsya, nũndũ ũte vo naitũ tũyĩ vo, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaneenanie ithyonthe. Na ũmũnthĩ, twenda tũkunĩkĩle mũno ĩũlũ wa nzama ya ũsakũani mĩvaka IEBC. Lilikana IEBC ĩla yĩ vo oyu, tiyo twaĩ nayo mwakanĩ wa 2022, nĩneenea ĩũlũ wa mwene kĩvĩla na makomishena thanthatũ. Na ĩndĩ nĩmaneethiwe mayĩkĩthw'a mũtiani ũsakũaninĩ mũvĩtu wa ũsakũaninĩ mũnini, kana by-elections, isionĩ kĩvathũkany'o isio 24 vaa nthĩ itũ ya Kenya meekĩthw'a mũtiani. Na ĩndĩ ĩtina wa mũtiani, ũneenany'a no ũendeeye, atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmaendee na kũweta kana IEBC ĩnakũnie syĩndũ naĩ. Atetei ma aki sya ene nthĩ measya IEBC ĩnakũnie syĩndũ naĩ, namo ala metawa observers, kana ala masyaĩĩsyaa ũndũ ũsakũani watwaiwa, o namo measya ũsakũani ũsu wĩnakũnwa ũndũ vaĩlĩte. Ĩndĩ nayo IEBC, kwĩsĩla mwene kĩvĩla wayo ũla nĩ Erastus Ethekon, nũkũweta kana vaa Kenya kura syĩsa kũyĩka. Na ĩndĩ ũneenany'a ũsu nĩw'o twĩthaa twĩneenea vaa, na atongoi onthe nĩmavika nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasonga vamwe. Naku we mũsyaĩĩsya, nĩenda ũndavye nũkwĩtĩkĩlana na mwene kĩvĩla ũũ wa IEBC Erastus Ethekon kana ũsakũani vaa Kenya kura iyĩsa kũyĩka kana iyĩsa kũng'ewa. Kwoou evya itheka ala mekwasya kana ũsakũani ũsu nũneethiwe weekũmbĩlwa nĩ maweeku mũno ũsakũani wa ũyumbe kũya Mbeere North na kũya Malava. Kũu mũno mũno nĩkw'o kũmulĩkĩtwe, na mũno atongoi ma ũlei measya ona nĩmeũseek ĩla yĩtawa private. Wĩsaĩthĩa nĩmamantha mũvĩa ũngĩ wĩũngamĩe wa kũthũima, wa kũsisya maũndũ ano maweeku ano manakũnĩkie, aa mekwasya manakũnĩkie ĩvindanĩ ya ũsakũani ũsu. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, atongoi ma silikalĩ namo nĩmaendee na kũthingĩlĩla kana ũsakũani ũsu nĩ wa ũw'o na aki, na ũndũ maũndũ maneethĩiwe mailyĩ matukũ 27 mwei mũvĩtu, now'o mwakanĩ wa 2027 ũkethaa kũilyĩ. Kwoou we kwa ndavye, wĩona ata ũsakũani ũsu no watata ũsisya IEBC ĩnakũnie maũndũ ũndũ maĩlĩte, kana ve vandũ maĩlĩte kũlũnga, na nũkwĩtĩkĩlana na mwene kĩvĩla wa IEBC Erastus Edung Ethekon kana ũsakũani Kenya ũyĩsa kũyĩka? Kwoou asu nĩmo maũndũ ala tũneenanĩsya katĩ wa maũndũ ala angĩ makwĩtha mayumĩla. Tũendee na kĩlungu, nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu kĩlungunĩ. Endeea na kũtũma maũtũmani kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, nĩngwona nĩmwambĩĩe kũtũma maũtũmani. Na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, namba ya simũ nĩ 0113809775, kana 0113809775. Nayo mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu nĩtwambĩĩa tũlike vo tũtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ kana mwatinda nesa na mwatũa nesa. Kĩlonzo nĩona nĩndĩ wavika, na ĩndĩ ũmũnthĩ kwa wĩkĩte kyaũ? Ati tuta. Na ĩndĩ Mheshimiwa Munyaka, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ nĩ ndisisya archives yakwa nesa ĩthĩa twonanĩte mwei wa mbee ĩkũmbĩnĩ twĩambĩĩa mwaka, na yu nĩwoka tũimina mwaka. Kũmaanisha wĩna mwoo mũno vau katĩkatĩ, lakini no maũndũ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ndũtumũsye mbaĩ nĩ kenda twambĩe. Ĩĩ, nĩasya mbee nĩngũtũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ watũnenga mwanya tũtonye kũvika vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, vaa Mũtongoi TV vamwe na FM. Na nditũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩtũtũe tweteele mbua na ĩyoo kwĩ ũtukũ wa ĩyoo kũndũ kwingĩ no kũvikie mbua na nĩtũendeea na ũvoya kenda tũnenge mbua. Nũndũ lĩu nĩwendee na kwanangĩka. Atwĩw'ĩe tei mũno mũno nũndũ wa nyau wa indo, wĩsĩa no sya survive. Pia ngũtũngĩe mũvea Erastus Nzomo nũndũ wa kũtũthokya na Doctor Mumo vamwe na Bwana Kilonzo kwĩtha twetha twavika vaa ĩmwe kenda tũneene na andũ maitũ. Na pia ndikethya andũ makwa ma Ũkamba w'onthe, ma Masakũ, Kitui, na Makueni, na ma diaspora yonthe, kũla Mũkamba w'onthe wĩ. Nĩmatavya nengĩ, na kwa tei wa Ngai nĩnavika vaa ĩngĩ. Naĩ vaa mwai wa mbee, mwaka ũya, mindo mwaka ũyanzĩa. Na nĩnooka mwaka ũithela December. Na nengĩ nĩneew'a mũyo kwĩtha nĩ na opportunity ĩsu ya kũtavya andũ ma Ũkamba about mũvango mũvangonĩ na the latest. Bas. Aya, ũsu mũvango mũvangonĩ ũla ũnaĩ mũyumbe wa Machakos Town Constituency, na ĩndĩ ya mũthya nyie natia aweta kana 2027 e kĩndũnĩ, nĩkwatĩ ndanesa ũvĩndũka, kũ 2027 wĩ o kĩndũnĩ. Nĩasya, na mũna wĩtawa public demand. Ndwĩsĩ ĩla nathũkũmie andũ nesa mũno. Na ĩla twavikie mindo 2022, andũ ma Masakũ wesethĩa kula nĩsyĩtĩtw'e na andũ aya angĩ mũno ngalĩko ĩya ĩngĩ ya Chap Chap. Matongoew'e Mũtũa, of course. Wesethĩa nĩmakengwa maũvũngũ maingĩ mũno vyũ. Na andũ makĩtasya Mũnyaka nũndũ ndaatwĩka naĩ, ndaatũuma, nĩwatũnengie maendeeo. Syana nĩsyasomie, malelũ ma lami nĩwatũnengie, ona university ya Masakũ nĩwatweteie, ona TVET ya Kalama vandũ vetawa Kĩatũnĩ nĩwatweteie. Ma school, secondary school, new 42, syana sitũ syasomie, na syakwata bursary, ite kwĩka ata, ite ũkũwa. Na maũndũ maingĩ vyũ, kũete masitima, kĩla kĩndũ. Wesethĩa andũ mambĩa Mũnyaka ũũ wĩa nũkũnĩte wĩ number one, 100%, lakini paa amba ũthyũmũa nĩwĩkalĩte o mũno 15 years, twamba ona ũũ ũngĩ esũnga ata, lakini ii complain kwa nĩsyumĩlile, vatw'ĩkie mũsũngĩle wake nĩ wa mũtu na suka, wesethĩa maendeeo nĩmathelile, andũ syana nĩsyakũiwe, ingĩ syaumĩa masukulu, wesethĩa andũ nĩmathĩnĩte mũno mũno, nĩmanyie kyu ĩla nĩendie Mũmbũnĩ North kũngamĩa election sya Wiper. Kwene nthĩ me ene nthĩ wesethĩa nĩmethĩa mena vata nakwa mũno, na inimisi mũno vyũ. Na nethĩa nesa no ndilikana makambĩa sukulu ila waakie nasyo syĩvo. Mbasi ila wauie nasyo syĩvo. Ona mbasi isu wauie nasyo ikĩie ũkua andũ ma Caleb maendete kũkũna siasa. Wesethĩa, in other words, andũ kĩla mekwatĩtye no kĩla nakũnie. Na kĩu nĩkĩnĩmotivatie kenda nĩsyoke kĩvĩlanĩ. Bas. Mũno mũno kenda nĩmatetheesye, nũndũ ndyathi kĩvĩlanĩ nĩtetheesye. Asante, mheshimiwa. Ĩĩ, asante. Isu tũkũneena o mũnango. Doctor Mwinde, karibu sana. Ũsu nĩ mheshimiwa mũvango mũvango na Doctor Victor Munyaka, na ĩndĩ twĩ na ndakĩtalĩ ũngĩ vaa, Doctor Mwinde. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Kwa savalĩ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ asanti na kwa mbaĩ ya Mũkamba wĩ vala ũyĩka ngwete ngethi. Nĩasya nĩnaĩ vaa wa kyumwa kũu ndi mũo mũno ta mheshimiwa. Ĩĩ, lakini ũketha wambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde, kwitũ vaa Masakũ, vandũ vaa ũlũ vetawa Ĩveti ya Pakaewa. Ĩĩ, lakini nasya nĩ ndambũka ndaasa ala makũya ya Mbondo, nĩ mũtũi wa Maanzoku va Mbaa Ndunyo. Kwĩ andũ angĩ metawa Mbaa Lai na Mbaa Sũva, asu nĩ andũ maitũ. Na ĩndĩ ala makũya Katibanĩ kwitũ makũya makwa. Na ala makũya Masalanĩ, nĩasya tĩw'e kwĩ nzou mbingĩ, nĩ syĩndũ syĩ ku. Nĩw'e kwĩ nzou mbingĩ ũthyũũka ku, iũsumbũa ene nthĩ. Kwoou vaa nasya nĩkalaa katĩ nyie. Ndiendaa ngalĩko ĩno ya United Opposition, na ndiendaa ngalĩko ya broad based. Broad based. Kyakwa nĩamũaa katĩ, na ndiĩsaa kĩtothye ngalĩko na ĩmwe. Asante nũndũ wa clarify. William takwa. Karibu sana mũndũ ĩ, Kilonzo. Nĩkwatya mĩthenya ĩsu tũtelona na kũũ wendee o nesa. Nendee nesa pia. Wethĩa walika kende twambĩĩa. Vai thĩna. Karibu. Asante. Na kwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya vala wĩ, eka na ũseka mwana kaya ngũthokye ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ nakwa ngosa kamwanya ĩngĩ namũtũngĩe Erastus mũvea nũndũ wa kwona vailĩte tũkomane suo tũkunĩkĩle maũndũ aa ma siasa. Na kawaida ũndũ ngwĩaa nekalĩla vaa nũkaa na maũndũ elĩ. Kino ngwĩsa kwongela ũndũ wa katatũ twendete vu mbee. That is kũĩvya mbaĩ ya Mũkamba na kũtetea silikalĩ. Na nĩ kavinda kaseo, na kĩthĩaa kĩlungu kĩseo kya kũkunĩkĩla kyo nĩ kyaũ kĩendee katika siasa, nũndũ tũtonya kwĩyumĩlya ta mbaĩ tũketetheesya. Okay. Na nĩyo kĩtumi nakwata kamwanya kwona wambĩta ngilea kũka. Ta ũyu nauma vandũ vetwa Taveta, na nĩnauma silikalĩ ũndũ ĩthũkũmĩte. Kũu kũthia construction site, kĩla vandũ, matinga na malelũ makũnĩtwe kũno, na syĩndũ mbingĩ syendee ku. Na nĩ kĩndũ twanene ũtavya mwene nzĩ, okay, kana silikalĩ ĩkwete kĩla kona na kũtetheesya mwene nzĩ. Kwoou ndweke twĩthĩe ĩmwe, mbika kĩlunginĩ tũi twa kĩkavũle, twendee na ũkunĩkĩla maũndũ aa twĩ ĩmwe, na andũ mekakome tene, nĩsĩ andũ maingĩ mambĩĩaa na twangĩĩo mina. Kwĩthĩa kidogo nĩmemewa nĩ too. Kwoou no ũsũvĩe kũmanyani vau, ũkethĩa twendeesye kyathĩ kĩĩ. Ona kuma va. Asante. Asante. Ĩĩ, na ĩndĩ nũndũ wa kũmanyani tu, director witũ Madam Lois kũu nũtũsũvĩaa pia, nũndũ wa kũtũsũvĩa na kaawa. Nĩ kenda wĩsĩthya twĩ nako, no Lois mũseo wĩke nesa. Na ĩndĩ yu, andũ mamanya atongoi twĩ namo, nenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe, na tũnamba kwambĩĩa ĩũlũ wa maũndũ ala ngũneenea ma IEBC. Nthĩ ya Kenya no yendee na kũmeta kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũyumbe wa Lugari na o ĩngĩ minister, mũtũtia Cyrus Jirongo, na ĩndĩ tũtanamba kwambĩĩa, nũndũ nĩ mũtongoi wa vaa nthĩ yitũ ya Kenya, na ĩndĩ ĩngĩ nĩmwĩsĩ Jirongo, na etha mũimwĩsĩ nĩmwamũsomie o vandũ, nũlikana noti ya 500 ĩyĩtwa ĩsyĩtwa yake ĩvindanĩ ĩsu. Kwoou atongoi, tũtanamba kwambĩĩa, twĩlika maũndũnĩ aa tũũneenanĩsya o kwa ndatĩka ilĩ ilĩ, Mheshimiwa Jirongo, wĩmũlilikana ata? Ĩĩ, nĩasya, Bwana Cyrus Jirongo, twaĩ mbunge ĩmwe, nĩmbĩsĩ. Nalikile mbunge 2007, nalikile nĩ mũnini, na ĩvinda yu nĩwe waĩ mũmbunge wa naku Western, Lugari. Na nĩkwatie twakũnie myaka 5 mbunge ĩmwe. Na ĩwĩsĩ mbunge ĩsu yaĩ mbunge very powerful na mbunge yakũnĩte wĩa nesa. Nĩwĩsĩ nĩyo yaĩ 10th parliament. Na ĩvinda yu mũsumbĩ aĩ Kibaki na speaker aĩ Marende, Timothy, nini Marende. Kenneth. Kenneth Marende. Na wesa ĩthĩa, nĩngũlilikana Jirongo to waĩ mũyumbe weeyumĩtye mũno kũthũkũma andũ make, na aĩ legislator waĩ tough, waneenaa mbunge, na nĩwesie ũnyuvwa minister o ĩvindanĩ yĩu. Na nĩngũweta nesa kana nĩnĩtũaa nĩmũatĩĩte katika siasa syake. Ĩndĩ wendeesye, we ndewia aineena kĩndũ kĩla kyaw'o ta syĩndũ ila President Ruto wĩkaa nthũku, nũnonaa o nini Jirongo aimũ correct o kĩla vinda. Kĩsethĩa we mwene ndanaya wĩkaa, na we mwene nũnawetaa kĩndũ kĩla kĩthũku. Na we nĩ mũndũ wa ndũni kwa nũndũ ũkwĩw'a andũ aingĩ maineena. Ũkesethĩa ona nũnaspendia mbesa. Nĩwĩsĩ ĩla 1992 wanzĩie kĩndũ kĩĩ kĩtawa YK 92. Youth for KANU. Youth for KANU 92. Ndwĩsĩ ĩvinda yu, KANU nũndũ kũyaĩ mbesa nesa, nĩmaprindie mbesa na wĩsĩ ĩla noti ya 500. Nĩyo kĩtumi andũ mamĩtaa Jirongo, nũndũ nĩwe wanengetwe nĩ Moi kenda anengane. Anengane kĩla vandũ, na vu nĩwalikanile na Ruto. Na nũndũ Ruto nĩ mũchoraji, e mũnini, e mwana youth, aĩ mũthũkũmi wa Jirongo. Wesethĩa akwata kwa opportunity no wavũna. Nĩwavũna, nĩwavũna, avũna, avũna, nginya nĩw'aa ona mesiĩkia biashara. Esekia biashara, wesethĩa nĩwalikaa kĩla Jirongo complain kana Ruto ona nĩwasie ũmwosea syĩndũ. Wesethĩa ĩndĩ nake yu Ruto waumĩlĩla na nzĩa ĩsu. Ĩĩ, kwoou nĩ pole mũno kwa family yake, na kwa anyanyae make, na pia kwa andũ ma Western na ma Lugari. Nũndũ nĩmĩsĩ manamwendete. Ĩĩ, na ndiota nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ya festive season. Na ĩla andũ metha mena holiday ĩno, masũvĩe maendesye ngalĩ me lelũnĩ, wĩsethĩa ndeleva syetha syĩ careful. Mamanye nesa kana andũ ma Kenya nĩmekwenda kũenjoy Christmas na holidays. Kwoou ũkuĩte andũ manya nũkuĩte mathayũ. Okay. Ndũkatwae ngalĩ ũnyw'ĩte. Na ndũkatwae ngalĩ na speed. Ya ĩũlũ. Twaa ngalĩ ya Bolivia, wĩsethĩa yĩna, nĩ mechanically fit kwĩtha yĩ lelũnĩ. Ndĩkathelele brake nzĩanĩ, ene kĩndũ kya mũthemba ũsu. Thank you. Ĩĩ. Thank you, thank you, Mheshimiwa. Warũmĩa ndatĩka ilĩ nesa. Mwinde, nĩnĩsĩ nĩwĩthĩĩtwe ũyatĩĩa siasa sya mũtũtia Jirongo kwa ĩvinda yĩasa. Wĩmũlilikana ata na nĩ kyaũ atongoi maĩlĩte ũsoma kuma kwake nĩwe Mheshimiwa atwĩe malikĩte mbunge nake na nĩ mũndũ ũtaĩ athoeka? Nĩasya ithyĩ ĩla twĩanĩte, nĩasya twĩ secondary. No twĩmina 8, nĩasya nĩw'o waĩ K92 e chairman. Ũu ithi history mingĩ tũmĩsĩ na ya ĩvinda ya YK 92. Lakini nĩasya, ĩla naĩ mbungenĩ, ona yu ate mbungenĩ, e o mũteti wĩ ndaĩa kĩsionĩ, na kũu kwitũ Kenya, na nĩasya nĩwĩsĩkĩe mũno kwa, na kau syĩndũ ingĩ wawetaa ine substantiatiwa. Nũthiũmũie atawetete ila wasya. Lakini nĩ mũndũ ũmwe ũtonya kwasya naĩ mũseo kwa kũmulĩka silikalĩ, kana kũmulĩka andũ ala me silikalĩnĩ. Na ndanaĩvia, nĩsĩ ve syĩndũ imwe ũnanena ũkethĩa ona andũ ĩmeũkĩa kana ndatonya kwosewa hatua nĩ silikalĩ. Ĩ, lakini kwa family yake na andũ make na constituency yake ya Lugari, kũla umĩte, nĩasya nĩ pole mũno. Okay. Syathĩ ii nĩ sya Ngai, na Ngai avoya kyathĩ kĩu kĩitiaw'a. Kwoou kĩla tũtonya kwĩtĩkĩla no kwĩtĩkĩla kwenda kwa Ngai na kũmũvoya na family yake. Ĩ, lakini asya ala ma matukũ aa yu maĩsa ũmanya Jirongo noti isu yetawa 500 nĩ kyaũ. Lakini kwa ala masomete uchumi, nĩasya noti isu yatiwe mwaka wa 2000, no, wa 1992. Ĩ, tũkĩte ĩla yaĩ multi-party democracy ya mbee. 1992. Ĩ, na yu yaetiwe nũndũ wa 1992 mathooa kula na 500. Ũu anengawa Jirongo. Ĩ, na ala mateasoma history nesa, Mheshimiwa Ruto aumĩte kĩtinanĩ kyu kya YK 92. Nĩsĩ katika timu ĩsu, Jirongo nĩwe waĩ mbosi wake. Nũndũ nĩsĩ Jirongo nĩwe waĩ chairman. Mheshimiwa Ruto e organizing secretary. Kwoou mũsumbĩ ũla twĩ nake aumĩte katika league ĩsu. Nĩsĩ yaĩ league yaĩ strong mũno, kana yaĩ na vinya mũno. Yaĩ ndũmu. Ĩ, kwa ũvande wa silikalĩ na wa ũtongoi wa Mheshimiwa Moi. Ĩ, kwoou nĩ wasyo mũnene kwa nthĩ, na kĩndũ kĩmwe tũkĩweta nĩ kana atongoi mavika level ĩsu ya ĩũlũ, maandĩkae mavuku ũkethĩa matũtie history yoo. Ĩĩ. Na makatũtia kĩndũ tũtonya ũrefer. Nũnawetete nũkũandĩka ĩvuku. Ĩĩ, na ndanaĩ na launch kũu twĩti, kũu family yake ketha nĩ mwĩsĩ vala ũnaandĩkĩte ĩvuku yu nũseo. Ĩĩ, ĩka publish. Ĩka publishiwa. All right. Nũndũ ta yu twĩna mwanya katika upande wa Mheshimiwa Raila. Nũndũ nĩasĩ vanaĩ mavuku elĩ, na elĩ kana atatũ. Ũkethĩa andũ ala makoka, ve vandũ matonya ũsoma. Okay. Ĩĩ, kwoou ĩsu nĩyo ĩtawa nation building. Ĩĩ. Ĩĩ. Kilonzo nĩsĩ Jirongo eka ũmũsoma takwa. Yes. 1992, sure, nyie ndyaĩ vo. Kĩu kĩkũnĩka. Yeah. Atĩ o nĩnĩsĩ o na kĩndũ ũtonya ũweta ĩũlũ wa kũmũlilikana nũndũ ethĩĩtwe siasanĩ kwa ĩvinda yĩasa nginya ũyũ ũkotiwa nĩ thayũ. Yeah, any politician no mbika ũmũsome ketha nũkwenda kũelewa maũndũ ma siasa. Na ala monthe moselele kuma ĩvinda ya mũsũngũ, no tũmasomete na tũkona ũndũ makũnĩkie. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana nĩ pole kwa andũ, kwa family ya Jirongo, na nĩ pole kwa andũ ma Lugari nũndũ wa kwasya mũtongoi ta ũsu. Kĩndũ kĩmwe nĩ ya andũ, ona nilye vaa nĩmatavasya, ĩla ũkesa kwona mũndũ wendiĩte kula na anewe kĩvĩla kya MP, mheshimu mũno. Andũ asu, they are more than servants of God. Lakini no ũndũ ũla twendaa kũrelate, twendaa kũrelate religion na politics. But ona Mũnyaka e vaa no akũtavye kana wĩa ũla na ũndũ matethasya mwene nthĩ masakũwa nĩ mwingĩ pyũ na wa kũsinda wa kanisanĩ. Nĩmasomethasya syana mbingĩ, nĩmaĩthasya andũ maingĩ to an extent kumala kũtũmĩa mbesa syoo sya mũvuko. Na nĩtũkwona Jirongo elika siasanĩ 1992, na mathũkũma ĩmwe na Ruto. Na although then for the 5 years, Ruto aĩ mũndũ wake wa moko. 2097 monthe methi ũkwata kwĩtya kura. Na luckily monthe masakũwa melĩ. 97. 97 moka mbunge monthe ta ma MP. Na ii platform yoo yasenzesya vau. Na along the way Jirongo atw'ĩkĩthw'a minister. So level yake twasye nĩnendete mũno. But ve kĩndũ kĩmwe nĩpikĩte nake. Jirongo ti inciter. Na ana opposition ndendaa kũincite andũ the wrong way. We anendaa kũneena ũla ũw'o, kethwa ve kĩndũ akwona kĩtendete nesa, akĩneena na mũnuka, lakini ndanaĩ mũndũ wa kũtwaa andũ katika streets na kaũ mwingĩ. Kũthothea. Na nũkwona avikie vandũ mbika ũnaandĩka ĩvuku, nũwetete kana nũnaandĩkĩte ĩvuku, lakini ũnakĩaa kwĩ launch. Na ũndũ Mũinde waweta, family ĩsu no ĩtake action. Nũndũ saa ingĩ nĩsie kwĩthĩa siasa sya Kenya, we need more of education nĩ kana tũsielewe. Nĩ kĩtumi nĩw'e ngũkwĩa onakwa ve ĩvuku ngwenda kũandĩkĩa Gen Z, na nenda ĩsomwe katika KICD, Kenya Institute of Curriculum Development. Wĩthĩe syana ii nĩsyakwata maũĩ ma siasa. Nĩwambĩĩa kũandĩka? Ĩĩ, maũĩ maseo kuma kũũ nthĩ. Okay. Na kwĩsa kũka kũũ ĩũlũ, mayaũtũmĩwa naĩ na andũ ma siasa. Nũndũ nĩtwonete vu mbee, incitement isu tũneena na kũtwawa katika streets na makwasya mathayũ moo. Twĩnaona Jirongo ena katĩ, ena that kind of platform, vala ũkuĩte mũika atwaa streetinĩ, namo masyoka maĩtye mathayũ. Okay. Na isu nĩsyo siasa ila tũkwenda nzeo. Ketha nũkwona kĩndũ makosa, no ũmakosoe na mũnuka. Na wona mũnuka ũte mwaanu, andĩka articles. Wona articles ite mbaanu, andĩka ĩvuku. Na wona ĩvuku ĩtotonya kyũthi kotini, ũngamye kĩndũ. But yu kũtwaa mũika streetinĩ na kũsyĩkĩa nduthi, angĩ makwĩsa kũmĩa ku. Isu tiyo nzĩa nzeo ya siasa. Thank you. Kwoou no tũkopi kau kuma vala ve Jirongo. Asanti mũno. Na ĩndĩ atongoi, nenda twambĩĩe vu, nũndũ ũsu nĩ mũtongoi, kwa ala ma yĩka ĩnini, maybe matamwĩsĩ mũno, lakini ala twasomie ngewa ya historia, na ala mwĩthĩtwe vo syana nĩtũmwĩsĩ mũno, na nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maingĩ ũtetinĩ wa Kenya. Kwoou no nginya ũkesethĩa twamũlilikana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou thayũ wake ũendee na kũthyũmũa nesa, vala wemanthĩie. Na yu, nenda tũsyoke yu vaa ũneenany'anĩ witũ. Mheshimiwa Mũnyaka, IEBC kana nzama ya ũsakũani nĩ one of the players, kana nĩ amwe, nĩ ene ianda anene nthĩnĩ wa ũsakũani, nũndũ kwĩ o ene ianda angĩ ũsakũaninĩ, but IEBC nĩyo referee ĩndaa vaya, nũndũ mũvĩla wĩthaũkĩka, ala tũsyaĩĩsyaa mũvĩla, nĩtwĩsĩ nesa mũvĩla wĩthaũkĩka vate referee. Kwoou IEBC nĩ body kana nĩ mũvĩa wa vata mũno, nĩ nzama ya vata mũno. Na yu ĩ nzama ya vata nĩtũnonie ũsakũani mũvĩtu ũlona mũnini ũnavĩtie, na ũnaĩ ũmwe katĩ wa ala manakũnaa kambeini vaa Mombonĩ North, kwoou wĩna experience ya kũinteract na nzama ya IEBC ĩ mpya kwa oyu. Lakini twasye ĩtina wa maũsakũani asu onthe me 24, atongoi nĩmambĩĩe kwasya kana ũsakũani ũũ wĩnatwaiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, ũsakũani wa vaya Mbeere, ũsakũani wa vaya Malava, na kũngĩ kũla andũ meũteta. Nalikana, nĩ kana numye kũlya kwa nesa, nalikana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aineena mwei wa katano, e vaya ngalĩko sya Mwingĩ, nĩwaisye kana mo maina vu ya nzama ĩla kũka yũke, aonetha President Ruto nĩwe mwene kĩvĩla, vai thĩna. Na yu kwa oyu, nĩ meũteta measya nĩ, ĩno nĩ nzama ya Ruto, na meona ĩvaisa ĩthĩa na wĩkĩku mwakanĩ wa 2027. Mheshimiwa Mũnyaka, nĩ kyaũ ngalĩko ya ũlei yonie wesa ĩthĩa yu nĩ kũeta IEBC ĩsa ĩthĩa yĩ fair, nĩ kana kwĩ ala measya, in quotes, meka ũkĩa Mheshimiwa President William Ruto, nũndũ ũsakũani wa 2027, Ruto nũtangaasĩte aketha vo na akamony'a kĩtoo. Kwoou nĩ ũlei nĩ wia ũmalikile kana mena point ĩla mekwasya kana IEBC ĩkwona syĩndũ naĩ? Asante mũno nũndũ wa ĩkũlyo yu, na ndisũngĩa ĩkũlyo yu nĩkwatĩa no syo tũkalilya katika history ya IEBC kuma 2022. Nĩwĩsĩ nesa kana kula syamina kũthela sya 2022, nĩkwatĩa Azimio nĩyaendie kotinĩ, na yathi kotinĩ, nũlilikana ĩvinda yu commissioners ila syaĩ sya IEBC nĩsyatw'ĩkĩnie kana nĩsyaemanwa na chairman, Chebukati. Yeah, yeah. Na ĩla syaemaniwe, syaĩ vati wa atatũ wa Genetiana. Ala maemanĩtwe nĩ ala maleanaa na akina Chebukati maĩ ana. Maĩ ana. Yes. Na yu nĩ katika asu esethĩa ĩla President Ruto waapishiwe, nĩvekiwa pressure mũno kwa against andũ aa ana. Wesethĩa mavinyĩĩwa mũno nginya amwe atatũ ma resign. Na ũla watialĩte wĩtawa Masit, eka ata, atwawa katika tribunal. Tribunal yafomiwe kenda avĩtũke kĩvĩlanĩ. Yu wesethĩa already system ĩno yalika silikalĩnĩ yo, ndyendaa commissioners isu syĩtha syĩvo. Na masukuma nginya Masit avĩtwa nĩ tribunal, na yu stalemate yalika. Wesethĩa nĩtwamina myaka 2 na nusu. Tũtena. Ve andũ ma Kenya mate na atongoi moo. Ala makwie na angĩ either mavetwa nĩ koti kana kĩndũ kya mũthemba ũsu. Wesethĩa Kenya tũyaĩsa ĩtha na experience ya mũthemba ũsu. Ũkesĩthĩa ve mũtongoi ũkwie na ene nthĩ mamina mwaka kana myaka ĩlĩ, manaminie 2.5 years mate na atongoi, na kĩu nĩ kĩndũ very, very bad and dangerous in a country. Na democracy wĩsaĩthĩa nĩ indo andũ ĩmaasya representation. Kwoou nyie blame ya kwanzĩa mũthenya wa mbee, nĩ blame President Ruto. Nũndũ keka aina goodwill. Ĩvinda yĩĩ waseũvasya tribunal ya ũveta, ũũ wendaa ũveta. No ũũ aĩle ũseũvya o system sya nzĩa, new commissioners ilika ovisinĩ, wĩsĩthĩa ene nthĩ mainekala myaka ĩlĩ matena nyo, matena atongoi. Kwoou plan yake ya ũselesya kũseũvya IEBC, it has a lot to be told to Kenyans. Na ĩtume Kenyans wĩsĩthĩa nĩ sya worry mũno. Nũndũ yu nũkwĩw'a opposition nĩkwasya by elections ii siendeeie, kwĩ a lot of intimidation, a lot of violence, na police yĩtũmĩa goons. Ũkesĩthĩa ii police yĩvo nĩliĩtye goons, goons syĩna nyaũ, syĩna rũngũ, na ikitĩte kũũngamĩa kenda ii goons syũmĩsye nyaũ ene nthĩ na itelemye iveti wĩsĩthĩa inathi kwĩka ata kũkũna kula. Nũndũ candidate sya William Ruto kana UDA syĩ lasima ivĩte. Na wĩsĩthĩa ndũkwona nesa, IEBC yĩ relaxed na nĩfailĩie duty-nĩ yoo vyũ. Kwĩsĩthĩa kana syĩndũ ila election malpractice kana kũkũna kĩndũ kĩla mindo, siasa itaĩtĩkĩlĩtwe, either kũongana, either kwĩkĩa violence, na either kũtũmĩa police na nzĩa nthũku. Isu syonthe wĩsĩthĩa nĩsyakũnwa IEBC ĩkĩlĩtye. Nĩasya nũnonie kĩla kĩnaendee vandũ vetawa Mbeere. Mbeere nĩvanokitiwe mũno. Na silikalĩ wĩsĩthĩa nĩĩkĩte effort ĩtaoneka. Kwĩwetwa vakuvĩ milioni 300 silikalĩ ĩtũmĩie kenda kĩvĩla yu kĩlike na nyaũ. Maana, inya isu ila source nawie mbeenĩ yaĩ milioni 300. Na milioni 300 nĩĩtya kĩvĩla kya ngavana. Mbesa mbingĩ. Ĩĩ, nĩ mbesa mbingĩ mũno. Na milioni 300, asu silikalĩ yonthe wĩsĩthĩa yavalũka vo. Wĩsĩthĩa Kindiki, Professor Kindiki, e vau on a daily basis. Wĩsĩthĩa silikalĩ yonthe na ona syĩndũ, mali ya silikalĩ yatũmĩka mũno vyũ katika Mbeere, na ĩndĩ polisi yatũmĩka katika ituonĩ. Mũno mũno kũete violence, na kũete violence andũ wĩsĩthĩa nĩmeew'a vinya wa ũthyũũka na kula. Na ĩndĩ ma force ona kĩtuo kĩmwe kĩ vandũ Mbeere, Minister Ruku ũnaendie kũũngamĩa, alika vo na ainvade na ekala vo, na agents syavetwa kĩtuonĩ. Na in fact, ĩsu nĩ aspect ĩmwe ĩkũtuma Ndegwa Njeru aenda kotinĩ, nũndũ ena evidence yona kana kĩtuonĩ kyu, ona masandũkũ nĩmoosaniwe, vathokwanw'a, taa nĩsyavũiwe, ona agents syavetwa, masandũkũ mekĩwa ngalĩnĩ ya polisi, nĩvewendekana kana vookie masandũkũ angĩ mekĩtwe ballot ingĩ, mooka matwala no mo, mwana ũsu wĩtawa wa Mũthende akwata kula 400 na kĩndũ, ite ĩvo. Kwoou wĩsĩthĩa nũkwona nesa ĩna scheme. IEBC ĩndĩ set it up. Ndĩnengane fair election. Nĩngwĩtĩkĩlana nũndũ walilya nesa Malava. Malava violence, nũnonie goons yuma Ilovi mbee wa 3,000. Ona ũmwe nũna circulate katika social media, e mũthei, e mũvũe, e mũthei na confess. Asya nĩ mũiwe va Ilovi moke kwananga kula, ikenda wĩsĩthĩa mũndũ wa UDA wavĩta. Na walilya nesa nũkwona, ona imagine, ĩla silikalĩ ĩvĩtie yayo. Mindo katika Mbeere, ĩvĩtie na 490. Kula 490. Wĩsĩthĩa na nĩ constituency. Kyama kĩtongoew'e mũsumbĩ, mekwasya masindie nyie nĩseng'e mũno mayĩona na kula 490. Na vaa mũndũnĩ, president, candidate wa President Ruto, etawa Misi, anakwete kula 800. Na ithyĩ ma Wiper tũnakwete 3,800. We between nyie na, nĩna Wavinya na Ruto ũla walewa na nũndũ otie ũla ũngĩ nũ. Ithyĩ tũnavĩtie na kula 3,000. Okay. Na kwĩ andũ, atia andũ ma United Opposition na 400, lakini sya kũya, na ite sya kũya, na andũ nĩmethi kotinĩ, nũndũ ve incidents syĩ vau, syonanĩtye kana vanaĩ violence, vanaĩ pia use of goons, na i goons nĩnonekie kĩla vandũ. Na kwĩ kũnda kula ina introduciwe. Mwiso, nĩasya nũnonie mindo katiba kaitũ. Yes. Nĩkawetete kana boundaries sya wards na sya constituencies kana sya kĩla kĩndũ, sya electoral areas, nĩsyaĩle ũreviewa kĩla 8 to 12 years. Na ĩsu nĩna expire, nũndũ nengĩ katiba ti ka 2010. So 12 years, inathelaa ĩndĩ around 2024 last year nĩw'o syĩsaa ũthela. Nĩkenda wĩsethĩa IEBC yanetha yĩliĩlye mĩvaka yonthe ya wards katika Kenya, na ĩkalia raini, ĩkenda wĩsethĩa nĩtwetĩkĩlana na katiba. Lakini all that nĩnavĩtiwe. Nũndũ wa twĩnaĩ na IEBC. Twĩnaĩ na IEBC, twĩnaĩ na nyao. Kwoou cost ya kwĩtha tũte na IEBC nĩ nyingĩ mũno vyũ. Na ĩmwe nĩkwenda kwonany'a kana Ruto ndeyumĩtye ĩkenda kula 2027 syĩkũnwa nesa. Nũndũ script ĩla ĩsetiwe yu, enda emĩkĩĩa vaya 2027, na nyie nenda kũweta andũ ma Kenya, na tũi na alternative. Nũndũ nĩwe na silikalĩ, nĩwe na mbesa, nĩwe na police, lakini naitũ nĩ lazima ene nthĩ twĩorganize, twĩkale ta tũo tũĩ Kibaki moment. Ene nthĩ ma protect kula. Conclusion ĩla nyie nonie, na we ndũngĩ no tũtũmĩa andũ maitũ. Ĩkenda makũna kula, meĩkala vakuvĩ, wĩsaĩthya kula nĩmasiĩa, syĩsetaw'a nesa, vate ũng'ei na vate kũtũmĩwa forces. Thank you. Mwene nthĩ nĩwe ĩvinya kũte silikalĩ. Asante, nĩngũka kwa vingĩ. Kilonzo? Yes. Wethukĩĩsya atongoi ma ũlei, mũno mũno, atongoi ma ũlei nĩmeũleana na mosũngĩo ma some of the electoral areas, kana kũndũ kũmwe kwa ũkũnĩa kura. Yes. Na nĩmekwasya kana ĩno nĩ nzama ya President William Ruto. Nũkwĩtĩkĩla namo kana IEBC ĩla yĩvo oyu yĩ mũvukonĩ wa President Ruto? Eka nambe kwosa kamwanya kaa na ngwasya ũteti saa ingĩ no nĩmatavĩtye nĩlye vaa makũna siasa nzeu, no nĩ siasa simatethya. Ketha nĩwene delay ya IEBC vala yaumĩla, ona ũteti nĩw'o nachangie mũno, nũndũ mambie kũtwaa makwani kotinĩ. Na Ruto na vai vandũ kũlikala na IEBC, by the way. Kĩla Ruto wakwatisye nĩ kana mwene nthĩ nĩwosakũa mũndũ. Na Ruto amũsisya e desperate kũwin ngoo sya mwene nthĩ. Na nĩyo kĩtumi ũthyũkĩte kĩla vandũ ekũkwata kura. Lakini mbadala wa ũteti makwatie kĩu kya kũmanza ndũũ na mwene nthĩ, mo makwetye kũi kũblock syĩndũ ila syawetwa sya IEBC kotinĩ. Wasisya ona tribunal ĩsu ĩsovwa, kwanza Wiper yambie ũtalangany'a for almost one year. Mesa kwana, mara ndikwenda ũũ, ndikwenda ũũ, mwamũnenga ũũ ai kotinĩ. Na wona ona mbika Erastus, ĩla ona nokie appointiwa, still masembe ĩngĩ kyaũ kotinĩ. So, twĩsa kwasya ve ũndũ Ruto ũlikĩlĩte syĩndũ isu, no andũ ma ũteti na maũndũ na syĩndũ syoo, no delay ĩsu wasisya ya 2 years, yonthe yetwe nĩ ũteti na kũthi kotinĩ. Na kyu kyonthe nĩtũkĩsĩ. Vai vandũ tũkwona Ruto atũmĩte mũndũ ai kotinĩ. Na kĩla tribunal ĩsovwa, kwanza ta timu ĩĩ ya Wiper, ve vandũ kwanza yanangie kyũthi kyu mũno, kyamba ũkilya for one year, makwenda makũmanyana nũ ũla makũappoint kana nũ ũla ũkũappointiwa, na vethĩa na issue. Na ũkwĩthĩa syĩndũ syĩlĩ tũsyokaa vala ve ũteti twĩmea, no mũkũna siasa nzeo. Nũndũ ona syĩndũ ii makwasya atĩ kula ii ning'eiwe, vai kula sinang'ewa na nĩmesĩ. Na kĩla ndonya kũthuthya Munyaka, nĩwĩsĩ Munyaka nĩ mũndũ wĩna experience kali mũno siasanĩ. Na nĩwe among the top brains ila sinatetheeisye our president kũlika kĩvĩlanĩ, na kyu nĩtũkĩsĩ. Na Ũkambanĩ anakwete nesa mũno. Na no akũtavya ona sya 2022, andũ no mendie na mũnũko ũsu wa kwasya kana kula ning'eiwe. Na mathi mbika kotini. Na manewa ovisi va ya Anniversary Towers. Na mewa umie teams syenyu, nĩ polling stations syĩkũ. Nũkwona ta ĩsu ũndũ ũkwasya ve ĩmwe vaya, mewa wetei nĩ ĩkũ. Ma cite around 45 polling stations. Mewa, sawa, tũnengei andũ menyu. Aa angĩ metu andũ moo, koti yanengane andũ moo, civil society yanengane andũ moo, activists manengane, na monthe matwawa Anniversary mavingĩwa vu around 2 days, 2 or 3. Ĩvokisye kuma sua ĩmwe ĩitalwa. Ĩmwe ĩitalwa. Out of the 45 yakwatĩkana kĩndũ. So, ino ngewa sya ũteti na nĩsyũmasya. Kĩla kya maana nĩ kũmanza ndũũ na mwene nthĩ. Na syĩndũ isu twĩneena ũu Munyaka e vaa aĩ katika timu ĩsu. Esĩ kĩla kya Na Kilonzo, na ĩkwani yathi kotini. Kidogo tu ndinaũtila, lakini vatosisya syĩndũ ila syũwetwa ta ithokoo. Yes. Nĩtũnoonie nĩnakũsĩiwe. Yes. Goons kana mbũlĩli isu. Nĩtũnoonie ona nginya kũmwe syĩsesewa nĩ volisi. Yes. Wĩasya nĩ ũteti ata, etha nĩtũnoonie syĩndũ sya mũthemba ũsu, intimidations. Na nĩtwĩsĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu syeethĩwa, maybe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, kura andũ nĩmeũkĩa ũthi ũkũna. Yu kĩla Erastus na no ngũlilye vaa ĩla ĩngĩ na nakũsũngĩa. Both teams, katika candidates ala mongamĩte, asu na andũ manee kwĩkunĩkĩla nesa mũno, na IEBC ĩkũ apply, ĩthĩaa na measures, na ila guidelines sya kũ guide elections. Na yu thĩna wa ũteti no ũmwe, makwete nduuthĩ na mũndũ akwatwa, akwenda kũmanza sympathy votes kana nũkwonewa ĩvinda ya. Ndikũ expect ona ethĩa wĩ opposition, wete andũ vaa na mavia, kana probox, ũndũ nonaa syũkĩte sikuĩte mĩkwaiũ. Ai no kwĩthĩa ndwanĩwe nũkwatwa nĩ volisi. Na nduuthĩ ta isu nĩwonie Kalũma ekũnwa, na Kalũma twasiume katika broad based. Nĩwonie akũnĩtwe mbika avenwa ĩvuti. Ndwasya ĩsu nĩ opposition. Na yaĩ TV-nĩ kwanza akũniwe kĩndũ kyu ona live coverage. Akũnwa na avenwa ĩvuti na atia ũmĩsw'a. Na ũsu nĩ mũndũ wĩ katika broad based. Kwoou twĩasya nĩ serikali. Nĩ nakũtavisye vaa nasya, katika siasa vethĩaa kaũ mwingĩ from both sides. Either, ona twĩkanenei mũndũ wĩ serikalinĩ na wĩ nza, nũndũ kĩla mũndũ ethĩaa akwenda kwĩsukuma asinde. Na katika ila harakati, yu ta by election kĩla nĩnonie, na ndi blame polisi mũno, maybe manekie ĩla na twasya caught up by situations. Menaĩ prepared kwona nduthi sya mũthemba ũsu. No tondũ Gen Z yokie matelemya, matesĩ kana no mavike to that magnitude. Na makitia ma challenge, no ethĩa nĩ masinda vinya. Nũnonie katika polling station mbingĩ mũno, andũ makũka meyũmbanĩtye naĩ na makwĩkala naĩ ta overpower police, na ũkwĩthĩa police ila sinanenganĩtwe vu nĩ nini. Kyu ti kĩndũ kya kũblame government, kyu nĩ kĩndũ kya kwĩblame taitũ akũni ma kura. Na twĩ blame ithyĩ ta akũni ma kura, Kilonzo. Yes. Nayo IEBC, nũndũ vaa twĩneenea IEBC, nũndũ nĩtwĩsĩ mĩao ya IEBC ũndũ ĩkwasya ĩũlũ wa violence, ĩũlũ wa syĩndũ isu. Erastus. Ndũkwona IEBC tayo ũtũlwa mũtĩ? We are lucky. Plus, in fact, kidogo Wabatiti tu, mheshimiwa. IEBC vala yendete kwĩthĩa one of the best institutions in Africa. Vala yu twendete, nũndũ wa digital ĩno tũnetie. Number one, kĩtuonĩ, kĩla mũndũ ũngamĩte nũnengana agents make. Ti sawa? Na andũ asu makwĩthĩa nĩmo metho maku. Na mũndũ ũla ũkũngama ethĩaa na mwanya wa kũthi akũkunĩkĩla what is going on. Kũu kũko tũkwĩa goons kana andũ angĩ maku ma moko makwete, maumĩte katika polling station, kyu nĩ kĩndũ kyanĩwe nũvetwa vyũ. Bora your agents are there, na naku mwene wĩ mũlekye wĩ na uhuru wa kũthi wĩsisya nĩ kyaũ kyendee. Lakini kũtũkwĩa andũ ũtwete katika polling station, nĩkyo kyanĩwe nũthela. Nũndũ kyu nĩkyo kyendaa kĩkwete nduthi vau. Number two, IEBC ĩneetayarishĩte nesa 100. Nakũtavisye va? 100 out of 100 ĩyũmbanĩtye. Nũndũ in terms of material, in terms of everything, ĩnaĩ nakyo. Vai vandũ tũkwona andũ manendie methĩa KIEMS kit siũthũkũmaa, kana mai methĩa kwĩ na ballot papers, kĩla kĩndũ kĩnaĩ vo. Na kĩngĩ ngwenda ũtavya mwene nzĩ, twĩsũo ndũkaĩse kwona ngalĩ endete polling station, yani ne polling station wone ta ĩkuĩte ballot papers. Kyu kyathelile vyũ 2022. No kyu kĩnaĩ mbere. No, Erastus, oyu ve kala kaindo kakwĩtwa KIEMS kit, kakũkũ identify online na kya, ona ndwĩse kwete kya kya mũndũ mũkũũ vau. Na kamina kũkũ identify kekumya, kekwonany'a katika register, nũvotĩe. Ona ũkete kyaũ vai mũndũ ũngĩ wĩsa ũtũmĩa kyakyu kyaku. Nũkwatya? Na ĩ cross checkiwa na manual register. Yu, nduthi sya kwona ngalĩ ĩvĩtĩte andũ makwasya yetete ballot box. Kũ nĩvo yu, ĩsu nĩ ĩla perception ĩkwananga mwene nzĩ na andũ makwona kwĩna kula syũng'ewa na syĩvo. Na ketha andũ aa nĩmothi kotinĩ, kyu yũsyaĩĩsye makwani asu. Mekũlw'a kĩla polling station mawete nĩ ng'ania, nĩ namba A, na ĩthi kotinĩ, na mene o mwanya mathi vaya anniversary, sisivingũwe, makitie vai kĩndũ. Wĩminĩe yu? Yes. Ĩĩ. Ingũminĩe kana ũseka mwana kana nĩ mwene nzĩ, na andũ ma siasa still, tweke kũ brainwash mwene nzĩ na ũvoo wa IEBC. Delay one yetetwe nĩ opposition. Na number two, IEBC ĩ formed nesa na systems nzeo, electronic, digital and everything. Kwoou twĩthi 2027 vai na mwene nzĩ na ĩla ĩthavwia. Mwene nzĩ ĩyũmbany'e we ũthi ũkũne kula, kula yaku ĩkatalwa vala wamĩkũna. Okay. Ũla ũkwĩtya kula nake neyũmbany'e na kũmanza ndũũ na mwene nzĩ. Asante. Lakini ndakende kũtwaa wasya wa kana IEBC ndĩyũmbanĩtye, asante, nĩyũmbanĩtye na ĩsawa. Na nũneewie ona Erastus akũweta. Nĩtũkĩte vo. Asya kana Kenya oyu vai na mwanya wa kwĩsa kũya kula. Nũkĩte vo next. Yes. Mũinde nĩ kenda nũke kwaku, Mheshimiwa Munyaka, vena point ũkwenda. Ndienda. Lakini o kwa ndatĩka ĩmwe. Nĩkwatĩa Bwana Kilonzo no ngwenda no Gen Z. Na Gen Z no syĩsĩ kĩla kĩendee Kenya. Nĩkwatĩa vai mũndũ ũtesĩ kana Kenya kula nĩsyũyawa. Na kula syũyawa na nzĩa mbingĩ mũno. Nĩnonie chairman Ethicon ayasya, Kenya nĩ impossible kũya kula. Ngeke tũke pointinĩ ĩsu. Ĩsu nĩ ya kũya ya ethical, lakini kĩĩ nĩendaa ũkaũnda kĩĩ kũweta kana IEBC nĩwĩsĩ weta about silikalĩ. Ndĩneĩka kĩĩ, ndĩneĩka kĩĩ, lakini nakũlĩtye kũlyo ya IEBC. Yeah. You know, maovi asu onthe twonie mayĩkĩka. Ethicon nĩsyoneena saa ila kwĩ ila nzĩa mindo meeting ya stakeholders, stakeholder ya review. Meeting ya review outcome ya kyaũ? By-election. Ya by-election. Lakini referee ĩla wĩ kĩwanzanĩ, oona mũndũ eka foul kwa mũndũ ũngĩ, anenganae straight, ũkona umya nyaũ yellow card. Na ve ũndũ wĩka, akaumĩwa red card. Na ve ũndũ wĩka, ũkesethĩa ona timu nĩyambanio kũthaũka. Ona nĩwĩsĩ, ona tũithaũka World Cup, we timu itonetha si excluded, ta Russia nĩ excluded nũndũ wa kaũ woo na Ukraine. Kwoou IEBC yaĩle ĩmonitor ona minute by minute. Keka ve kĩndũ kyaumĩla, chairman akaumĩla akasya, nĩtwona goons, police i protect goons. Aka call out. Na ũla wĩ wrong, akaatĩĩwa, akakwatwa, na akanewa red card, kana akanewa yellow card. Kwoou IEBC, asu nĩ andũ ma directly masetwe nĩ President Ruto, Asante. Mekwĩka kĩla mekwĩwa nĩ President Ruto. Nũndũ nengĩ silikalĩ yĩsĩ kũtũmĩa goons. Andũ nĩmaema nĩ ũkũnaa, nayo nĩyasinda. Kwoou, mo manathũkũma kwa ndaya ya nyaũ, ya authority ya President Ruto. Thank you. Mwinde, nĩwĩthukĩĩsye atongoi asu mena mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa nzama ĩno ya IEBC kwĩntha ngewa ya ũĩkĩĩku. Nũndũ vala twĩneenea ũĩkĩĩku wa IEBC wĩ kĩthiminĩ yu twelekele 2027 nĩtũnaminie by-elections. Masomo me vala twaĩle ũsoma vo ĩũlũ wa by-elections ithi, na kĩla atongoi ma ũlei na angĩ, atetei ma kĩsyaĩ nĩ nthĩ, observers, meũneena nĩ kya w'o kana ĩĩ nĩ nzama ya President William Ruto, IEBC. Nĩasya, kwa Kĩsũngũ ve kĩndũ twĩtaa disclosure. Na ĩnalĩte mbaĩka disclosure kana chairman wa IEBC oyu anaĩ mwanafunzi wakwa, nĩasya nĩ mwai wa mbee katika program ĩmwe yitũ ya leadership. Na ninyie na coordinate ya program ĩsu, na nĩ ya syumwa thanthatũ. Kwoou, ona ayũka kũi kwĩka interview, kũappointiwa, na nĩnoonie ala masomaa nake, kana ala methaa klasinĩ nake maimũcongratulate. Lakini nasya yu nde ngurupunĩ yitũ. Lakini nĩ mwanafunzi wakwa. Kwoou nĩnĩmwĩsĩ. Okay. Nũmwĩsĩ na ndau. Mũtiani esilĩte mokonĩ. Kwoou nĩwakũnie syĩndũ nesa kana nĩwavalũkile. Ndo isu tuwetea kĩseveni. Disclose, eh? Lakini no ũseo mwene nthĩ esi kana nĩnĩmwĩsĩ. Okay. Nũndũ wa purpose ya discussion na twĩthĩwa nayo vaa. Lakini twaweta ũu, nĩasya twaĩte ũsyoka mbee o wĩtinanga tũkona ũndũ twĩthĩtwe na challenge, kana mathĩna ma nzama sya IEBC. Na mala maingĩ ene nthĩ kwĩka ĩla twĩtaa judgment ya nzama ĩsu, kwĩanana na saa ingĩ perception, kana ũndũ mekwona kula syakũnwa, na ti pengine ũndũ ĩ nzama ĩyo yĩendeesya. Yes. Lakini nzama ĩsu ya IEBC nĩ ila syĩtawa independent commissions. Na nzama syonthe ila independent kana ila constitutional syaseũviw'e nũndũ wa kũnyaĩĩkya vinya wa presidency, kana kũola mamlaka ma vinya wa presidency. Na nĩasya, kĩndũ kĩmwe kyeekĩkaa tene, nĩasya Mheshimiwa aĩlĩte e ũkw'o, mũsumbĩ nĩwe wavunzasya mbunge nĩ kenda kwĩtwa elections. Election yu nĩ sya kalenda ka katiba. Nũndũ ona tũilyĩ vaa nĩtwĩsĩ mũthenya wa kũkũna kula nĩ wĩva. Yes. Na nĩ mwaka wĩva na nĩ matukũ meana. Kwoou kĩu nĩkĩsĩkĩe kĩkatiba na kĩmĩao. Na nzama ĩno ĩsu nĩ njukumu ĩmwe nene yayo ya kũhakikisha kana mwĩao ũsu na ũndũ ũũ Akenya menengie, nũndũ Kenya nĩmavĩtĩsye katiba na constitution nĩyaatĩĩwa. Nzama ĩno nĩnookie ĩnaselewa kĩmĩao. Na nĩasya yaselewe nũndũ wa challenge isu ila tũsyĩsĩ, kwa issue sya koti, kwa issue sya nomination sya members ala maĩlĩte ũsakũa nzama ĩsu, nũndũ nzama ĩsu ĩsakũa nĩla twĩtaa ad hoc committee. Yes. Kwoou mũsumbĩ wake akaseũvya committee kĩmĩao ya kũmantha commissioners. kuma kwa interview. Na ĩsu yaĩta yĩ competitive process. Na ĩla kweethiwe na ithokoo na nduuthĩ mwaka wa 2007, ve mũndũ wookie kũu wetawa Kriegler. Yes. Na nĩwaisye, nĩ kenda tũvikĩĩe kũmbany'a ũkũni wa kula wa magnitude ya national. Tũla tũkũnaa kula ivĩla thanthatũ mũthenya ũmwe. Na si thanthatũ mũthenya ũmwe, ivĩla ingĩ syĩ candidate mbingĩ mũno. Nũtonya ĩthĩa constituency ĩmwe yĩna candidate mbee wa 10. Na onthe memantha kĩvĩla kĩmwe, lakini ũsu ũtw'ĩkaa wĩa wa IEBC, no nginya wa count kĩla mũndũ. Kwoou nĩwaĩtye nĩ kana minimum kana kwa kũinyiva nzama yĩtethya ovisinĩ vandũ va myaka 2. Tũnavika general election. Na nĩtũneethiwe na challenges mũno mũno wa nomination na selection. Kwoou nĩvo vookie makũlyo amwe ene nthĩ meũkũlya. Nũndũ ĩla mũsumbĩ wa nominatie nzama ya mbee ya ũsakũa nzama ĩno ya IEBC, nĩyatw'ĩkie atũmĩa ngalĩko ĩmwe ya ũteti. Na kwa lawi wa syĩndũ isu, nĩasya kĩkatiba, asu isu nasyaa nĩ tabia nthũku. Twa normalize. Kwoou tũnekala karibu myaka 2 tũtena nzama. IEBC. Na nĩnaiwetete vaa ngasya ũsu naĩ mũisyo mũnene mũno wa nthĩ na kwa continuity yitũ. Challenge kĩla kya IEBC oyu nĩ kũkwata ĩla twĩta credibility. Credibility nĩ kana ene nthĩ metĩkĩle kana nzama ĩno nĩtonya ũthũkũma kwĩanana na katiba na powers ila menasyo. Manalikile kĩvĩlanĩ kĩla twĩta suspicion kwa kĩsũngũ, kana ve makũlyo, ve makũlyo ala ve mũndũ wasya alama ya ndukuduku vandũ. Kwoou nzama ĩno yĩ na challenge kĩnene ya kũprove kana nĩ independent na kumya ĩla twĩtaa stigma. Stigma nĩasya nĩ alama ya kana inyuĩ mwasakũiwe vaa nĩ mũsumbĩ, kana mwĩ vaa mũthũkũmi wa mũsumbĩ. Me na mũtiani, ĩĩ, by elections. By elections. Yu mwene nthĩ kwĩanana na ũndũ IEBC ĩtwaĩĩsie ũsakũani ũsu mũnini, mwene nthĩ nĩ convinced kana nĩwaĩle kũĩkĩĩa IEBC ĩketha ĩ credible 2027? Nĩasya kĩndũ kĩmwe kĩla kĩũtuma ene nthĩ methĩwa na makũlyo asu nũndũ wa process. Nĩasya kula ti mũthenya ũla tũikũna kula wĩ w'oka. Kula nĩ process yonthe. Process, yeah. Ve process ya nomination, ve process malĩte kwĩka vetting, ve process malĩte kũsisya mathangũ ma mũndũ, kana nĩ eligible, kana nũmeetĩte criteria. Na vanaĩ makũlyo mana manaĩ ma mũimũ mũno kwa nzama ĩsu. Na hasa kwa kĩmĩa ĩla twasyaa president. Ĩkũlyo ya mbee yĩnaĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũthende. Ĩkũlyo ya mbee nĩ kana anaĩ eligible kwĩthya kĩvĩla. Nũndũ asu timo masyĩtwa make ala original. Okay? Masyĩtwa make ala original nĩ tofauti na asu. Na nĩasya masyĩtwa ala mamũandĩkĩthĩtye ta mũkũni wa kula ti mwala o ti mwala ũnatũmĩie ballot. Kwoou ĩsu yĩna ĩkũlyo nzama ĩsu ĩlaĩlĩte kwĩkala nthĩ na kũdetermine kĩmĩao kana nĩ eligible candidate. Walilikana ĩla Makueni kwokie vacancy ya kĩvĩla kya senator, Mutula Kilonzo Senior, yes, amina kũtũtia. Ĩkũlyo yĩu nĩyookie kwa mũndũ ũla wanominĩtĩtwe ĩvinda yĩu nĩ Wiper. Kethi. Kethi Kilonzo. Yes, mwĩĩtu. Na mamũatia atw'ĩka nũndũ nde mũandĩkĩthye kĩkula, ndatonya kwĩtya kĩvĩla kyu. Na nĩvo avetangwa. Na avetangwa. Kwoka Mutula. Yes. Ĩĩ. Kwoou vaa kwa Mũthende ve thĩna wa ti ĩsyĩtwa yĩla original. Na kĩmĩao, aa nĩ andũ elĩ. Ĩĩ, asu nĩ andũ elĩ kĩmĩao. Kĩmĩao. Nũndũ yu waandĩkĩthĩtw'e na mũkũni wa kula, ndaai akavĩndũa. Kwoou valũku wa mbee ũnaĩvu wa IEBC. Ĩĩ, kwoou ĩsu nĩ ĩkũlyo yĩmwe ya mbee. O tũendee na campaign, vanookie ĩkũlyo yĩngĩ ya kelĩ, yĩla yĩtawa credibility yake, kana ĩla twĩtawa constitutional value, ila sya integrity. Nũndũ nĩvanookĩlile, vanookĩlĩka kesi ya Kenyatta National Hospital. Oxygen plant. Ĩĩ. Na ndanendi na nĩ ĩsu nĩyo yatringie yĩsyo yĩkũvĩndũa. Na kwĩtw'ĩkana kana nzama ya kũsisya EACC. Ũlũsani, EACC, nĩyaleile ũmũkĩlya. Lakini IEBC mathi mamũkĩlya. Kwoou ĩsu yeekĩa makũlyo angĩ. Nĩkĩ? Nũndũ isu ĩ mũtiani woo wa mbee. Nũndũ syĩndũ isu isyaĩlĩte kũdeterminiwa kĩ-mĩao matanamba ũmũkĩlya. Kwoou ripoti ĩno manaĩ nayo, na bado manaendelea kũmũkĩlya. Okay. Kĩla kĩngĩ kĩũkĩkie nĩ mĩao yitũ yaĩtye mbesa iyaĩlĩte kũtũmĩka katika campaign. Nũndũ isu nĩtawa undue influence. Na nĩtũnonie mbesa inenganwa athalanĩ. Andũ manona mĩkutanonĩ, andũ mainewa mbesa. Na wasisya nĩasya nĩ malava. Ĩla kweethĩiwe nduuthĩ na syĩndũ iteũtĩanĩa na mĩao, asu nĩmasamoniwe na manaumw'a vainĩ wa milioni 1. Wa milioni 1. Kũya Mbeere North, kũla silikalĩ naĩ na interest mbingĩ vyũ, nĩtũkwona syĩndũ mbingĩ ninakĩlilwe na syalea kũatĩĩwa, kana malea kũkomana, metie, maamũe kana syĩndũ ii kĩ-mĩao nĩ comply. Kwoou isu nĩtiie makũlyo maingĩ mũno. Okay. Na ũsu nĩw'o wĩ mũtiani woo wa mbee. Wa mbee. Kwoou kwa ĩla twĩtaa public opinion na perception, ĩĩ, ndũtonya kwasya vau nĩmanavalũkile. Na tũithi general election ĩla yũkĩte, nũndũ kaa keĩ kanini, mũtiani ũla menaw'o wĩ mũnene, wĩ mbee woo nĩ mũnene mũno. Wasisya nzama ya kuma ya Kĩvũitũ ya Isaac Hassan, na nĩasyona ya Chebukati. Mũtiani woo wa mbee nĩ ta mavĩtie. Wasisya ĩvinda ya Kĩvũitũ ĩla kweekiwe referendum, 2005. Mũtiani ũsu mavĩtie na weethĩa nĩwe nĩ institution ĩmwe ĩkũnewa siva mbingĩ mũno. Lakini ĩla mokie ũtiana kĩ ĩvinda ya general election, nĩw'o kwookie mathĩna. Wasisya Isaac Hassan waendie oou. Syĩndũ ila sya mbee meekie maĩ na confidence ya citizens. Mũvaka mesa kũka na general election. Aya mũtiani woo wa mbee maw'aa ta mavalũkile kwa ĩla yĩtawa public opinion. Opinion. Na syĩndũ isu kwa kĩmĩao ila twĩtaa precedent. Na nĩmatonya kwĩthĩwa maseteie precedent nthũku. Okay. Mũisyo ũla ũngĩ mũnene wĩ vau katĩkatĩ nĩ wasisya nzama ya Chebukati ĩla yookie collapse. Vaĩ commissioners maĩ ovisinĩ. Kwoou vaĩ ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ continuity. Kwoou weethĩa ve ĩla ve andũ mena experience ya general election maĩ katika nzama ĩsu. Na weethĩa ona angĩ mooka, ona ethĩwa nĩmaendee na kũlearn kana kũsoma. Kũsoma kwoo kwĩ mĩtũkangĩ. Nũndũ already ve nzama na yĩna andũ mena ũtũĩka na ũmanyi na experience practical. Namo aa onthe yu namo aa me new onthe vyũ. Na ũsu nĩ mũisyo mũnene twendete general election ĩla yũkĩte. Kwoou nĩmaĩlĩte kũsyoka makeka ĩla twĩtaa postmortem. Na maikũlya kana mo kwanza ũw'o ki nĩmekie ũndũ mĩao ĩkwendaa, na kana nĩmanengie Akenya confidence ya kana makatũnenga kula site na ũlũsani, na kula iũ reflect 2027 will ya mwene nthĩ. Okay. Na tũietela vu no nginya tũkaweta kaa. Ĩĩ, minĩa Mwende. Nzama ya IEBC ndĩamũaa mũsumbĩ kana ũla wasinda kĩvĩla. Wĩa woo nĩ livalii. Ti mo maamũaa nũũ ũla watw'ĩka MCA, nũũ ũla watw'ĩka MP, nĩ mwene nthĩ nũũ ũla watw'ĩka. Wĩa woo nĩ kũfacilitate ene nthĩ maamũe mũtongoi woo nũũ. Okay. Kwoou IEBC ndyaĩlĩte kwĩsa kwoneka ta yĩna makwata, kana ta nĩũveva ngalĩko ĩmwe, ona vanini, nĩ kenda makwate credibility. Okay. Siasa ii nĩ mbee mũno na wĩa woo nĩ mwingĩ nĩ perception. Kwoou mavalũka perception, metha maasya ĩla twĩta confidence ya mwene nthĩ. Ya mwene nthĩ, na nĩ mũisyo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ende wavika Facebook, enda ũshare, wĩsaĩthĩa nĩ wa share, andũ aingĩ mavikĩwa. Kwoou o kwa ndaĩa, wathi Facebook, enda ũshare, wathi YouTube, copy link, tũmĩa mũnyanya ũla wĩ vaasa na TV nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwatambany'a ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na maũtũmani maku, mokũlyo, endeea na kũmatũma, nĩngwĩtha ndimasoma o ĩvinda ĩte yasa. Mheshimiwa Mũnyika, ndisyokethya kwaku. Tũthi ĩũlũ wa nzama ya IEBC. Mwene kĩvĩla Erastus Ethekoni kwĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 8 nĩ mwei ũũ, kyumwa kĩĩ yu tũmina ũmũnthĩ. Nũkũnethĩwe na ĩla ũmbano wa ene ianda kũkunĩkĩla ũndũ ũsakũani wa ũũ mũnini ũnatwaiw'e, na kũkĩlwa makũlyo maingĩ, na Erastus esa kũkĩla aneene. Nũnaneenie nesa sanzũ asya kana vaa Kenya kura kũya ũsakũani nĩ kĩndũ kĩtatonyeka, impossibility. Kĩu nĩ kĩndũ kĩtatonyeka vaa Kenya. Ateo asya kana ve ateti manatataa kũlikĩla ũsakũani ũyũ. Namo makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ, ĩvo ĩno ya Kenya National Commission on Human Rights, vamwe na observers ala manasiasya, nĩmekũweta nesa makasya ũsakũani ũũ wĩna ũw'o na umĩlu, na makaweta kana nzama ĩno ya kũtetea haki sya ene nthĩ nĩmanavatiwe kũlika Tallying Center. Na maweta Mũmbũnĩ North, na maweta Mbeere North, masya kana nĩmanavatiwe ũlika nthĩnĩ wa Tallying Center. Kũu measya mayĩsya nesa kana ũsakũani ũsu nĩ wa ũw'o na haki. Kũu kavinda kala Erastus ũkwasya kana Kenya kũyũyĩka. Namo ngalĩko ĩngĩ, aa nĩmekwasya kura isu syĩne sya ũw'o na umĩlu na vena mathĩna nthĩnĩ wa IEBC. Kũu mwene nthĩ atiĩlwa va, mwene nthĩ aĩle kwĩkĩa ũũ. Nũndũ ĩ IEBC yasya kura iyũyĩka. Ĩndĩ vaa ve observers mekwasya kura ina ĩ mathĩna. Vaa ve ala motetea haki sya ene nthĩ measya kura ino ina ĩ na thĩna. Ĩĩ, nĩwĩsĩ Bwana Ethekon nĩmwĩthukĩĩsye ineena, chairman wa IEBC, ayasya kula Kenya iyũyĩka. Na the same time, o aineena ayasya, nũna notice syĩndũ funny sinaendee. Atongoi amwe maĩta super agents na anene mũno silikalĩnĩ manonekaa maithi kũthĩny'a returning officers na presiding officers. Maima instruct pe kwoo, na pe kwoo, na pe kwoo. Ũkesa ĩthĩa ta ve kĩtuo kĩmwe kĩ mbere, process ya kwenda kwanzĩa kũtala kula ĩnaũngamiwe ĩkenda minister eteelwa oke. Wĩsĩthĩa walĩĩlya italwa. Na yu vanaumĩlile chaos mingĩ. Kwoou nyie nĩnamwĩthukĩĩsya ineena na namanya nesa. Ũũ nĩ mũndũ ũla mũsemo wa Mũkamba wasyaa, mũndũ mwonge, ũkesa ĩthĩa ndamanya kana ĩkonge nĩĩthi ata. Nĩĩsongiw'e. Ũkesa ĩthĩa ona ĩkonge ĩsongi asya, "Kinya ĩĩ ĩkonge nĩ kĩndũ kĩngĩ." Yu Ethekon nĩ mũndũ mwonge already. Nũndũ tũnaĩle ona syĩndũ ila inaendee nthũku mũno vyũ. Ngalĩ ipĩw'a nyau, ayumĩla statement inakeka kĩndũ. Weeka ta referee, akaũngamya akasya, "Kĩĩ vaa nĩ mweko na candidate ũũ, ona no tũmũ disqualify." Keka mwĩkũna siasa iw'aa ũũ. Kwoou kĩĩ kya kwenda kũ sanitize process nini, vala no kwenda kwasya, of course, andũ nĩmasũĩwe in, na kĩla mũndũ aya kĩthitũ. Na yu ũyũka kwasya, nũndũ mwe na kũthaũkĩthya mũvĩla, na mũndũ kĩkombe kyakuiwe, ũyũka kwasya, by the way, vaya katĩkatĩ ve mũndũ wathelile ũngĩ, na ũngĩ anewa penalty ya ũvũngũ. Na mũndũ asinda, na asinda kĩ fraud. Kwoou Ethekon, walilya nesa, ĩ nzama ona kwĩ nĩwamĩta nĩ kũrũtũ. Ndĩ na experience. Lakini ona walilya nũkwona nĩ biased towards, nĩmew'a Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka yasya, nzama ĩno nĩ ya kyaũ? Nĩ ya Ruto. Walilya nĩ biased towards Ruto. Nũndũ chairman aumĩte na kũya Turkana kwa Nanok. Nanok wĩsĩ PA wa kyaũ? Wa President Ruto. Na nĩ tawe wa mũpropose. Walilya ve Hassan, Nur Hassan, nĩ commissioner. Nake nĩnakũlilw'e mbunge ĩ, mbona wewe wĩleni ata wĩna Junet Mohamed? Na Junet Mohamed nĩ wa ODM, na yeye broad based. Na of course, ena Ruto ndatikani. Asya, okay, nĩ brother in law. Kwoou under influence ya Junet, nĩyo Hassan ũnalikile commission ĩsu. Aya walilya nesa nũkwĩthĩa kĩveti kĩtwa Fatima kya Coast. Oh, vice chair. Vice chair. Kĩ affiliated ona team ĩsu. Walilya kĩveti kĩĩ kĩngĩ kĩtwa Mary Karen. Aumĩte Rift Valley, na we nĩwona katika interview nũnaisye nĩ ya UDA. Kwoou walilya nesa setup yake ena 90% already from the beginning. Nĩkyo kĩtumi wĩw'aa ndyasya Akenya maikekwatye IEBC ona vanini. Ĩ under total control ya kyaũ? Ĩma maiwatya IEBC ata? Nĩngĩ nĩweta ĩndĩ Kalonzo waweta. IEBC ĩkũna wĩa wa kũete mathangũ nesa ya mindo ballot papers, ballot boxes, ma prepare election. Lakini protection ya kula, mwene nthĩ, okay, protect. Wĩsethĩa kula syavĩte ta ila sya Kibaki. Keka Kalonzo nĩwe presidential candidate, avute kura tũla sya Kibaki itoĩka. Na itekwata ũsaidia mwene nthĩ nĩwaĩkata. Ĩla mũkwasya mwene nthĩ a protect, nũkwona vau tavo vatonya kwĩsa kũete nginya nduuthĩ, tũkakũsĩa nduuthĩ nũndũ wa kĩu kya No, but we masiĩe kura. Ithyĩ vaa mũndũnĩ twakũna kura. Andũ nĩ mana vigilant. Wĩsĩ, ona silikalĩ nayo ndyendaa kũkũna syĩndũ sya ũtumanu. Ona IEBC ĩsu yoona andũ nĩ alert na nĩ vigilant. Na ĩtĩkĩla kĩndũ kĩende naĩ. No lazima andũ methe me awake mũno vyũ, Gen Z syĩwe iliĩtye ũsethĩa, nĩnaĩle Kalonzo yota masandũkũ. Vaiye nĩmaumie kuma nza. Lakini mbesa nĩ nthũku mũno, nĩ the angels. Na mũndũ, ĩvalũ ya ballot paper ĩkaenda ĩkakũna photocopy. In fact, Narok Ward, Town Ward, ngĩsĩ kana nĩwĩsĩ kana vana nduthi. Narok Town Ward, ve attempt ĩnaĩvo ya mũthemba ũsu. Mbee ĩno ve kĩtuo ona kula itanesa ũtala nũndũ mũndũ returning officer kana presiding officer anakwatiwe maendee na ũtala kula, ataona e ithekanĩ, na election materials syĩkata syanangwa, na yu returning officer ikũna simũ alilye nĩ kyaũ kĩendee. Ethĩa andũ asu maabductiwe form 36A nitilangilwe, masandũkũ maanangwa, lakini alilye ethĩa ona kula isu ona ikoka syonthe ivindwa ikula. Akĩta ũtangaso ikula nũndũ ona itevo mũndũ wa DCP nĩwe ũnasindile. Kwa mheshimiwa, ũndũ no mina ĩ. Erastus aineena nũkwasya kana mwĩasya kura syũĩwa ata nũndũ kura syĩsongewa nũndũ nengĩ ũkoya ata kamera syĩvo, etha nũnengiwe mbesa nĩ mũndũ ũke kũmusũĩsya kura, we musũĩsya syumĩte va, ekũlya. Wĩsĩ mbesa ĩ, nĩsyo naĩ ya kĩla kĩndũ. Nũndũ wĩnindie mũndũ ũitũmĩa mbesa tete, Ruto ndũkwona ayĩwa nginya akawa mbunge. Yendete nzĩa ya wĩka vyũ. Na we mwene nĩnawetie kana mbunge ĩno nĩ corrupt. So, kũndũ kwingĩ aendee na kũwa andũ, ona agents, kũwa agents ti kĩndũ kĩ vinya. No kũwa agents na mayosa ma photocopy na maikũna na italwa. Na wamina italwa mũndũ watangaswa, na atangaswa mũkakomanĩa kotini. So, yu mũndũ kwasya kwĩ ĩyũyawa, enzania no atwaa Kenya ĩva. Nũndũ koti nĩsyĩkaa petition. Na ikasya vaa kĩndũ kyathũkie, kula ii nĩitũngĩawa. Kwoou, ndo nĩkwatya. Ĩsu no kavata, onendaa kũeta kula iyũyĩka. Nũndũ nĩmesĩ kĩla mavangĩte 2027. Okay. Nakwa nĩko ngwasya, twĩ United Opposition, nĩtũtũmĩa koti na twĩtũmĩa wananchi. Nũndũ, for example, returning officer ũla walaũĩe kula sya introduciwa vaya mbere, pamwe na chairman wa IEBC, pamwe na CEO, Majani. Majani. Nũndũ nĩmesĩ deal ĩla ĩtakũniwe mbere. Andũ asu onthe meamba ũtwawa kotini. Privately. Actually, nũndũ ĩtwĩsĩ DPP na matwaa kotini. Yu andũ asu nĩmaendee na kũtĩwa yĩtwa citizen arrest. Matwawe kotini, ikenda masikatĩwe crime, omo maendee na wĩa, nũndũ nangĩ maĩtha tũikwenda maivetwa, nũndũ mavetwa, Ruto akethĩa yu asyai, nona kwĩ IEBC. Iyo na tũikakũna 2027. Ithe tũikwenda, lakini tũmatwae vaya, on criminal liability, maendee na ĩsiĩĩa. Returning officers ila ingĩ Kenya yonthe na commissioners, nĩkwona kĩndũ kĩĩ nĩ kyaũ? Nĩ kĩthũku. Na ithe twĩna mawakili akali, kwanza meiwa Kalonzo nĩ senior counsel. Na JB Muturi, onake aĩ judge. Kwoou, vaa kwitũ ona Eugene Wamalwa, onthe, maloya. Twĩna maloya, twĩna wakili ndũĩ. Martha Karua. Na nĩtwĩsĩ na Martha Karua, na nĩtwĩsĩ nesa nĩtwamba mathĩny'a. Yu nũndũ wa mbere, kĩndũ kĩla manekie, maikathata ĩngĩ. 2027 ĩla mevangĩte. Metelemya andũ that way. Mamenye nesa. Mwene nthĩ aketha aliĩtye naitũ. Nũndũ atongoi nĩtũmaandamana namo kotini. Thank you. Kilonzo, Ethekon. Yes. We, ũkwĩana na Mũnyaka we asisya, eona, ũũ nĩ mũndũ mwonge already. Na ndesa kwona ekonge, no esongiswe, nũndũ aneeno ayasya kũrĩa yĩsa kũng'ewa. Ĩndĩ, ĩngĩ nũkwasya, kwĩ andũ manatataa, na nũkũweta ithokoo inethĩiwe. Kũu, kavinda kala ũkwasya yĩsa kũyĩka, etavya Kenya ũu, kana kura syĩng'eeka Kenya. Nĩsĩ Erastus aingĩ, nĩthukĩĩasya ũteti wĩng'ana ũkethĩa yu, teka kũtheka vau ũndũ ũngĩ wĩka, nũndũ ndwĩĩa. Mũnyaka nĩesĩ kana ve form ĩtawa form 34A. Na kĩla candidate, in fact, ndi sure kana candidate waku akosa. I mean, ketha ũngamĩte ta MP, na waikosa agent katika polling station, nĩyo wane kũsembanw'a naku ũkwe wĩũngamĩe vu wĩsyaĩĩsye nĩ kyaũ kyendee. Na forms isu syonthe, agents asu nĩmasainĩaa. Na agent asainĩaa nũndũ kula syamina ũkũnwa polling station te, nĩmoka makũna na kwavingwa. syambĩĩa ũtalu, na no mbika yũkĩlwe ĩũlũ. Mwasye one ta group, na ĩkwiwa nzĩ. Na ĩkusũsya ũu ũkusũsya kathangũ kau. Na yamina kusũsya kekwatu kevĩndũa. Nũkwatya? Wĩkwatu na ĩvĩndũa mũsisye inyw'onthe mũconfirm kana kĩla kyandĩkwa nĩ kĩla mwatala. Na mũisyoka ĩngĩ mũkwĩtwa ta agents mũsaini. Wĩthukĩĩsya Mũnyaka na kũelesya ũndũ sitonya kũua yu, onaku kũlanĩlwa kwĩkotheka. Nũndũ iketha vaa nĩ polling station Mũtongoi polling station, na twĩ agents, na twĩtala kula vaa ithyonthe, na form ĩkũkĩlwa twĩ confirm, kĩla twatala nĩkyo twakwata, na twĩsaini ithyonthe. Na ngumala vaya nza ngwĩa party leader wakwa nĩ kula nĩsyang'ewa. Ona ninya nane nũkwatwa ti IEBC. Nũkwelewa? Na isu nĩ syĩndũ mesĩ. Nĩyo kĩtumi ngũkwĩa ngewa imwe ũneena na ũvoo wa masyĩtwa ma mũthembe, isu no story sya kũmanza tu escape. Nĩ story kana na mwĩao wasya ata, Joseph? Nũsenzesya masyĩtwa na andũ nĩmasenzete masyĩtwa mũno. Ona twĩ suo, mũthembe nũkwona kũnaĩ change of name. Na number one, IEBC nĩ ya professionals. Itwekana na commissioner na commissioners na chairman. It is a system. Ĩla ona twĩ suo monthe tũkokĩla ume seven nĩ ma resign. It is a system that is there. Tũmanza angĩ makoka kũkalĩla. No ta sukulu ũndũ syakawa na principal ĩkũna transfer kũkwetwa ũngĩ, akitasya systems syĩ in place. Na masyĩtwa nĩmasenzaswa. Kĩla kyaapenie na Kethi nani, Mũinde nĩ kana wane kwĩthĩa wĩ voter. Ti masyĩtwa make mamaĩtha na thĩna. Lakini ĩla mendie kũsisya methĩa ndaĩ registered ta voter. Vu nĩvo waumĩiswe mũtiani. Na nĩvo twambĩla debate yaĩ. Kaĩ andũ ma nza nĩmo masakũaa atongoi syana syoo syĩthĩaa kyaũ? Syĩthĩaa katika ũkũni wa kula. But kĩthĩa kĩyaĩ ũvoo wa ĩsyĩtwa, yaĩ voter. Na nĩ kana wĩthĩe candidate, you must be a registered voter. Nĩo mendie kũsisya, yes, nĩo mendie kũsisya methĩa Kethi ti registered. Kwoou ti ũvoo wa masyĩtwa. Na andũ nĩmasenzasya masyĩtwa, Sonko no ũsenzĩtye masyĩtwa make. Na vo kĩndũ kĩngĩ kĩekĩkie vaa na mũndũ ũmwe wa opposition, kĩwoo mũno. Na ngũseng'a yu, a Mũnyaka na Kalonzo mamwatĩĩte na memũkathĩĩa atĩ no atongosye Kenya memaanisha ata? Mũndũ wĩtawa Matiang'i. Nĩwonie akumalya candidate ũna processitwe nĩ IEBC akongama ta governor Nairobi County. Na athi mbika 11, na akũnwa kula na andũ. Mĩnguna Mĩnguna yu? Mĩnguna Mĩnguna. Akũnwa mbika na andũ. Ai, no ũkũka yu kwĩa Kenyans vano, ai mũndũ ti Mũkenya, na ũmumalye. Na ĩmũtwaa na vinya mwingĩ, na ĩtũmĩa court orders, na ũsomethya andũ. Umĩtye kyongo kumya, waĩtye ũsu ti Mũkenya. Na ndwĩ na debate. Yani, yu ona ti kĩndũ kya kũdebate. Ona nĩseng'a andũ makwenda kũtwete mũndũ ta Matiang'i, makwasya nĩ mũndũ ũtonya ũtongosya andũ. Na mũndũ ũsu etembea na andũ ta Mũnyaka na Kalonzo. Wonie drama avingĩte Mĩnguna airport. Ai, nũndũ wa ĩsyĩtwa, mũndũ na processitwe, naĩ gavana candidate, asyaĩtwe vaa, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ vala ũsyaĩtwe, asomete vaa. Okay. Na ĩndĩ ya mũndũ ũsu mwenda mwasye yu no atongoesye Kenyans, ena kyongo kimbĩtwe ũu na mang'aa ma mũthemba ũsu. Vu nĩvo twĩkoseaa ta ene nthĩ. No mbika tũveti atongoi ala tũkwenda kũngama namo nĩmo meku. In fact, mũndũ nĩmwonaa na Matiang'i. Ĩyo na tũyo discuss ya Matiang'i. Ngew'a woo mwingĩ. Twĩ vaa kwa opposition. Yes. Opposition. Opposition. Number two. Kidogo. Number two. Number two, ya Mũthende nĩwonie ma share details. Na nĩwonanisye kana kwĩna Kenya Gazette ya change of names, which was okay. Na ndũmbĩa twĩ suo na Mũinde vaa, atwĩa chairman, esĩlĩte mokonĩ make. Erastus, twĩkala vaa kũdebate kau. No mbombe ya IEBC, out of the seven commissioners, na ovisi ũla wĩ vo, na akili ĩla me nayo, ma process mũndũ matesĩ kana ĩsyĩtwa yake ĩna issue, mamũtwambĩke. That is what happened. But now, isu nĩ na issue, isu ona ti debate. Isu ti debate. Ona mũkũmala hata media house mwaĩ kũkũlya Erastus kana IEBC no ĩmwonie. There was change of names, it is explained, it is constitutional. Lakini pe kĩndũ nĩkatĩa ũtone Mũnyaka, kidogo Mũnyaka, nũngũnenge mwanya. Cha Erastus athũkũmaa na serikali ya kaunti ya Turkana. Ungu wa ũtongoi wa Josephat Nanok, ũla waĩ governor. Oyu Nanok e State House. Yeah. Nakyo kĩu, ndũkwona kĩna makũlyo, nũndũ ũũ nĩ mũndũ wathũkũmaa na oyu na e vakuvĩ na president. Nĩvo nũkĩte, Erastus. Navu nĩvo twamĩe kumya kyongo ta Kenyans. Twĩna tribes 42. Andũ ala manaosio manendekana, there are only seven. Six commissioners, I mean seven commissioners, one of them being our chairman. Ũla nĩ Erastus. Andũ mana? Mũonza. Andũ mũonza. Out of 40, around 44 tribes. Na debate ya kana kavile, kana cha, isu twanene kumya pyũ katika face of Kenya. Na kũ nĩw'o tũkenda ũvotha twĩthĩ. Itoi katika list isu katika seven commissioners twĩna Mũkamba. Ti kabila atĩ weta ũnyanya kwĩtha wĩ vakuvĩ na ngania. Ita tawa naku yu. Ĩno ĩwe mũnya kene nai, akwenda ũtwonethya ona Faimu umĩte Coast, Madam Charles, syĩndũ ingĩ mbingĩ. But Faima, but isu syanĩe kwĩthĩa issues sya concern. Nũndũ as Kenyans, twĩna tribes. Ti sawa? Na twĩna tribes, twenda ũtongoi no mbika tũkwate atongoi ala maũtũtongoesya. Na IEBC twĩsa kũvika vandũ twamĩsovya ĩthĩe na 44 commissioners, nĩ kana twa accommodate tribes sitũ. So, any tribe ĩla yoka na ũla twanewe, na andũ aa, andũ magainĩa experience na kũthũkũma. Yu ta Mwende oyu e Kenya School of Government, no twĩse ũkũmumya vu tũkesa ũmwĩthĩa onake e IEBC. Twĩkwenda andũ mese kũkĩla mambĩe kwasya ĩ. Na maybe saa isu ũkethĩa chairman Kalonzo no ũkethĩa president. Twambĩe kwasya mena ũnyanya, ai, nũndũ nĩ Mũkamba na kyaũ, no. Twĩkwenda. Ũu twaĩlwa nena syĩndũ sya No, no, isu twĩkũnena isu. Na twathi that route nĩtũkwaa ta mbaĩ. Ti sawa? Na kĩla nena kwasya kũthuthya andũ nĩ kana Ĩwĩminĩĩa yu. Andũ makwa ma opposition, twĩkale na siasa sya kwenda kũincite andũ. Twenda ũlikĩlĩla nzama ya IEBC, ku nĩ kũincite andũ kana nĩ ũthũkũma nesa. Na nĩwĩsĩ andũ ve ũndũ mailyĩ. Methukĩĩsya andũ ma siasa, mũno nĩmabaĩaa propaganda. Okay. Kĩla twanee kwĩthĩa twĩneenea vaa nĩ kana IEBC nĩtũthũkũmĩte. Na challenge isu Mũnyaka ũkũweta sya nduuthĩ, isu nĩ wa volisi ti wa IEBC. Ona wasoma mandate ya IEBC, nĩ different vyũ kũlingana na syĩndũ ila But nĩaĩle kũĩkĩĩthya vai nduuthĩ, no violence. O mfano, twĩ vaa nĩ polling station, andũ makwambĩa kũkita vaya ma two teams. Ndũkũ expect mũndũ wa IEBC ethĩe na mbĩngũ amakwate. Ũũ nĩ wĩa wa volisi kũiũkwata andũ asu mete. Ũvalũkĩte polisinĩ? Ũvalũkĩte polisinĩ ũsu. Okay, ti IEBC. Thank you. IEBC, ona maana ĩno nĩwe security, nĩ volisi. Nono nĩ na mwana wa kũkua vuti kana mbĩngũ. No mbele wa kĩla kũweta. Katika polling station, polisi syanee kũngama kũya simani, na nĩkĩtuma ona wĩmakĩtye kĩla vandũ memani polling station nĩ kana kwĩkethĩa na nduuthĩ. Na in case nduuthĩ sikethĩwa, ũũ ti wĩa wa IEBC. Na kĩngĩ ũkweta nĩ kana, yani, kũnenge mũndũ red card vau. No ũmũnenge red card na akũtwaa kotinĩ na asinde kwani. Ũkethĩa andũ aa ũkwona makũkita ta make, ti make. Okay. No mbele. No. Na yu ũtonya ũmelesya ata wamũnenge red card, 11 syendete kulwa, na maybe no kwosa kĩvĩla. Kumbe na uwe naku okĩla na nzasũ wamũnenge red card. Na wamumya katika kyaũ? Ka kĩnyang'anyĩro. Yu kĩla tũkweta nĩ kana volisi makũne wĩa mo woo na IEBC kũne woo. But IEBC ĩna system. Either without the commissioners, na kana ĩte na chairman, nĩtwĩsĩ ĩna systems syayo ila nzeo, na nĩmavangĩte syĩndũ. Ndisongia Kilonzo ĩ. Aya, Kilonzo, Mũnyaka, one minute tũthi kwa. Insistĩte kana IEBC ti yo police. IEBC nĩyo referee, kana tũwetie. Na IEBC yĩtawa independent. Na independent, yĩna power even against police, against the president, against all candidates na every other Kenyan. Kwoou ndũtonya kwasya IEBC nĩyona kĩndũ kyekĩka, police nĩyo yĩsĩ goons. Na i police nĩendee na protect goons, ikũne ene nthĩ ĩkenda silikalĩ ĩsinde. No yasya, no IEBC yĩnũke mũsyĩ, ĩkasya, okay, nĩsyonie kaũ ũsu, lakini they are powerless. IEBC katika mĩao yayo nĩyaĩle ĩtha ĩtonya take action against the police itself. Ona to the candidate himself na even to the president. Kwoou kĩĩ kĩngĩ kũetaa kya Leo wa Mũthende. Mbee ĩmwe Leo wa Mũthende anakĩtye kũna fraud. Akũna forgery. Nũndũ nĩnaw'a weta about KNH, ĩla plant ya oxygen. The oxygen plant, ĩla taaie around 443 million. Na yu EACC nĩyo ĩnamũatĩĩte. Ĩkenda ĩsikate pamwe na andũ ala angĩ manaĩ vakuvĩ nyanya, ĩkenda masikate. Na ona nũndũ ndũkwenda kĩvĩla kya paya mbele. Ĩsyĩtwa yĩya, nũndũ nũkethĩa mũatĩĩe na nĩkũnengwa ripoti nthũku nĩ EACC. Athi avĩndũa, na nĩngĩ kũvĩndũa ĩsyĩtwa ti kwĩthaa na problem. Nĩkwĩtĩkĩla. No nĩvĩndũe Mũnyaka, nĩtwe mũpango mũpangonĩ. Na ĩsaithia nĩalika katika Kenya Gazette. Lakini ĩ sequence ĩla ĩnekĩkie kwa nũndũ ndakĩtalĩ vaa waweta, nĩyo IEBC ĩnavalũkie. Nũndũ Mũriũki, mwana etawa Leonard Mũriũki Njeru. Njeru. Ĩsyĩtwa ĩla yake, ĩla yakũnie deal ĩsu ya kũya KNH, mbesa sya. Na yu atw'ĩka nũkwenda ũtw'ĩka kyaũ? MP, atw'ĩka ĩsyĩtwa eyĩta Leo wa Mũthembe Njeru. Atw'ĩka Leo wa Mũthembe Njeru, Mũthenya ũla waendie kwĩyĩandĩkĩthya, yaani kũtũnga mathangũ make, ID ĩla waendie ũtũmĩa, atũmĩie ya Leonard Mũriũki Njeto nũndũ nĩyo yĩandĩkĩtwe katika voters register. Ĩsu nĩvo yĩ katika voters register. Lakini ĩno ya Leo wa Mũthembe Njeto, it is not there. Okay. It is not there. Kwa mũthenya ũthi ũkũna kula, we aendie na ĩsyĩtwa yĩla ya tene. Na katiba kaĩtye kana ũyĩũngama kĩvĩla, nĩ lazima wĩthe wĩ registered somewhere in Kenya. Yeah. Wĩ voter. So, pau nĩvo andũ aya, nũndũ ĩsu subject ĩ kotini, nĩ evidence ĩvo na nĩ watertight. Yeah. Nĩ kũtuma mindo mbere ĩkanzũlĩwa. Thank you. Mwende ngũnenge mwanya, katwambĩĩwa Kilonzo wa, Erastus. Akazia twa mũvingi anza. Mũnyaka, eka kwasya mwene nzĩ. Kenya nĩ mwanya wa nyamũ ĩtawa deed poll ya ũthi ũsenzya masyĩtwa. Na kũsenzya masyĩtwa Kenya me process. Na wathi katika ovisinĩ wa registration, ve kĩndũ maatĩĩaa, no mendaa kũmanya nĩkĩ ũkwenda ũsenzya masyĩtwa, na methĩaa very keen. No ta ngalĩ, ũkenda maybe kũsenzya number plate, ĩkambĩka kĩndũ kĩtawa tape lifting. Ĩsisyo kana nĩwĩthĩaa wĩsenzya nũndũ wa ũkora. Ina syĩndũ isu sinetiwe katika social media atĩ ve syĩndũ wekie. Nothing like that. Nũndũ mwana ũsu wa mũsya katika history yake. Wenda kwasya kana kĩu kĩlĩngĩsĩ kĩu kya oxygen plant ti kyaw'o? Ti kyaw'o. Eh? Ti ũkwatĩa, ti kyaw'o. Kilonzo na kĩu nĩ report ya IEBC, ya EACC, sorry, ya ũlũsani. Ĩthukĩĩsye. Wenda kũleana nakyo nĩkĩ nengĩ? Nĩwĩsĩ, ĩsyĩtwa ĩĩ, ala ũkũlya, nani, Mũnyaka yasenziswe ndĩ? Ndesĩ. Ĩsyĩtwa ya Leo wa Mũthembe matukũ ke 19 September 2025. 2025 nĩwasenzisye? Na within na matukũ nĩndesĩ. According to the Kenya Gazette, ĩla ya Kenya Gazette yake, nĩ ya 20, tiyo 2020, tiyo ya 2025. Nĩ ya 2024. But kidogo. 13,575. But no ũthi ũkũsisya wakwata. Ĩ gazette notice pia, ĩ gazette notice pia nĩwe nena makũlyo. Ndi na makũlyo. Isu no siasa sinetiwe. Lakini twĩ vano, mekwasya nĩmendie kotini. Nenda suola koti isu ĩkamwa, ũkatweta vaa na Mũnyaka. Na nĩsĩ na, nakwĩa nekala vaa nendaa ũkũĩvya mwene nzĩ, tũmũkũlĩlye o vaa ĩ. Lakini ndwamba ũmũkenga kana wa Mũthembe ndanaĩ na ĩkwani. No, EACC nĩ kũkenga. EACC, number one, nani, Erastus. EACC nĩ kũkenga. Erastus. Yes. Erastus. Erastus. Right on this matter. Leo wa Mũthembe Njeru, ndena ĩkwani. Nũndũ nĩnavĩndũie ĩsyĩtwa, ethĩa mũndũ clean. Lakini the main person ũla wĩtawa Leonard Mũriũki Njeru. Erastus, sawa, sawa. It's funny, eh? Ona ngavĩndũa ĩsyĩtwa yakwa suo, makosa nĩkĩte, mekuwa nĩ ĩsyĩtwa ĩsu nĩtiie. Nonye makua as a person. Na register ĩna procedure ya kana ninye netawa ũna, no kana asenzya netwa ũna. No kwatya? Kwoou ona ndĩthĩa na issue kũmbatĩĩa. No mbelewa? Na number one, yu opposition mevu na ĩsyĩtwa ya wa Mũthembe. Menda ũtwonethya kana IEBC na EACC na andũ matumanu pyũ. Kwĩthĩa me kũũ nzĩ waitũ. Andũ matumanu, memete andũ matumanu in this sense, nũndũ menda ũtũtavya kana IEBC, EACC no ĩkilie mũndũ ta ũsu. Nũndũ kũũngama no amba kũkilwa nĩ IEBC. Na no mbea IEBC nĩ ndumanu nũndũ mĩetee ĩsyĩtwa na yakũsya sura na ethĩa nũsenzetye yolanĩlwa kana nĩw'o kana nũla ũnakũnĩte ũlũsani. Okay. Ũno ũvũngũ. Kwoou twekokenga mwene nzĩ, na ũvoo wa masyĩtwa masenzisye. Aya, asante. Ona twĩsuo ona company, ĩla wendaa kũsenzya your company name. Nĩtiawa na the previous information katika data na systems. Thank you. Is it Eka tweteele. Ĩ kotini. Eka tweteele. Yes. Yes. Mũndũ wĩtawa William Ruto Mũkola. Wĩsĩ kũlikĩla syĩndũ icio ndo na vau ũkwasya EACC ĩnamũkilĩie ata. Ũsu a influence ya everybody. No mwĩsĩ mũno, nwĩsĩ president mũno, nũndũ mũtwĩte ĩmwe. Mwinde, observers nĩmekwasya vaa kũnaĩ na mathĩna, na maweta nesa. Nzama ĩno ya Kenya National Commission on Human Rights nĩmekwasya kũnaĩ nginya nĩmanarekodi andũ amwe manatiwe nĩ thayũ, andũ moomĩa, forced disappearance ĩvindanĩ ĩno ya campaign ya by-elections nginya mũthenya wa ũkũna kura. Ĩndĩ Erastus Ethekon asya, kura yĩsa kũyĩka Kenya. Atĩ waa namo nĩmekwasya ũu. Vaa mwene nthĩ etiĩlwa va? Nĩasya judgment isu ya chairman nĩasya nĩ aitethekea kũwainengane judgment isu. Na naisye, IEBC tiyo ĩamũaa mũsindi nũũ. Wĩa woo nĩ kũfacilitate ene nthĩ na kũtangaasa ũla ene nthĩ masakũa. Kwoou IEBC ndyaĩlĩte kwĩsa kũappear ta yĩna interest na candidate ũmwe kana wa ngalĩko na yĩva. Na ĩla Kilonzo ũkũnengane examples ii imwe, na ikweta andũ angĩ mavĩndũĩte masyĩtwa, ve historia behind masyĩtwa asu kũvĩndũa. Na nũndũ wĩ kĩseveni na andũ asu mai vaa metetea, nĩngũkũlya ene nthĩ maende masisye context ya ona ĩsu ya Sonko avĩndũie nĩkĩ. Ngavana wa Kiambu, nĩkũnaumĩlĩkile ona advert yatangasie kĩkw'ũ na athikwa mũndũ ũsu nĩ kenda kwa kumĩla ũngĩ. Kwoou ve na context ya masyĩtwa asu. Na mata ii nĩasya, ĩla tũũsianĩsya, ĩla waweta ya Kethi Kilonzo, na ũndũ kwaendie, ĩno yĩ kesi ya vaa. Nũndũ andũ aa nĩmavĩndũie masyĩtwa. Na asya mũndũ ũla wetawa Ngania nĩwathela. Na ũyu kuma vu nũũyũ. Lakini record ya IEBC yandĩkĩthĩtye ĩsyĩtwa yĩva? Kwoou isu nĩ kotini kũikuamũa, na isu nĩ issue. Chairman wa IEBC ethaa e mũndũ ũtonya ũtw'ĩka nĩasya nĩ judge wa High Court. Ĩĩ, nĩ mũndũ ena Isu ĩ requirement ĩmwe. Yes, law. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũsomete law, yes, mũndũ. Ĩĩ, nũndũ yu atw'ĩke judge. Syĩndũ isu ila syamina kũraisiwa, matanamba ũkĩlya candidate. Yes. Nĩmaĩlĩte kwĩkala nthĩ, makai-evaluate na maika judgment. Sure. True. Syĩndũ isu syonthe nĩnekalile ta syakĩlwa. Nĩ kenda candidate ũũ apushiwe, ona kwĩ makũlyo. Lakini nĩasya koti nĩkũamũa. Naisye, na nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Yes. Kula ti mũthenya wa kula. Kula nĩ process. Ketha ĩ process ĩ wrong, ĩla twĩtaa outcome ndĩsa kwĩtha yĩ correct. Okay. Kwoou ndũtonya kũatĩĩa nzĩa nthũku, nĩyo ũtwaa vala waĩlĩte kũthi. Na vau nĩvo makũlyo maĩ. Nasya nzama ĩno ya IEBC yookie na yĩna makũlyo. Ona association isu ũkwĩw'a sya chairman na wĩa wake wa tene, yes, na connections sya State House. Isu tisyo ndonya kũingina oou mĩtũkĩ. Kilonzo asya tume ku twekane na kasomba kau. Isu nĩnatwasya confidence ya IEBC nĩ katika wĩa wayo na perception. Kũu nĩmaĩlĩte kwoneka ta neutral. Na mĩkĩle yoo nũndũ meũkũna syĩndũ nĩsyaĩlĩte kwonany'a kana andũ aa maina influence ya kuma vandũ ona vamwe. Nũndũ isu nĩyo ĩetae confidence katika election. Na nasya katika commission ĩsu, na vaa nĩvo vangĩ Kilonzo ũkwĩka misinterpretation. Commission nĩ commissioners. Ti secretariat. Ti system ĩsu ũkũweta. Ĩĩ. Nũndũ tũketha tũte na commissioners, vai ũsakũani ũtwaiwe. Na koti nĩyamũĩte kyu. Asu nĩ matters sya deliberatiwe nĩ makoani ona ala mokaa o nullify elections. Nũneew'aa makũlyo ma nĩkĩ kũtaaĩkwa by election isu vate commission. Na secretariat yaĩvo na ovisi kĩla kĩndũ kĩvo na budget manaĩ nayo. Yes. Lakini mayaĩ ma conduct by election. Nũndũ IEBC nĩ the commissioners. Kwoou a commissioners nĩmo IEBC. Na imo mekatwa mena power ya kwĩka decision ona yĩva ya maũndũ ma elections. Yes. Kwoou twekwasya ve system. System ĩno nĩ i commissioners. Commissioners itevo vai system. Kwoou system, mũtwe wa ĩ system na computer ye system nĩ the commission. Yes. Na the commission nĩ IEBC commissioners. Kwoou matevo vai commission. Okay. Kwoou tweke kwasya ve system. Wenda ũleana na kĩu? Na kĩu nĩ kyaw'o? Kana vate commissioners vai kĩndũ kĩendeea? Eka mbomine. Eka mbomine. Nĩ IEBC na judge. Wacha maliza kwanza. Mwende, IEBC ũndũ ĩthũkũmaa. Nĩnenganie mfano na institutions ta masukulu ala twĩ namo kana o maovisi angĩ, ona ama Attorney General and many other offices. Andũ asu moka kũappointiwa kũmĩrun as per the guidelines. Na Kilonzo, lakini ona matevo nĩ kana tũikatile Mũinde mũno ĩ. Yes. Nĩ kũmaanisha ai commissioners matevo wenda kwasya ona general election no tũtwaĩsye Kenya? Aiye, ndĩtwaĩswa. Ndĩtwaĩswa, tiw'o? Katika sheria ya CI. System, ngũnene wa system nĩ kana ĩ. Twasya ona ma resign me monthe, me resign na system. Tũkumbaliane kau na CEO atiwa ovo, nĩ sawa. Ekana na chairman, ekana na, twasye yu ma resign monthe me seven, including the chairman. Ti sawa? Ma resign tu, mongame nĩwonete ĩla ĩngĩ twĩkũna kula. Angĩ, okay, ana mathi kũya Serena, ma mũndũ mamũie. Angĩ Bomas. Chebukati atiwa na atatũ. But kĩla kĩndũ kyendeea. But isu maya resign. Kũu asya ma resign onthe, ma resign monthe, kĩla ngũweta nĩ kana ve na systems in place. Ũkwĩthĩa onokete ũngĩ mweni, no a pick from there na akwĩa manaĩ vana. No. Nũndũ ti ai makwĩ system. Nakuelewa. That is what I mean. Thank you. Na yu Mũinde akumeta nĩmo systems na ũmeka kũappointiwa. And after all, they are serving for, they serve for, is it? Six. 7 years. Seven. Say 7 years, eh? Yu ĩkethĩa ti system, ĩkethĩa nĩmo system, Mũinde ethĩa maanisha after 7 years, twete angĩ twane kwĩthĩa twĩsovya a new, a fresh system. No, no, no. Mũinde. Yes. Syĩndũ ila twĩkaa sya governance. Na syĩndũ ii nĩsikwĩsa kũka. Ila twĩkaa governance, ve kĩndũ twĩtaa institutional memory. Na commission sensitive ta isu iyĩtĩkĩlathaw'a kuma ovisinĩ ĩmwe. Na nĩwonie yu, ĩla maũtie ũtiwa me atatũ vaĩthĩwa makũlyo maingĩ. Ũmaĩsye mpaka kotinĩ syasilwa kũsiũkana by quorum. Na koti yesa kũamũa. Lakini tume vu. Nĩasya nasya, na kĩĩ kyo twaĩle kwĩtha tũikĩneenea kwa nthĩnĩ na tũikĩsya kwa nthĩnĩ. Twatialya mĩei mĩnini yu twende general election. Yes. Ĩkũlyo ya twendete tũikũlya vaa nĩ atĩ, mwene nthĩ e vala ũĩ oyu, nasya nĩwe ũkaamũa na nĩwe ũkakũna kula. Ena imani na IEBC kwĩana ũndũ mekanisye katika election ĩno. Ĩkũlyo nĩ, ũsũngĩo ũla wĩ laisi nĩ kana ene nthĩ maina imani kana IEBC ĩno yĩna capacity ya kũtwaĩsya ũsakũani ya kũtwaĩsya ũsakũani ũla mũnene nũndũ wa ũndũ me conductiie. Na naisi wasya commission ĩla ingĩ syaĩvw'e ĩtina, assignment yoo ya mbee nĩmavĩtie mũtiani kwa public opinion. IEBC ĩno ndĩnavĩta mũtiani kwa public opinion. Kwoou vau mavalũkile. Kĩla kĩngĩ na nĩnĩ tũnawetie vaa, syũngĩ tũnaneenaa vaa. Na asa kwa andũ ala me upande wa serikali, mendaa kũtũmĩa by-election ithi monanie bado nĩ popular, na kana bado mena mũsamo kwa ene nthĩ. Okay. Analysis isu nĩ yĩna weeku mwingĩ mũno. Nũndũ ivĩla ila inaĩ ballotinĩ nĩ ivĩla nini. Na silikalĩ nĩnatũngĩanĩie muscles vala yĩĩ. Ta yu asisya Mbeere North. Yĩkasĩtwe ũu nũndũ kwasya kĩvĩla kyu metha mekĩie deputy president aivu nene. Na nĩmekwendaa kwonany'a bado me o kĩĩmanĩ. Kwoou nĩtwĩw'a vanetiwe mbesa mbingĩ ona ngavana ũtatũmĩĩte kula. Lakini ĩla tũi kwa general election, ona vaini, wasisya, nĩtũnawetie va, wasisya Mbeere na wasisya Malava na wasisya margin ya win, opposition ĩnaĩ very competitive. Ona silikalĩ yĩtĩte mbesa syake. Ĩla tũkũvika general election, kula iketha iikũnwa constituency 290. 290 plus one. La diaspora. Diaspora, yeah. Isya president. Kwoou vaiketha mwanya wa silikalĩ kwĩkĩa concentration yonthe na kwĩta mbesa vandũ vamwe. Nũndũ yu kĩla mũndũ e ground, na kĩla mũndũ ang'ang'aĩte va kwake, na ground ĩno ĩna system. Yu ketha wĩthĩa nĩ ta Mũmbũnĩ, Wiper ĩnaĩ na MCA yoka, nĩw'o meitasya. Yeah. Lakini katika general election vaketha system kuma kwa mũsumbĩ, wende kwa governor, wende kwa senator, kwa MPA, woman rep, ũkũvika kwa MCA. Yes. Pĩla yĩtawa momentum ya system ĩsu yu. Kwoou yu party iketha syĩna platform nene. Na kũketha kwĩ resources mbingĩ nũndũ andũ aa meũsupport party syoo maketha maikĩwa resources syoo maikambainia ũla ũngĩ ũlũ. Kwoou maikatate kwĩka mistake ya kũtũmĩa election ĩno ta benchmark. Ĩsu yathi mistake nene mũno vyũ. from a strategy point of view. Twendete election ĩla ĩngĩ yũkĩte. Na nĩmaĩlĩte me careful. Serikali. Ĩĩ, nĩmaĩlĩte me careful. Na itwaiti ground nĩ hostile. Na ĩsu nĩyo reality. Ground nĩ hostile. IEBC ĩna kĩvalũa kĩnene mũno kya kũtũngĩanĩa system syoo. Na okay, kĩla kĩngĩ ve matter natũiwe kotinĩ. Na asa mũno kwa andũ aa ma IEBC, kwa andũ aa ma UDA, ala me silikalĩnĩ. Omtata nũendie kũ petition issue ya kula kũtwawa Bomas na kwambĩĩsya kũ verify wa ĩngĩ. Nũndũ katiba kaĩtye election sya mũsumbĩ syĩkĩawa at constituency level. Level. Syaĩle ũtangaasiwa wĩsu. Syamina ũtangaaswa nĩ returning officer wa constituency. Ona koma maĩte ũvĩndũa. Kũu issue no, nũndũ challenge nĩ, na issue yetu tũiete thĩna katika election sitũ. Issue ĩno sya Chebukati kwa anengete powers ingĩ. Ambĩsye ũ verify, akua mĩthenya ĩtatũ, maĩtye form ĩno ilyĩ masisye. Isu tisyo i contemplated katiba. Nũndũ katiba kaitũ kaĩtye, election of the president is done at the constituency level. Constituency 290 plus one. Plus one ĩla ya diaspora. Kwĩ ala me out of the country, ala me America, me kũla kũla imanengetwe power ya kũkũna kula, syũkaa ta constituency ĩmwe. Na syamina kũtangaaswa, ĩsu yaĩte yĩ final. Na nĩasya matter ĩsu nĩ kũtonya ũvĩndũa ũkũni wa kula Kenya. Pyũ. Na ĩsu ya succeed, ĩsu ya succeed, Ĩminĩa. Issue ĩno ya presidency, kula sya presidency, ĩtonya yasotiwa. Okay. Ĩtonya yasotiwa. Ĩtonya yasotiwa ina finality. Nũndũ ĩsu yĩtũtũnga kwa ĩla system ya America. Kula sya America vala syatalĩlwa syatangaswa, nĩwonaa maijumuisya sya mũsumbĩ. O ũndũ iendete, ũkew'a state ĩno syatalwa syavika vana, na vala mavika, kana wasinda. Makai state ĩno ĩngĩ. Nũndũ yu ũkethĩa yu no need kweteela mũndũ. Kaa Bomas masi metele ati kula syumwe vana na vana na vana. Tharaka Nithi. Kana Tharaka Nithi, kana wapi. Kũu yĩtha ya mini. Okay. Na koti ya mwana, nĩsyo nĩmaĩlĩte ũtethya nthĩ mũno. Yĩtha ya mini, ĩla syamina ũtalwa nĩ presiding officer, kana returning officer wa constituency. Na asya mũsumbĩ akwata kula siana ũna vaa. Yu ona station teno, yĩthĩwa yĩna authority ya kwosa namba ĩsu. Tũtangaze. Na yambĩte ũtala. Ũitala straight. Nganĩwe wasinda. Constituency. Constituency nya, nganĩwe wasinda, na ũitala. Lakini ĩngĩ wĩsa ĩthĩa twĩ provisional results. Na tũyambĩthya twaĩte ũtala. Tũyaiwa twaĩte ũtala. Na station ivatwa ũtala. Yeah. Siwa ati sietele kwambĩthya kwa verification, confirmation, kana nini. Yu kĩkatiba nũndũ Omtata ũkwangio. Ona mistake yekwa nĩ constituency. Yaĩle mba ũtangaso ũyu ikaamũwe nĩ koti. Ketha maketha alternative. Tiko twĩkwetela tũthi Bomas. Ĩĩ. Nĩona masaa masembete mũno, twangĩĩwe masaanĩ ma kũyũsoma SMS. Nĩ tũtaendete vo, ethĩwa kĩ Kilonzo nũke kwaku. Ĩĩ. Nendaa kũsũngĩwa kau tũtanathi. Nĩtũkĩte vo. Ndanamba ũthi, Mũnyaka, nĩthi kũla wĩ Kilonzo nĩ kenda nĩmine na Mwinde. O kwa ndatĩka syaingĩ vo mũno, itatũ. Yu nĩtwaneena ĩũlũ wa maũndũ asu. Yo IEBC yaĩle ĩka ata yu nĩ kenda yĩkĩĩthye ũsakũani kana mwene nthĩ aĩkĩĩe nzama ya IEBC 2027, nũndũ nĩvo twelekele? Kĩndũ kya mbee, nĩnonie nesa kana IEBC yĩvithaa kwasya kana ti yo yĩũngamĩe polisi. Nyie nĩkũlya kĩkaĩ vatonyeka. Katika regulations, polisi yaĩle mindo unit fulani nĩyaĩle kwaloketiwa kwa IEBC, ũkesethĩa directly ĩkwosa orders kuma vala ve IEBC. Nũndũ that way, yĩmini makethaa me answerable kwa IEBC. Maitũmwa nĩ minister fulani, kana matũmwa nĩ mũsumbĩ, kana matũmwa nĩ IG fulani, kana ũsethĩa ve politician watũmĩa. Ĩsu in future kĩkaĩ vatonyeka. Vethe ĩvinda ya kula, kĩkosi kiasi kya nyao kya polisi kĩũngamĩwa nĩ IEBC. Kĩosa instructions. Kuma kũla kwĩ IEBC. Na kĩsomethetw'e about electoral code of conduct na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Number two, kĩla IEBC maĩle kũmanya, ĩkenda 2027 metha me careful. Nĩkwatya kesi ĩno tũũmatwaa kotinĩ nĩ kũma teach lesson. Ĩkenda kĩla returning officer across the country amanye nesa, ai, kai nĩndonya kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩthũku kĩkesa ũndwaa thĩnanĩ. Yu kwoou nyie nĩngũkũlya maloya ala maendeesye ma United Opposition. Andũ aa matwae kotini nũndũ manaliĩilye ũthũku waendeea. Ikenda tũmatelemye, ĩtũmĩke ũteteleme, no twĩsĩ kana under President Ruto, vai vandũ methi. Lakini mamanye nesa kana in future, no mathĩna nũndũ wa kwĩtha nyaũ, matonya kwĩka kĩndũ kĩla wrong. Kwoou nyie kĩu nĩngũ support. Makwatwe, matwawe, makwate, manengwe summon, mapie kotini, maanse nũndũ wa negligence ĩla methĩiwe nayo. Nasya kĩla kĩngĩ ndonya kũweta nĩ IEBC nĩyaĩle kwĩka a lot of public participation na consultation. Ĩkenda no nĩnonie meeting ĩyo ya mbee na public. Ene nthĩ manapevie mũno na maneena ĩũlũ wa outcome ila manonie nthũku. Yu nĩmaĩle engage the public mũno vyũ kenda mose new, the opinions ila currently kenda maendee na kwĩ rectify na kwĩ build. Tuendee tũkĩtathengea kulani. Thank you, Mũnyaka, nũndũ watũmĩa ndatĩka 3. Kilonzo, yes. 3 minutes. IEBC yĩke ata? Thank you. Nambĩa vaa Mwende ũminũkĩlĩlye. Mwende chairman e mawĩa atatũ kwanĩsya na IEBC. Wĩa wake number one, ona ti kũtally, nĩ kũ verify. Wauma kũtwĩa oyu ndanwe nũ verify. Wĩa wake number one nĩ kũ verify. Number two, kũtally. Na number three, kũ announce presidential elections. There is no way tũtonya kwĩka kũkũna kula na alea kũsi verify before atale nũndũ wa forms isu from form 34A na 34B. No mbika si reconciliwe na si verifywa. Ndamba ũweta kĩndũ tana verify. Na nĩyo kĩtumi wasya katika mandate ma IEBC chairman, no atatũ, maũndũ atatũ. Kũ verify, tallying, na kũ announce. Tumĩte vau nĩ kana katika polling station, o ũndũ ũkwasya nani, Omtata ũkwĩka. Na ndikwenda mũno, you know you are a professional, eh? Na ũĩ waku ona wĩ vaasa mbee wa mwana ũsu waweta, ũũ ũkũmwĩta Omtata. Ũsu no activist tu wa kawaida wa tallying. Na asu nĩmo andũ ala ũsomethya vaa Kenya School of Government. No ndikwelewa, ndikwenda wĩ align namo na wĩthĩe no makwate kw'oko syĩndũ ila makwĩka. Katika constituency level nĩtwĩsĩ isu ĩthĩaa final. Na nĩ ĩ katika katiba. Kana election yamina kũ announce katika constitution level isu nĩ final. But wĩsyoka the other side, wĩsisya how many constituencies do we have? Around 290. Ndwamba ũndavya, ndwamba kwĩkala vaa watwĩa Chebukati ndena wĩa wa kũ verify na kũ tally, nũndũ we have other 290 constituencies, na ndanee kwĩthĩa e kĩla vandũ we in person ta chairman. Kwoou no mbika ekale Bomas, etele results. Kĩla kya maana, kĩla president vaya katika polling station ena agent wake, na nũ confirm na asign form. Na form ĩsu, na ũndũ Mũnyaka waweta, ve kĩndũ ngwenda IEBC yĩke. Very critical, eh? Kĩtawa, Mũnyaka eneenea Wĩna 1 minute, eh? Public participation, eh? But nenda mũno IEBC ĩke civic education. Na ĩsomethya andũ twambe kuelewa kana nĩw'o kula syamba ũng'ewa katika polling station. Na oyu vaa twĩ nũndũ wa system ĩĩ yitũ, yamba ũtũelesya nesa. Ketha nĩnalika natũmĩa kyaa kyakwa na nakũna kula na syatalwa, kamashini kaa kethĩaa instant. Erastus, kamashini kaa mwamina form ĩya 34A kakũnaa visa. Ti sawa? Mũkasyaĩtye mwĩ inyuonthe vu na agents. Na kakũna visa ĩsu kekaa ũmĩscan, na wamina ũtina send, kamĩtũmĩaa Chebukati immediately. Na amĩkwataa instant. Nũkwelewa? Chebukati, no Chebukati. Yeah? No, kamĩtũmĩa chairperson. The chairperson immediately. Nĩnenaa nũndũ nĩwe watũmĩwa ila sya last time, eh? Now, vaa nĩvo andũ molanĩlw'a, na nĩyo kĩtumi weewie ona Mwilu emakũlĩlya kotinĩ, nĩ magic ĩkũ yĩkĩkie aĩ, kana nĩ magic ĩkũ ĩtonya kwĩkĩka, ũkethĩa form ĩĩ yatũmwa electronically, nĩyasenzeswa vaa nzevenĩ, ĩmatch nĩyo yooka na tally. Vai magic ĩkũ, ona vai mũndũ mwaũ ũvĩndũa kĩ. So, kũu kamashini kaa kamina ũscan visa, na nĩneletye vaa ĩngĩ. Ona ethĩa simũ ya Chebukati nĩĩvũĩte, kana ũũ wakũna simũ yake vala wĩĩ vai na network. Nĩtela message, wa i message eka na WhatsApp, nona mũndũ no adelete vatiti, nona mũndũ WhatsApp no akũtũmĩe kĩndũ na adelete. Katika message normal, ngamina kũtũmĩa message ĩte yaku. No ka delete. No, ndũle delete. The only thing you can do nĩ kũmbandĩkĩa message ĩngĩ, wĩmbĩa sorry, displaced. Kyo ngwasya no delete nĩngũmĩkwata. No mĩkwata. Ndile ya normal no delete, yu kamashini kũkathi au. Na ĩĩ information ĩla tũkwenda IEBC ĩelesye mwene nzĩ. Kana kamashini kaa kamina ũtũma anything digital, na katũma kĩla mũndũ e vau, agent e vau. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩsa kwĩkĩka. Thank you. Yes. Mwinde, 3 minutes. Nĩasya. Nyitalĩte nesa mũno. Ve kaindo kanini twaĩlĩte mbo correct vu. Wasisya ruling ĩla ĩneekiwe katika election ĩla ĩnathelile. Yasya Supreme Court nĩya determinie kana tũyũkomina katika process ĩno ya kũtally presidential elections. Yes. Ĩla mayaĩ kotinĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩla kyanengiwe na kyakũniwe kwa IEBC yaĩ kumya regulation ila chairman weenengete powers sya kũtally, kũverify na kũconfirm. Na wasisya, na no tũconfirm ruling ĩsu. Maisye atw'ĩkie rogue chairman, enenga powers ite katika Ĩla ya 2017, eh? Ona ĩno ya, no, ĩno ya 2022 regulations. Regulations ila matũmĩaa, ila wethĩtw'ĩte returning officer, vala watalĩa, aka verify. Regulation isu syaputiwa aside. Elections sya president syĩkĩkaa at constituency level. Na no tũconfirm, ila tũi break tũsisye kwa katiba, nĩkenda tũsomee ene nthĩ nesa. Kwoou elections syĩkawa at constituency level. 290 plus one. Diaspora. IEBC matonya kwĩka ata? Twendete the next election. Yes. Wĩa wa IEBC nĩ very simple, na commission nĩmaĩlĩte kũelewa nĩ wĩa woo na mandate yoo very clearly. Ti wĩa woo kũdetermine winner, mũsindi, or loser. Wĩa woo nĩ kũfacilitate ene nthĩ masakũe. Kwoou mũndũ ũla ũndecide ũla wasinda na ũla waasya nĩ mũkũni wa kula. Na wĩa wa IEBC nĩ ĩla ĩtonya ĩtwa one of the highest constitutional honors kwa mũndũ w'onthe wa Kenya. Amina kũnewa njukumu ĩsu, nĩwaĩlĩte kũmĩtũmĩa kwa nzĩa yĩũlũ mũno vyũ. Nũndũ impact ya election ĩkũnaa mwene nthĩ vandũ va myaka 5. Na myaka ĩsu 5, impact ĩsu yĩna ũnene wa kũvĩndũa direction ya nthĩ. Sure. Kwa ũseo kana kwa ũthũku. Post election violence ĩla twaĩ nayo mwaka wa 2007 yaĩ ĩũlũ wa conduct ya commissioners. Na mathĩna maingĩ twĩthĩĩtwe namo, ona ĩla twookie kwĩthĩa na elections ya nullification, kwĩthĩĩtwe na mathĩna ma consistent conduct sya commissioners. Na yu series ya ma commissioners yonthe ala maumĩte, na nĩasya nĩngũkũlya Kilonzo aende asome ĩvuku ya Isaac Hassan, Referee of a Dirty Game. IEBC yĩna history ya kũya commissioners. Na ĩmaĩsaa live. Ĩmaĩsaa live. Kwoou commission ĩno nĩ yĩna mwanya mũseo wa kũvetanga mũkosi ũsu. Aya, minĩe yo. Kwoou enda ũsome ĩvuku ya Isaac Hassan. Okay. Aĩtye ĩla watw'ĩkie chairman, ĩla waendie kũlika Mercedes, ĩla official ya Kĩvũitũ, akili yakũnwa statue meew'a wasya mũnene vyũ wa Kĩkamba, wathi ũla wainĩtwe wa mwiso. O ũndũ yaũngamiw'e, now'o yaũngamiw'e. Kwoou mena mwanya mũnene wa kũkũna wĩa ũla manengetwe nĩ katiba. Na maikũna wĩa ũsu w'o w'oka tũ. Matekũlikĩlwa. Matekũlikĩlĩlwa. Okay. Na mateũsaiti na mũndũ ona wĩva. Ona etha eany'a vinya ata. Ona etha nĩ woo. Wĩa woo nĩ kũtetheesya mwene nthĩ aamũe mũtongoi nũũ. Thank you. Aya, atongoi, ndienda tũsome maũtũmani ma ene nthĩ. Mheshimiwa Munyaka, kau kwenda ũweta no ũketela kana ũkawete ũyũ? Ndake nĩweta nũndũ wĩsĩ kĩndũ wĩw'a o kĩkũũmĩte ti ũseo ũkĩlĩthya. Ũmũnthĩ nĩmeleela niĩ sindivika vaa. Na ĩnona President Ruto aumanga Kalonzo mũno. Ayasya kana Kalonzo nĩwaemiwe lelũ wa ofisi ya Ikulu. Kwoou ndatonya ũtw'ĩka mũsumbĩ ũtonya ĩkĩĩa andũ malami. Na ndikũlya, Ruto nĩwĩsĩ kana Kalonzo tiwe silikalĩnĩ. Lelũ ũsu, katiba kaitũ kaĩtye nĩ Ruto waĩle ĩkĩa nũndũ waĩ kĩvĩlanĩ. Kwoou kĩu aeke kwenda kwĩta Kalonzo ndia nũndũ auma Kalonzo etha eta nyaũ, auma Akamba. Kĩla kĩngĩ nĩneew'a Kalonzo ambĩa, ninyie natetheeisye Ruto ĩvindanĩ yĩu ya kula. Nayo nengĩ nĩnamũtetheeisye, lakini wenda kũmanya mũndũ aw'aa ata nesa, mũnenge mbesa na ũimũnenga power. Colors syake sya w'o isyumĩlaa. Asante. Colors sya Ruto nĩsyaumĩlile, sya mũndũ ũte genuine na mũndũ ũte mũseo, na mũndũ mũno mũno ũnonĩkia ayũaa syana na kũabduct syana, na mũndũ wĩna ũng'ei mwingĩ, ona wona ũmũnthĩ ĩyo, ĩndĩ Kalonzo nawetie. Nũnawetie kana mindo Portland. Portland. Nĩtewe mbesa nini vyũ, kwonany'a ve ũkola. Na wona kana onake Ruto nũendee na ũta Safaricom, nũendee na ũta Kenya Pipeline, nũendee na ũta maparastatal ma Kenya. Na asumbĩ ala manatwaa vo Kenya nĩmanasũvĩĩte bodies ii syonthe sya silikalĩ. Kwoou ithyĩ ene nthĩ tũikwĩw'a twaĩtye mũno, na nyie mwene ta nĩ mũtongoi nĩthĩawa na Ruto, na mũtiie syĩndũ isu nthũku, na nĩkwatya Kilonzo mĩtũkĩ no ũkwona kĩu kĩthũku, nũndũ nĩkĩendee, na ngwĩsana aendee na ĩkala vala ve Ruto, Gen Z no waiwe, yu ivikĩte 200, ila no waiwe, na ndiĩsĩ akomana na Gen Z yaitavasya ata, nũndũ Gen Z ila syaumĩlĩte, katiba article 37 nĩyaĩtye andũ mena freedom ya kwĩka ata? Okay. Kwĩka demonstration. Aya. Kwoou wathi demonstration, ndwaĩle kũawa, nenge shoot on the leg, kana in the leg order by the president. Ĩsu nĩyo Kilonzo kweli ũkũadvocate wenzake wa Gen Z meke ata? Mavikĩe vau. Kwoou nyie ndiasya kĩu kya President Ruto kuma Kalonzo amanye nesa. Kĩvũthya kyu ũkonene vala ve Kalonzo. Ũ Kalonzo ũsu nĩwe ũmũveta kĩvĩla kĩĩ. Kĩla wĩw'a term ya one term, nenge ndwĩw'e nĩ one term, Kalonzo wa two terms. Mũndũ ũla wĩtw'ĩkĩthya William Ruto one term, nĩ mũndũ ũsu ũkũmũnenga kĩvũthya kingĩ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Aya, ala mosaa bites sya news osai kau, nĩsĩthĩa tũ supply ya radio mbingĩ sya Ũkamba na bites nzeo sya radio. Kwoou, ala mosaa maũvoo, ĩkũmbĩ ya siasa nĩyasya nĩ source of news. Aya, tũsome maũtũmani yu ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube, nĩvo ngwambĩĩa navo, na nauma vu nĩthi Facebook, nauma vu nĩthi ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano, na ĩndĩ nauma vau ĩmwe kwa ĩmwe ndiosa simũ syaku, nĩenda kwambĩĩa na mũndũ wĩtawa John Mutinda, nĩwe ũtũmie ũtũmani wa mbee ngalĩko ya YouTube yasya, aendee na kũtwatĩa e ngalĩko sya China, good team today. Nake Wambua Mbengei yasya, like the live. Nĩw'o wavika YouTube, enda ũ like. Wa like wĩthaa watetheesya kũvikĩa andũ aingĩ. Kwoou enda wavika ũmbe kĩndũ ketawa like vaa, ti no like, vai mbesa ũtilawa, ona kũsubscribe no mana. Ti sawa sawa. Aya, ve mũndũ ũkwĩtwa Festus Chenze, easya Festus from Mlolongo Phase 3, Munyaka, ona ũndũ ũkũsalũkya. Vai kĩndũ. Joseph Sila, kura no siũyĩke, mũnene wa IEBC aĩle kwonany'a way out ũndũ kũketha wĩkĩĩku nĩ sila nĩ vaa Mũmbũnĩ, ngelesye mũvango na maanzo na mũtongoi ũsu ũngĩ, mũvango twĩ naku nũndũ wa mbaĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Benso yasya, UDA siasa zao ni kuongana tu, hakuna ajenda, kwa midomo yao ni matusi tu. Alfred Mwamasi asya, Erastus, IEBC ndĩ na thĩna, ĩndĩ thĩna nĩ ateti aa ma ũlei, nũndũ kũla matanaasinda measya kũnaĩ thĩna, ĩndĩ vala manasindie maikwona thĩna vo. Kove IEBC ya Mũmbũnĩ na ya Mbeere North. Ũũ no dash dash wa ũlei, nalea ũtamũka ndeto ĩsu nũndũ kũndũ kũmwe nĩ matusi. Asante. Etawa ata ũsu? Etawa ata? Alfred Mua Masai. Alfred Mwema. Alfred Mua. Mua. Mua Masai. Sio mũndũ mũĩ. Asanti for the panelists, James Musyoka. Mbona UDA, aya, okay. Okay. If you are a political analyst, be fair and the moderator too. Aya, James Musyoka, si woni wake. Munyaka, inyuĩ ta ũlei ndikwona ta mũendete vaasa. Mwendeea na kũvũa IEBC nũndũ woona mũthaũki ũkũlaumu referee ndesĩ kũthaũka ũndũ vaĩlĩte. Ũlei ũũ wenyu wĩenda kũnengwa mbao wĩ offside. IEBC ĩ sawa, James Musyoka. Neethĩa kĩlo, aha. Erastus pamoja ni John Mulei kutoka Busia. John Mulei kuya Busia. Nake Unseen Earth Kenya asya two term. Nake David Mutinda asya, hi Erastus, nye nĩ ovaa Kimathi Street, nĩkĩtye kw'oko, yo Kilonzo ethĩawa aumĩte vandũ ve andũ, mbona ethĩawa kando na mwene nthĩ? Okay. Joseph Mutuku, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno. Nĩ Joseph Kioko kuma Masinga, nĩenda kũtavya upinzani, wona nĩmekũyĩwa kura, onamo mevange kũrig elections onamo. Festus Chenze asya KBB, nake Amos Muoki asya nĩngũkwata mbau ndeto sya Honorable Munyaka. Opposition acheni uongo, James Musyoka, Geoffrey Kyalo, Erastus, andũ aa ma opposition nĩ andũ matesĩ kĩ mekwĩka, manaaĩtye mesindwa. Nĩtũnoetw'e nĩ andũ aa mekũĩa ta syana, manaleaa kũya nĩkĩ? Vai vandũ Ruto ũendete. Syĩ woni wosu. Boniface Mutisya, Akamba meyandĩkĩthye, eh? Meyĩandĩkĩthye nyũmba sya affordable houses nĩ sya w'o na mayĩeka kwĩthukĩĩsya ũvũngũ. Vaa Ilovi nyũmba nĩsyũnenganwe. David Mutinda, Erastus tavya Kilonzo ndaketĩkĩle kũtw'ĩka ngombo ya silikalĩ, ĩndĩ mũtavye akaseng'a mũno. Titus Konzi, tavya Kilonzo nĩtĩsĩ Ruto nĩwosete IEBC na Ũkambanĩ tũikwenda atongoi. Na kana kesi kala ko Kalonzo toshe 2027. David Mutinda, Erastus kethĩwa Kilonzo nĩtũsyaanĩw'e ona mũsyĩ kwitũ ndavakinya. Jemima Kivindu, Erastus, we Kilonzo ethĩawa eta kyoo kwa serikali. M Strong West, tuned from Germany, Mr. Erastus, Ruto haendi pahali 2027, na akitoka, I will give you everyone mbuzi, pia Kilonzo tu mbuzi. Hai. Kwanza Ruto athi ũkatũnenga mbũi. Topic sio ya Ruto kuenda mahali, topic ni IEBC credibility. Erastus, mũndũ wĩtawa Kilonzo ti Mũkamba. Bwana, nĩ Mũkamba wa Kabati. Munyaka sounds bitter. Humphrey Kirunja. Joseph Kilonzo. Ĩndĩ nuwe? Kana Joseph Kilonzo ũngĩ? Ũtũmĩte. Ũsu nĩ tongĩ. Aĩtye, Bwana Erastus nĩnaũkethya o vamwe na atongoi asu angĩ onthe. Nyie nĩ o vaa Eldoret, ĩkũmbĩ kũũ Eldoret. Kwa kũlya Kilonzo nĩ kyaũ kĩtumi wĩ vata na kũkenga andũ? Mũtavye kana mwene nthĩ. Ai, na akakũlya ĩkũlyo. Ũsu etawa ataku kwanza, na ũkũlya nĩkĩ wĩ vata na kũkenga andũ. Why are you not mentioning JB Muturi and we saw him fight another man in a polling center? Or you just rubbish the government? Na nĩw'o waweta ũw'o, Fredrick Mwendwa, JB Muturi twonie akũnzĩa jamaa konanĩ, vakuvĩ amwĩte kũya Mbeere North. Kilonzo, thank you for telling the truth. James Musyoka, ũsu nĩnasoma. Kilonzo, you spoke something mature sana. I like this. I need your mobile number. Ai, M Strong West. Josephat Kitati, Mheshimiwa Victor Munyaka aketheke na wĩmwĩa ĩ, eneena nesa, ĩndĩ twĩenda mamanthĩe Kalonzo foot soldiers na campaign iitwawa Kenya yonthe, twĩenda ũnene Ũkamba. Nĩ mũndũ ũrĩa ko mwĩta ka. Mũndũ ũsu wa UDA, mwĩe pole twĩ Wiper. Kilonzo, stick to the topic. Nixon Musyoki. Erastus ketheka. We, na siasa, but this guy defended government is talking sense. Opposition just lost and they must be prepared if at all they want to win in a general election. Kutetea Ruto Ukambani, mko na very long way to go. Aya, maũtũmanya atano nĩ the YouTube, Facebook, sorry. Maũtũmanya atano nĩ the Facebook. Na ve mũndũ kwĩtwa Kyalo Brian asya, and now it is the united government in waiting, which is expected to come into being in 2027. Kĩsomo mbee. Vinti, opposition mayĩsĩ kĩla meendeesye. Ekai siasa sya vomo na vayetwa Ũkamba twĩtiwa o vau. Na ĩndĩ Mũnyaka nũnawetie kana vomo na vayetwa nĩ kũmaanisha one term. Mũnyaka nũnaneenie ĩvinda ya kampeni sya Mũmbũnĩ. Onesimus Kalisa, 2027 Kalonzo tosha. Erastus nĩ MCA Denu kuma Mlolongo Phase 3. Opposition need to be strong. Ruto anaendelea na kujipanga. Ask Munyaka kama angeshinda, angekuwa anachapa Ruto kisiasa hivo. From ndeto ĩno yĩ vinya. Massachusetts. Nĩ kwatĩ vata mũka wao. Massachusetts. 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 Nenda ti sawa, nenge tu sawa. USA tu? Eko? Boston. Eko. Boston. Etwa Julius Mutiso. Kwati no wa two term. Erastus tavya Kilonzo, Chebukati nĩwakwie. Wa mũthya. Wa mũthya asya atĩ, nĩ kana nĩthi Facebook. Mũtavye vau Kavati nĩtũkĩte tũmũkethye Kitui West. Tũikwenda dash dash sya andũ. Twĩsĩ Kalonzo 24/7 Festus. So, aya, Kalonzo ũyũ no twaĩwa ngethi. Ngethi ti nthũku. Kana ngethi syĩ vendi. Aya, tũthi ngalĩko ya Facebook. Facebook Mũtongoi TV, niambia na Food Steve yasya, Kalonzo alinikasirisha sana Kariobangi North, mbona hakusupport yule Mkamba? Jackson Githuka, IEBC Kenya, kura sya ũsumbĩ ndĩtethasya. Mũnyaka na Mũinde kethekai, ĩndĩ mũnaha ũsu ũngĩ tũka. Aiye, vai wambĩa kwete, wambĩa ũneena naĩ. Mercy Mbithe, nĩnoona MP ũkĩte Machakos constituency. Mũvango mũvangonĩ nĩwe MP ũla ũkĩte Masakũ, Mark Mbuva. Alex Kwanzu, it has become common in Kenya that every election, those who lose claim that IEBC was compromised, as if anyone who says this were rigged must automatically have won. These politicians, regardless of who they are, tend to treat voters as if we are not intelligent. Instead of endless self-praise and blame others, Munyaka should focus on seeking votes and stop attacking fellow leaders. By the way, you did not deliver excellent work. Alex Mwanzue. Kethekei sana, Mheshimiwa Danco Kapesa. Mũvango mũvangonĩ, Victor Munyaka nĩwe MP ũla ũkĩte Machakos Town. Kethekei mũno, Mheshimiwa Anthony Muse. Gregory Muthama Sane Boy, easya, good evening, Erastus. Good evening. Greet those leaders, Honorable Munyaka and those two others. IEBC has become a big phenomenon in every time we talk about election. It's high time for them to show transparency, unity, fairness, and teamwork, because what happened is in current by-election was a shame, because until now, many Kenyans have asked questions but no answers yet. Yet kwa Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County well represented. Asanti, nũndũ wa ũtũmani waku. Ve mũndũ ũkwasya, Erastus, ehe, ngalĩko sya Mũlenyu, Mũtongoi FM 100.2, sisyai mĩtambo nesa. Aya, mavundi ma mĩtambo meũthĩnĩkĩa kĩu. Kennedy Mataa, please, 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 Kilonzo, tokana na opposition kabisa. Aki kweli mimi nimeelewa kweli, naelewa siasa kukuliko. Ai, aki hujui bei ya mafuta, na unajua mafuta saa hii ndio kila kitu, na Uhuru aliwacha mafuta ikiwa 126, saa hii iko 180. Please, please, wacha kudanganya. We. Samson Musyoka, mwana ũsu wa two term, mũtavye onake ve andũ tũmonaa ena, ve ũndũ tũmonaa ena ngathĩĩo, ũvũngũ mwingĩ na aumanwe na Matiang'i na United Opposition vyũ. Na akasyoka akasya, IEBC nĩmanonie CS, speaker wa Senate na Parliament maikũna ũteti mateũkĩa na mainoosa ĩtambya ona ĩmwe. Ehe. Kĩu nĩkyo nakyo mĩao yaasya ata ĩũlũ wa athũkũmi ta asu, ma CS, ma speaker, na ĩngĩ nĩtũnamonie. Na kĩu no twakeneenee va ĩvinda ĩngĩ ĩũlũ wa speakers ma our assemblies kwĩtha mayekea ngalĩko ya Kenya Kwanza, na maikũna campaign. Please, Kilonzo, toa uongo. Hai, hapo. Okay. Onesmus Kinama, the current IEBC team is biased and seemingly towards the KK regime. They terribly failed the test of trust among the citizens. Government puppets will blow the trumpet, but it will burst. Nothing lasts forever. Our 2022 will happen in 2027. It will be epic. Onesmus. Besa Mutala, Victor, ekwatĩtye mama siasanĩ. Mama wĩva? Anyways, woni waku. Alan Musembi. Ya, ũtũmani ũsu Alan Musembi wathi vendi. Alan Musembi, ngũsoma ũtũmani waku nĩkwatĩwe nĩ ũla mwene kĩvĩla wa bodaboda vaa Masakũ. Na nĩona, yes. Ũtũmani ũsu wa mbomba, lakini ngũsisya. Mũnyaka, kura sya MP 2027, ndũkenosye, ndũsinda Caleb Mule. Na wooka na mbesa isu. Vaa Mũmbũnĩ ũnavanyĩlĩĩle, eh? Ũnavanyĩlĩĩle ũu wĩna county government yonthe nũndũ wa MCA tu kya MP ũkatonyana na mwana Mule ata? Ehe. Ũsu ũsũngĩte ũndũ waisye kana ene nthĩ mekwĩa ũthi ũite kĩvĩla kĩu. Aya, nake Helen Mũsembi akasya, Mũnyaka nĩwe ĩngĩ Caleb, elewa ta mũtu wa nzaũ. Ũsu nĩ wĩkũ? Ai, siasa iti maũndũ maingĩ. Aya, nĩendee na ũsoma motũmani ma Facebook nĩ kenda nĩthi kwa 23915, Kyalo 915, 23915, Kyalo Brian Junior, yasya kethekai mũno. Ngalĩko ya Mũtongoi TV, Ras na atongoi onthe, ithyĩ andũ ma Masakũ nĩtwaminie tene kana Mũnyaka nĩwe MP 2027 na tũkakũna kura mbingĩ wĩthĩe IEBC mayumya ona kapasiliũ. Mũnyaka always aligns with where the government is likely to be formed, and now it is the united government in waiting, which is expected to come into being in 2027. Kĩsomo mbee, mũvango tosha 2027. Dante Eunice, mtu wa UDA ako na uongo sana. John Mbithi, Elwera, say hello to Doctor Victor Munyaka, savior wa Gen Z wa Macha. Ni Maureen hapa, one term to Mister Yes. Ngethesya atongoi asu, then ya Kilonzo, nĩngwenda namba yake tũneene. Richard Maish. Kilonzo ũsu e Facebook, eh? No, utaangalia. Aya, Richard. Eh? Richard? Richard Maish. Maish, wasya sawa. Comments ya Facebook nũmwĩthĩa. IEBC. Mwĩasisyo Joseph Kinyungwani inbox. Nĩweew'a. John Mbithi, IEBC is UDA, motũmani atatũ. Godfrey Munyao, Erastus ĩkũmbĩ ya siasa yuma ngala, na ũngũlĩlya Mũnyaka ĩ, aũngamĩte na kyama kĩva Machakos, nũndũ Mũnyaka aĩle kwosa kĩvĩla kyu kwakya kwakya. Geoffrey Munyao, nake, etha nzomie ũtũmani waku, ndisoma ĩngĩ. Michael Githinji, ya syana si kwa ubaya. Ehe, aya. Neenea ngewa ya Kilonzo. Zina ala measya Kilonzo nũkũkengana mũno. Aya, ũtũmani kanĩsisya ũla ndanasoma, nĩ kenda nĩwĩsaĩthĩa nĩ twasonga na mbee. County Commissioner mustaafu Yohana Mwele Katin, hey, mandũ ĩna masyĩtwa maasende. Easya, following live from China, mũvango mũvangonĩ wĩa waku nĩ mũseo. I have keenly followed the opinions on Machakos Town MP, and I can tell you 2027 nĩ kyaku. Meanwhile, Singapore dream is dead on arrival. These big countries have made discipline and social order together with quality education as priority. Unless we do this, we are falling in deep yĩima by name of first world. Ũsu e ngalĩko sya China. Wa mũthya no wenzomie we. Nĩ Destiny Senior. Mũnyaka kũna kula sya kyama, lakini twĩsĩ Caleb. Syĩ siasa sya Masakũ, na syĩ maũndũ maingĩ. Nũndũ tisyo tũkũnaa yu. Katũkũanĩngĩa, tũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya motũmani ma 23915. Erastus ngũlĩlye atongoi asu, kĩndũ kĩĩ kĩũtangaaswa makanisanĩ ati registration nĩ mũthenya ũmwe va yĩ ũngĩ kilyĩ ata nĩ mwalyo kuma Kĩkĩma. Kĩu kyaũ kĩũtangaaswa? Yes. Aya, Mũtongoi TV, mimi ni Amis kutoka Mwea. Wacheni sisi kwa sisi tunajua, eh? Wacheni sisi kwa sisi tunajua SKM aokoe Kenya kwa kuwa hakuangi na tamaa. Kalonzo tosha 2027, ombi langu ni amen, amen, SKM PT. We, ũsu umĩte ngalĩko sya kũya Mwea, kauntinĩ ya Embu. Kwa Lois. Erastus nĩasya Masakũ no mũvango mũvangonĩ maũndũ ma UDA tũikwenda nũndũ no ũvũngũ mwingĩ methaa naw'o, hata bosi yao anashinda kutengeneza barabara na mdomo. Erastus namũkethya, mbona andũ asu ma UDA methaa na ũvũngũ wĩanene na ũw'o? Kwani Kilonzo ko ũthũkũmaa kwa IEBC ũmateteaa ũu, ũwetwa Mũlei, e ngalĩko sya Kĩtengela na yasya one term. Mũnyaka etwĩa kula nĩsyũyawa, lakini ĩla ũnaĩ silikalĩnĩ anasya iyũyawa. Atongoi ma Kenya malalamĩkaa mavetwa ngimanĩ. Erastus nĩ Stephen Kioko Mũthama kuma Mbumbunĩ, Kĩsaũ MCA ũla ũkĩte, tavya mwana ũsu wa UDA nĩ one term. Erastus ngũlĩlye atongoi asu, sini nasoma. Kilonzo eka ũkenga andũ, tuna support Kalonzo na mũvango. Nĩ Dani nikiwa Machakos. Mũnyaka, sini nasoma, atũmĩte kelĩ, sini nasoma pia, eh? Okay. Nĩsĩ mũtũmaa motũmani savalĩ mbingĩ nĩ kenda wĩkakĩlwe. Mũinde wĩ sawa, ateo manthĩa Kilonzo kĩlasi kya Ngũmbalũ, Akenya twĩ oĩ kula sitũ, ithyĩ nĩtwĩsĩ ũndũ siana. Nĩ Mũtukũ kuma Nguumo. Nĩ Mũtheu kuma Drive Inn, nĩtavya Kalonzo nĩtũmwendete mũno. Erastus, mwana ũsu wa UDA mũtetheesye na painkiller, nũkwĩw'a naĩ. Nĩ Kathuli kuma Katangiata. Nĩ Ndolo Kĩthũka kuma vaa Dandora. Nyie nĩona atĩ Ruto ena mũvango wa kũya kura 2027, kwoou Kalonzo maĩlĩte kwĩthĩwa metho mũno. Kalonzo tosha 2027. Kũlya Kalonzo kana nĩwĩsĩ kana kwĩ cyber crime KIMS kit ni bure. Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma, Kalonzo eka ũkenga andũ, tuna support Kalonzo, nĩsomie, atũmĩte savalĩ mbingĩ. Erastus atavya Kilonzo, vaa vai ndia, tũmwene nesa mũno. Ũna naweta ĩsyĩtwa. Watũma ũtũmani kwa 23915 wetaa ĩsyĩtwa na umĩte va. Mwaka va mũvango, 2027 no mũvango mũvangonĩ, ũũ nĩw'o wasya, ũla ũkwĩw'ĩka kavindanĩ kaa, Sivini kuma Momboni North. Ehe. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga Muahids, tavya ya mũvango atembee kũu Kitanga nũndũ vai maendeeo monekaa, no mũtu, mauta na silingi 200 kĩla ĩvinda twelekele sikũkũnĩ ya Christmas. Kitui West Kabati, tunauliza kwani hakuna, iko Ikumbi ndio inaendelea. Aya. Aya, pole sana ala mũteũkwatya Mũtongoi FM, na ĩndĩ mavundi maendee na ũthĩnĩkĩa thĩna ũsu. Erastus, I think opposition wameanza kupanic and it's high time they strategize, otherwise itawachomekea huko mbele. Nĩendee na ũminũkĩlya motũmani, nose simũ kũu ala mũkũnaa simũ, na ũmũnthĩ nenda twĩthe twĩ brief, twakũna simũ tafadhali. Waneena mũno ndatĩka 2 tafadhali. Kwoou wakũna simũ, etha nĩ kwĩyũmbany'a ũkũna simũ ndatĩka 2 peke yake, nĩ kenda tũnenge ala angĩ mwanya nũndũ wa masaa tũminũkĩlĩlyei. Motũmani atano, nose simũ, ve mũndũ ũkwĩtwa, ve mũndũ ũkwasya, Mũkamba, ama UDA mo maumaa va ĩndĩ? Erastus, mambo na haki duniani yamekuwa ni kekundu, sio kuibiwa, ni kugeuziwa. Ai. Mũtongoi TV, woni wakwa iko ĩla ABC ĩneekie nĩ wonany'o wa kana ti andũ ma kũũngamĩa ũnyuvani nũndũ nĩ andũ ma silikalĩ. Kwoou mavetwe nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Erastus, na ũkethĩa vamwe na atongoi asu. Kwanza leo nimeshangaa sana kutangaziwa kwa kanisa eti voter registration, it's only one day. How comes unishow eti IEBC itakuwa fair? Niulizie Munyaka, hii kitu wameichukulia aje about kujisajili? Nĩ Mwalyo kuma Kĩkĩma. Kĩ kya kũtangazwa kanisa nĩonany'a nĩ kĩndũ kĩ kyeekĩka ũmũnthĩ kana? Kelĩ. Okay. Aya, motũmani elĩ. Aha, okay, okay. Kanone, ũsu nzomie we. Aingĩ vaa matũmĩte motũmani savalĩ mbingĩ. Nĩnosoma ala ndanasoma kwa ndaĩa syonthe nĩ kenda wĩsĩthya ĩ. Hello. Kĩthũku kwa kũlya Munyaka ĩ, ko wũlilwe kana kura sya 2022 kana aĩ wa UDA na anatwaa silikalĩnĩ ĩsu ya Uhuru na Mũsumbĩ Ruto myaka 10 nĩ kĩmeu Masaku wa mũthya. Mũtongoi TV nĩ mwalĩli kwa ngũlĩlya Mheshimiwa Munyaka kana nĩ meyũmbanĩtye mooyewa kura kana makai kotinĩ nĩ kũete maandamano ya Raila ama. Sio kũlya mooyewa kura makai kotinĩ, mũkaete maandamano kana mũkeka ata. Yes, yu nĩ andosa simũ yu. We, maũndũ matũma maingĩ, tafadhali. Ela ndinasoma waku ndeke. Mandĩte mendie holiday, eh? Eh? Mambĩe holiday. Vaa maingĩvĩte o. Vaa maingĩvĩte. Aya, twose simũ yu. No twosaa simũ. Alex Ngila ĩnakwona. Aya, nenda simũ, netele simũ yu. Ndeke netele simũ, nenda ũsoma motũmani kidogo. Lois na Sam, ninyu netele mũnengelelye. Mũko sawa? Twĩna simũ? Nĩw'a kasipika kayamba naĩ. Kena, aha. Nĩnena nao. Huh? Okay. Netele simũ, netele simũ, kana ũlange motũmani. Okay. Okay. Kanĩsya motũmani me vano. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩnena nao. Nena na Ambrose kuma Matungo kwa mwana Mule. Amos kuma Matũngũlũ. Ĩĩ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ kwa ndatĩka 2. Yu. Yu nenda ũkũtavya atĩĩ. Ndavye. Enda ve mũndũ mũkola na mũndũ waũya kula na wĩsĩ ũndũ syũyawa. Nĩ mũnaka. Wĩna ũkũsĩ wa kĩu. Mũnaka eke ũtinda aĩtye kula nĩsyũyawa. Nũndũ aĩkw'a ĩvinda ya Jubilee, aĩkw'a ĩvinda ya UDA. Yu ĩ, tũitinda tũneenete ngewa ya kũya, maĩlĩlwe me maikũlany'a ĩmo makothĩa Kalonzo ata. Kũu mũnyaka nĩwĩsĩ kura ũndũ kula ti kũnenganwa inenganawa. Ĩĩ. Nĩ sawasawa. Ĩĩ. Ena nĩ Kalonzo etena kala kaw'o, kĩvĩla kĩkĩtaa kwoswa na kĩũawa na mbesa. Na kula ona enda tũkakũna, kula tũkakũna tũyũlea. Lakini nĩ lazima wĩmbe wĩvangĩte. Ĩĩ. Kwoou twendasya enda mũnyaka na ũka nĩ kala kavĩla manosie ka mbee ka mũmbũnĩ. Ivĩla ila inaĩ na maana nĩ kya mbere, kya malava, ivĩla isu nĩsyo tũnathiĩtye ĩũlũ. Okay. Na ona 2027, mũtavye kana aĩ Masakũ, athaũka ndakona kĩvya. Na ũseo wake akasyoka o selekalĩnĩ o ya Ruto aliminolika. Nũkũsũngĩa. Ĩĩ, kwoou vu Kalonzo ambo esĩ mũnyaka enda ũsũa na makoti make asyoke na asyoka ailika selekalĩnĩ. Aya, asante. Tose simũ ya kelĩ. We, syasya mũnyaka nĩwĩsĩ ũndũ maũndũ aa makũnawa. Nũkũtũsũngĩa. Nĩ sawa. Ĩkau. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Wĩneena na Brian kuma Mũmandũ. Brian kuma Mũmandũ, kũ nĩ Makueni. Atongoi asu mũno Erastus. Kyaũ? Yu Erastus, kĩla ngwenda kwasya kya IEBC. Ĩĩ. Yu ona makethwa meyũmbanĩtye kũya, ithyĩ tĩkakũna kura mbingĩ scenario ya 2002 ũndũ veekiwe ĩvinda ya Kibaki. Na ithyĩ twĩkũna kura nĩ kana tũvĩtĩthye the united opposition, mose government, matũtethye Kenya ũndũ ĩtĩthĩnie mũno. Ĩĩ. Nao Masakũ twĩyũmbanĩtye kũkũnĩa Mheshimiwa Mũnyaka kula fully, ona kwakala maonthe mainĩte Mũnyaka nũndũ nĩtũthĩnĩte mũno. Ĩĩ. Kwoou ithyĩ twĩ ready kũ change Kenya for the best. Na asu mekwasya ma UDA ta Kilonzo, mamanye ĩtĩthĩnĩte. Na twĩseng'ao mayĩasya UDA, UDA, na now'o tu youth ingĩ yũaĩtwe. Don't they have a sense? Ĩĩ. But we are ready to liberate Kenya. Thank you. Okay. Asante. Oh, Mũmandũ yĩ Masakũ. Pa, yani kenda. Wamba wavika Mũmandũ nĩ kenda ũthi kola, tiwa? Ĩĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ wakĩla Makueni. All right. Ĩĩ, Machakos Town Constituency. Aya, twose simũ ya katatũ, twelele simũ ya katatũ, Alex Nkela ya Erastus 2027, vaa Masakũ kula nĩ sya Honorable Victor Munyaka. Kakamoni asili. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Nĩneena na Shendra Ngovi kuma Mombasa. Kuma Mombasa, ngalĩko yĩva? Ĩĩ, nĩ Mombasa, nĩasya atĩ. Ĩĩ. Nĩ Ngovi kuma Mombasa. Nĩasya Kilonzo ũsu twĩ nake vau ĩ. Kwa mũkũlye kana nĩwĩsĩ Mũkamba we? Nũkũkwĩw'a. Kĩla kĩvo vo amũtavye kana mbaĩ ya Mũkamba nĩtamũĩte kũtwaa Kalonzo mbee. Ĩĩ. Na kĩla kĩvo vo eke kwasya kana Akamba tĩ na nzĩa ya ũkũna kula. Na asu mekumanga Mũnyaka matavye nĩ mũtongoi. Ĩĩ. Kuma nũndũ nyie numĩte vandũ vetawa Kalawa. Ĩĩ. Na nĩnĩsĩ nesa kana Mũkamba nĩtĩkakũna kula kũmaanisha. Na kĩla kĩngĩ ngũkũtavya mũtongo mwanake ũsu wĩ vau ũkwĩtwa Kĩlonzo. Mũtavye nũkũkwĩw'a. Na amanya ndia syathelile sya Mũkamba. Na nĩ mũvea, athimĩkai mũno. Kethanya Mombasa. Aya, nĩ Mombasa nĩngũkethany'a. Thank you. Aya, twose simũ ya kana. Tũkĩte nesa. Tũkĩte nesa vyũ. Kilonzo mwekana na ũvũngũ, serikali inasumbua Wakenya sana. Dominic Munyoki. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩneenete nao. Wĩneena na Alois Makau Mũtũa. Alois Makau Mũtũa, umĩte va we? Nĩtawa kana Mũsamo, nĩtio MCA vaa Machakos Central Ward. Ĩĩ, nĩna ũũ wa kũweta nũndũ wa debate ũmũnthĩ. Yes, weta. Kĩndũ kya mbee, No tũtataa kũwĩthwa twĩsĩ maũndũ maingĩ, lakini o Ngai nĩwe ũnenganaa ũsumbĩ. Ĩĩ. O twĩkĩte vitii, o vala twĩkĩĩte vitii. Nĩkwona andũ ma Ruto onthe maikye kĩthambwe. But the thing is, andũ ala mavoyaa na andũ ma mũĩkĩĩo nĩmene nesa kana ũtongoi wĩ kwa Kalonzo. Ĩĩ. Na things of God syenda beyond understanding yitũ. Ĩĩ. Na in the opposition, twenda nesa, nĩtwaĩlĩte ũsisya ũkesa kwĩthĩwa twĩna strategies. Ĩĩ. Nĩ kenda tũeka kũrely na IEBC. Ĩĩ. Because nĩtwene ũsu no Ruto. Yes. Nĩtwene na a lot of weaknesses, na tũtonya rely na IEBC. Ĩĩ. So my heart is, Gen Z, andũ ma opposition, na andũ ala mena will, good will for the nation of Kenya. Twĩthe na movement, wĩthĩtha makitĩte ũngama vau, ũndũ mwathĩ makitĩte verify, makakitĩte ũtangaza by fire, by force. Aya, Amina. Ina mbingĩ ngethesye mũnyaka. Nĩwaketheka. Na twĩna ũkwatyo. Na tũna mũĩkĩĩo na opposition kana tũkakyosa. Thank you. Ona Ruto ake sitambu ata. Na ũla ũkũvũthya, ũkwĩta mũngĩ Kalonzo, na woka mũtũnga Songoi. Ĩĩ. Njawa vau. Asante. Aya, simũ ya keana? Katano. Ya katano, tiw'o? Thank you. Ete, mokĩte nesa, tiw'o? Ũmũnthĩ ma kanisa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao kuma va? Wetu. Pole sana, pole sana. Ũsu credit. Ũka ĩngĩ, ũka ĩngĩ ketha nũkwata mwana. Keka wĩ na namba yaku nĩtha nanenga Lois akaũtũmĩa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao? Nena Steven kuma Ilovi. Kuma Ilovi? Ĩĩ, nĩ ngalĩko sya Roysambu. Roysambu. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ngethi sya atongoi asu mũno. Nĩmoosa ngethi syaku. Ĩĩ, ngũlĩlya mwana ũsu wa UDA vau we. Mũkũlye nũkũkwĩw'a. Nenda atũtavye ngewa, ela kwake ndeka metũle maitũva ngewa sya nini sya affordable housing. Itw'ĩkĩte simiti nĩ ta wall. Mbasi nthĩ sya kwaka mwana ũyũ wĩka ndĩthei. We? Mavandĩte kĩla kĩndũ makikie nĩmo mekwaka nyũmba meoka. Kwani ithe no twĩ andũ? Mwa vala wĩ ve na eko. Ĩĩ, ti ta tũkwĩw'a nesa, no ume vala wĩ nĩw'a ve na eko mũno, tĩkwate ĩkũlyo yaku nesa. Ase nyũmba isu. Ndũmbĩw'a? Oo, Kĩlonzo nĩwakwatie ĩkũlyo yaku? Oh, sawa. Ĩĩ, Mbea nĩwakwĩw'a, nĩwakwatie ĩkũlyo yaku nesa. Simiti wĩ ĩũlũ mũno na mavati mayũwĩka ona syũma na mbwaũ mani. Ĩĩ. Matũtheesye syĩndũ isu tũkwenda kwakĩa syĩ o naitũ. Okay. Sawa. Thank you. Lois, ũkanenga ĩngĩ ĩmwe kana ilĩ nĩ sawa? Sio wĩsĩ twĩ long holiday. So no sawa tũkamanenga bonus kidogo tu. Nĩsĩ twangie sikũkũ. Hello, hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao? Nĩtawa Mũsyoki kuma Ilovi, Ruben. Mũsyoki kuma Ruben. Ĩĩ, nĩkũlya Kilonzo o Kenya ĩno. Ndũkwona yo vaa Masakũ. Vinyĩĩtwe mũno nthĩ ĩno mũndũ ta Ruto ti mũndũ ũsyoka kĩvĩlanĩ ĩngĩ. Kula nĩ Kalonzo 2027. Kũ Kalonzo nĩwe 2027 president. Nĩwe 2027. Tũikwona mũsumbĩ ũngĩ tawe Kalonzo. Thank you. Ĩĩ, nongethya Mũnyaka mũno, na ũmwe nĩwe mũtongoi ũkĩte. Mũnyaka nĩwaketheka. Aketheka. Aya. Asante. Aya, nenge ĩmwe ya mũthya ĩndĩ. Tiwa? Moja. Moja peke yake. Ĩĩ. Nũndũ masaa namo masemba. Twĩmina. Hello, Mũtongoi. Erastus. Ĩĩ, nĩneena na ongela wasya. Ĩĩ, neena na Ken. Hello. Ken, ongela wasya nesa tũkwĩw'e. Wĩneena na Ken. Ĩĩ, kana Lois mbongele kidogo. Ehe. Kuma vaa Masakũ. Mavoko? Masakũ? Masakũ. Okay, ehe. Ĩĩ, yu nenda kwasya nzama ya IEBC. Ithyĩ ta akũni ma kula tũikũmĩkĩĩa mũno. Hello? Kwongela kidogo. Ĩ, wakũna simũ neena na wasya tũkwĩw'a. Nĩtwenda ũkwĩw'a, asyaĩĩsya nĩmenda ũkwĩw'a. Kĩla mũndũ endaa ayenda kũkwĩw'a wakũna simũ tafadhali. Tiw'o? Wĩna ĩngĩ ĩmwe tũ replace nesu. Nũndũ ũsu nyie ndinamwĩw'a kĩndũ waweta. Wĩna Eloise? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena naũ? Wĩneena na Kĩtheka wa Nguthu kuma Mũtitũ wa Ndooa. Mũtitũ wa Ndooa Kitui. Ĩĩ, nĩtũngĩa mũvea ĩ. Ĩkũmbĩ ĩsu nĩ ĩseo mũno. Asanti mũno. Ĩĩ, ĩkũmbĩ nĩ ĩseo mũno. Ĩĩ. Ĩndĩ nĩngwĩa Mũnyaka ĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Mamina kumaalũka vau ĩkũmbĩnĩ, mamanthane na mwana ũsu wa UDA, enoke na ũĩ mwingĩ mũno. Ĩĩ, mamwĩte vandũ na makwĩta akina Mũthama metũngĩanĩe ta mbaĩ. Ĩĩ, kwitũ nĩ kũu Mũtitũ wa Ndooa kwa Mheshimiwa Nimrod. Thank you. Wĩtawa ata? Wĩtawa ata? Nyie nĩtawa Kĩtheka wa Nguthu kuma Mũtitũ wa Ndooa. Matheka. Ĩĩ. Thank you. Kethanya Mũtitũ wa Ndooa. Nĩsyaĩtwe kũ? Ĩĩ, andũ asu ma UDA nĩngwenda mũmete vandũ wĩthĩe nĩmaĩtũngĩanĩa ta mbaĩ. Asante. No. Ĩĩ, nĩweza kũmekĩa itheka asu me kwa UDA, ĩndĩ ĩta kũmemende kyama kyoke. Ĩĩ. Mbaĩnĩ. Okay. Lois, tũngamĩle vu. Nesa, nesa ĩthĩa no twose simũ mpaka kũkakya. Ũmũnthĩ newa nĩmũkũnĩe mbĩ. No? Si mbĩanue. Kwakya. Makũna nesa andũ ma simũ ũmũnthĩ mena ĩthukĩĩsya mũno, ateo mwana ũsu wa Ndooa esaa kwĩthukĩĩsya, lakini twakũna esavu kuma vaa kũthi Ndooa nĩ kĩlomita mbingĩ mũno. Lois ambĩa ndemwenza. Eka tũtũng'ang'ane o nake tũmwĩthukĩĩsye, na ĩndĩ twamwĩthukĩĩsya. Ene nthĩ nĩ mũvea, asyaĩĩsya, ala mwakũna simũ, ala mwatũma SMS, kwĩsĩla 239, ala mwatũma YouTube, ala mwatũma Facebook. Nĩsĩ kwĩ angĩ matũmĩte o maingĩ vyũ. Etha ndũnavikĩwa, ũkavikĩwa ĩla ĩngĩ kĩoviti wĩsa ĩthĩa nĩwavikĩwa, nũndũ nĩ aingĩ mũno tũimina, na atongoi nenyu nĩkwatya nĩmwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, nũndũ nengĩ mwene nthĩ ndambĩa ũmwĩthukĩĩsya, nenyu mwamwĩthukĩĩsya yu. Mũnyaka nĩona waandĩka foolscap vakuvĩ yusũe. Pia naku. Yes. Ĩla mekũlwa kũlwa ene reaction, kenda. Asante, nĩasya nye ndina maũndũ maingĩ ngona naĩle ũsũngĩa. Ateo nĩtũngĩe mũvea ene nthĩ asu methaa na mwanya wa kũandĩka message katika YouTube na Facebook, na ala makũna simũ, na ndiweta kana sentiments syoo syonthe nĩtwasyosaa. Kwa ala mooka ngalĩkonĩ yakwa, ya kwona kana Kenya nĩkwenda kũkombolewa nĩ Kalonzo wa Musyoka, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea mũno nũndũ Kenya yakombolewa, o naitũ andũ ma Kenya onthe nĩtũenda mbee na mbee. Nĩasya ve mũndũ ũkwĩtwa Amos wangũnĩa kuma Matũngũlũ na asya Mũnyaka nĩwe wĩthaa esĩ nthĩ kula syũyawa. 2017 navĩtie vaa Masakũ na Jubilee. In fact, yo nĩwĩsĩ nesa kana mbĩtaa na syama ite sya Kalonzo, kwoou mbee ĩmwe nowe wesũngĩa kana ndiũkĩte kũu Wiper kana nĩnyuwe na nyaũ na kyama kya, nĩsũe na Kalonzo, nũndũ nĩnĩvĩtaa nde na kyama kya Kalonzo. Lakini yu nũkĩte ka tamu itatũ. Nũkĩte nĩ na opinion ya kwona kana Kenya nĩtwaĩle kũminya kama ũsumbĩnĩ wa Ruto, nũndũ akanewa tamu wa kelĩ, keka tamu wa mbee nĩwĩkanisye syĩndũ ila nthũku sya kũya, sya kũwana, na ii wene wona sya kũta bodies sya silikalĩ, then wĩmine akatũnga ya kelĩ, akĩtwamine Kenya vyũ. Kĩu nĩkyo kĩtumi wĩw'a tũyasya one term. Na ndimũtavya kana ndikasyoka kwa Ruto. Nũndũ wasya wasinda, na ambĩa nasinda, ngasyoka kwa Ruto. Nũndũ ũ Ruto nĩsyoka kwake eva, na akethĩa mũsinde already nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou twĩsindane na Kalonzo, tũlikĩte silikalĩnĩ, tũseũvĩtye maũndũ ma Kenya. Mũndũ wasya ndwendaa vala vate silikalĩ. Nengĩ tikyo kĩtumi yu vaa nĩnĩthimie already na neeka masavu. Noona Raila atevo, noona nesa ne mindo Raila ũnasindanaa na Ruto. Noona alternative ya Raila nĩ kyaũ? Nĩ Kalonzo. Kalonzo akakwata kula mbingĩ kũũya Nyanza. Nũnonie twitwaa ng'ombe 100 na tweetĩkĩlwa nesa na nĩ Aida na kina Orengo na Nzaluo nyingĩ syĩ ready kũnenga Kalonzo wa Musyoka kula. Nũndũ nũnaũngamie na Raila vandũ va myaka 15. Na ndena thĩna namo. Kwoou ku akakwata kula nyingĩ mũno. Vaa kwa Wamunyoro, kwa Rigiji, Mount Kenya, nũnonie nesa kana Kalonzo nĩwaũngamie na Rigiji ĩla ũnaimbichiawa, ma senators make na ma MP make. Wesa ĩthĩa yu andũ ma Mount Kenya nĩmonie matũ include ta Mount Kenya South, tũseũvye ĩla ngema. Kwoou voting block ĩsu ĩna kula nyingĩ vyũ ya ũvĩtya mũsumbĩ. Kĩla kĩngĩ Akamba nĩwonie vaa Mũmbũnĩ North. Kĩla kĩkĩkie vau mbeenĩ, Chap Chap nĩnatũsindaa, nĩnasindaa Wiper katika by-elections ya wards. Lakini yu ĩno Mũmbũnĩ mekie na nĩenda ũmatũngĩa mũvea mũno nũndũ mekie kĩndũ kĩseo mũno kya ũvingũĩa Kalonzo mwanya wa kwĩtya ũsumbĩ wa Kenya. Na nditũngĩa ngavana Wavinya mũvea mũno nũndũ nũneeyumisye katika campaign ĩsu. Na ĩla Ruto ũkũtembea Ũkambanĩ ayumanga Akamba. Avika vaa Masakũ, ngavana Wavinya nũneeyumisye. Asya ndeũka vandũ Ruto kumanga Akamba. Kwoou nyie nenda ũmũkĩlĩlya moko na nĩmwĩe nũnasũvĩie mbaĩ. Nake kaĩ vatonyeka nĩ ũkwata kĩvĩla kĩla top kĩthaa katika Wiper. Nũndũ nĩtwonie nesa ODM nĩnengie ngavana Wanga atw'ĩke chairman. UDA nengete Cecily Mbarire. Kwoou ona itũ Wiper, nũndũ nĩtũtestie Wavinya na twona nũtonya ũngama na mbaĩ na nĩ courageous. Twandeliva kĩvĩla kya Mũmbũnĩ na eka ata. Na wesethĩa ndoka vandũ ve Ruto ũkũka kumanga Akamba. Kwoou nĩenda ũmũnenga eko na ndiasya Wiper nĩmanthe nzĩa ya ũreward Wavinya. Thank you. Mwiso pe ũla wakũlya wa kuma vaa Mũtitũ wa Ndoa. Matheka, nĩwakũlya twĩte a Kĩlonzo na mbaĩ na Kawaya na ala angĩ na Mũtũa. Nĩenda ũmũlilikany'a kĩla kĩendeeie mathikonĩ ma Joseph Mũnyao, Konzolo. Nĩ ĩvo na Kalonzo ĩvo na Mũtũa waziri etha vo na PS Mweke etha vo. Na Kalonzo aineena, asya, na nyie ndina thĩna nenyu, ndina thĩna na Mũtũa, ndina thĩna na Mweke, na ndina thĩna na andũ Akamba ala angĩ meũthũkũma Ruto. Lakini nũndũ Ruto meli yake yendee na ũsingi, yendee na ũzama, tafadhali mwana mũisama, mĩomo yakwa nĩ nyao, nĩ mbingũe. Kwoou nakwa ndienda ũmatavya onthe, ona ala tũsindanie amo vaa Mũmbũnĩ. Kina mendo Wambua. Harrison. Harrison Wambua, na ala angĩ Amisi onthe. Yu ĩthaũ yĩĩ ya kwosa ũsumbĩ wa Kenya ti personal. Yu kĩla mũndũ atie syĩndũ sika personal, tũmbane kĩ-mbaĩ, tũkitĩe kĩvĩla kĩĩ nũndũ Kalonzo yu kĩvĩla kĩĩ nĩkĩmũthengeeie ũndũ kĩtamũthengeea ĩngĩ. Ĩkenda tũkwatane, kĩla mũndũ atie personal interest syake. Ĩkenda twamboveta Ruto. Nũndũ Ruto akanewa second term. Wona another, nĩsĩ yu ndatĩkanĩ aendee na ĩseũvya. Nĩkyo kĩtumi wĩw'a andũ amwe mayasya, "Ĩ, Ruto no aendee na ĩsovana, kwĩseũvya." Lakini mũndũ ũnaũthĩnzangie, mwaka ũsu ũngĩ, na ũsu ũngĩ, ũnaũnengae nzoka, ũkesethĩa enda ũkũmĩthya nzoka. Yaani nzoka ĩyo nayo, eteele tũsyoke, ĩkenda asyoka tamu ya kelĩ, mũkoona syĩndũ mũtaaona. Nũndũ Ruto we mwene nĩwonanisye kana nĩ mũndũ waĩle ũmina andũ ma Kenya. Thank you. Kilonzo, asu ti mwene nthĩ no wamew'a. Nĩnamew'a, lakini eka na amwe measya ũkengana mũno. Ndikengana. Angĩ measya wĩkũna syĩndũ nesa. Ndikengana nilye va. Na ũla w'onthe wĩkalaa vaa no mbĩthukĩĩasya, naisye tũkakomana vaa matukũ 14 August after elections. Mũnyaka kĩmendeesye na timu ĩngĩ vaa ya matukũ asu monaa ta nĩmakengaa na tũneenaa ũvũngũ. Tũkakomana vaa. Mũnyaka nĩnetisye ĩkũmbĩ matukũ 14 August 2027. Tũnakũnie kula wa kelĩ. Nĩnetisye ĩkũmbĩ. No tũkoka vaa tũmwĩkalye vaa mũkũlye nĩkĩ mwakengie mwene nthĩ. Na Mũnyaka nũtembete na our president. Nũmwĩsĩ in and out. Na kũkenga Kalonzo mena kĩĩma, vau vai kĩndũ. Na ve kĩndũ kamwe manengetwe, ita mailye vaa mekĩe ũneene ũvoo wa uchumi, nũndũ nĩmesĩ mwana ũsu nũsovetye uchumi. Wĩsũngĩa kĩla wakũlya mwene nthĩ kana? Nĩkyo ningĩ mwene nthĩ ũndũ mombanĩte. Nũndũ asya syĩndũ ila metae vaa katika platform masya kũana. Na nĩneenete nĩ vaa kĩvĩlanĩ kĩĩ, na ĩvuku yĩĩ yakwa naandĩka nũndũ wa Gen Z, Erastus na Mũnyaka, na aĩtye Gen Z ala makwie, mendie matũla vandũ KICC, vaa ĩũlũ, na manewe three options. Ũtũmĩe stairs ũke nthĩ, kana ũtũmĩe lift ũthee nthĩ, kana wĩĩkye. Lakini Gen Z nũndũ wa politician meĩkya kuma KICC mokũvalũka nthĩ meetwa. Ti Ruto wamoa. Katiba kaitũ kaĩtye nesa Article 37. Picket but peaceably unarmed. Kũi ũvunzya ũkota wa mbunge na kũlika nzĩnĩ, kũ nĩkw'o ngwasya nĩ kwĩĩkya kuma KICC kwĩlekya nzĩ ũkwĩyũa. Tũtavye mũika ũla ũw'o, tweka ũmakenga nũndũ wa kũ-align emotions matũkũnĩe kula. 2024 tũnaĩ na finance bill, 2025 tũnaĩ na cyber crime bill. Ĩĩ ya 2025 mũndũ eyumie ũũ alika kotinĩ nayo ngamwa. Nĩkĩ 2024 mũndũ ũtaĩ kotinĩ maatĩĩe nzĩa ya kũikwete nduuthĩ katika tali? Number two, kĩu nũkĩwetete vaa savalĩ. Mũnyaka nĩ MP nĩesĩ nesa, na kĩla tũtendaa kũtavya mwene nzĩ nĩ kana Nũndũ ta constituency twĩanĩa vaya mbunge ithyonthe, tũsakũaa mũndũ ũmwe, ai akeka ata? Atũngamĩe. Na athi ũtũngamĩa syĩndũ ila ũkũneena nĩsyo sitũ. Finance bill ĩsu yavĩtũkĩthisw'e nĩ MP ala masakũĩtwe na andũ. Nũkwelewa? Na option next yaĩ, na ĩ katika katiba, article 1, section 1. Sovereign power, but you follow it within parameters of the constitution. But andũ aa ma ũteti mendaa, nĩ kana makwate umaarufu, mendaa ũtũmĩa mũika naĩ, kũmanenge mbesa memea mai streetinĩ makos mayhem. Na kyu tikyo kĩ katika katiba kaitũ. Okay. Kwoou, ngumala vu kwa Mũnyaka nĩ kana Ruto nũthũkũmĩte, na nakwĩa oyu ngwĩkala vaa nauma Taveta, na navauma 4. You can imagine kuma saa 10 na by saa 2 nĩ vano. Those are how many hours? Nũndũ tayari nĩnzovie, si flat kabisa. Ona ĩla ya vau Rombo, ĩla ĩngĩ ya kũthi Mata, ĩyathee na kuna lake, nini. Na ũkwĩthĩa mwana ũsu nũkũnĩte syĩndũ. Option ĩĩ ya kũtwĩa kana Ruto nũkumanga Akamba. Ruto vai vandũ naumanga Akamba. Na number two, with all due respect, nĩtwĩsĩ Kalonzo nĩwe mũtongoi witũ. Na tayari ũsu Ruto aisye nũkũsovya. Kenya ndĩnambĩĩa 2022 Ruto oka kĩvĩlanĩ. Tayari ũsu wĩthĩĩtwe vu Kalonzo e MP. Nĩtwonete ma MP ala angĩ mepushi tayari sikwĩkĩwa lami. Na Ruto ekũlya ĩkũlyo simple. We Kalonzo myaka ĩ 35 ũnethĩĩtwe MP, oonie atekĩa lami? Ona ethĩa no kĩlomita 1 within vala wasakwĩtwe ta MP. Esa kũvika vandũ atw'ĩka vice president. Nũkwatya? Wĩasya Ruto no, ti makosa, ti makosa. Na ũmũnyaka ũkwenda kwĩa ene nzĩ atĩ nũndũ nĩwe president ena mwana ũsovya. Mwĩaĩ kũ, ona twambĩe na Jomo Kenyatta. Ati Kalonzo ndatw'ĩka president. Ndatw'ĩka president. Yes. Ma MP nĩmapushaa mesoveswa matalĩ, makwĩkĩwa lami. Isu no ĩkũlyo ĩla simple tũkwenda ũkũlya. Nũndũ nethĩĩtwe MP for several. Ma MP nĩmapushaa. Okay. Wathi kũla kũndũ kũngĩ nĩmapushĩte na manewe matalĩ. So, Ruto oka kwasya no kwĩkĩa talĩ Mũnyaka eko kwenda kũmwattack na kana nĩwe president. Jomo Kenyatta aĩ vo for 15 years, ndaĩkĩa talĩ ũsu. Moi oka na athũkũma na Kalonzo, ndamwĩkĩa talĩ ũsu. Kibaki oka Kalonzo athũkũma vu ta vice president, mayaĩkĩa talĩ ũsu. Na Uhuru oka athũkũma myaka ĩngĩ 10, me katika ĩla handshake, na mayasovya talĩ ũsu. But Ruto, within 3 years, nĩwamũa kũũsovya. Ĩsu nĩ step nene pyũ. Okay. Ũkambanĩ. Aya. Na tũendee na syĩndũ ila ũendee na kwĩka nĩ mbingĩ pyũ na kũtethya ene nthĩ. Na nĩyo kĩtumi nĩkalaa vaa ngũkwĩa Ruto akavĩta na over 80% sya kula. Na by the way, Uhuru nĩwe ũnaseũvisye lelũ ũsu kuma Kibwezi nginya Kitui nginya Mĩuanĩ. Kwoou, in fact, ona myaka ĩsu 3, by now Ruto aletha ũminie. Nũndũ lelũ ũsu wanziwe nĩ kuma Kibwezi kũka Kitui nginya Mbondoni. Mũnyaka. Nĩ Mbondoni kana va? Kwa Sikũ. Ĩĩ. Kwa Sikũ. Kwa Sikũ. Nĩ Uhuru ũnakũnie isu. Eka, sawa, eka mini. Mini ya Kalonzo. Mũnyaka, ve syĩndũ mbingĩ sinakũniwe nĩ serikali ila sinaĩ vo Ruto atevo na siũngama na Ruto aikũna. Ta twĩsĩ Akamba twĩ nenu twĩ na stadium ya mbee, classic. Ona games sikũswa Ilovi no twetewe games isu syathaũka vaa Kitui. For 60 years tũyasyona na Ruto no twetee. State House. Kũnaĩ na mwana ona State Lodge. Kũnaĩ na mwana twĩ na Kalonzo ta vice president kũtwetee. Ndatwetee lakini Ruto no mietie. Matalĩ asu tũnenea. Thwake Dam ĩĩ nĩnenganĩte mfano. Yambĩĩwe 2018. Ici no Uhuru ũkũnĩte. Nĩ Uhuru. Yambĩĩtwe ĩvinda ya Kibaki. Yambĩĩtwe ĩvinda ya Kibaki. Nenda ũkwatye kĩ ngweta. Kwoou lelũ, kwanza lelũ ũsu ya Kibwezi nĩwe waĩlĩte ĩ continuous. Ona ndĩsĩ wĩ promise wa ĩngĩ kĩ. Nũndũ Uhuru watiie budget ya lelũ ũsu wa Kitui. Mũnyaka. Wa lelũ nginya Sekuru. Mũnyaka. Onaku vala watiile syĩndũ Caleb nĩwendesye. Kwoou twĩneeneaa syĩndũ syasyambĩwe nũ kana nũ. But tũneenea time frame, eh? Noetha endesye, lakini Uhuru, Ruto ko ve kĩndũ endesye, na akĩtĩte ũthi kwathana. Ruto ve kĩndũ endesye. Ruto ũnokie, aetete machine kĩla vandũ alonjĩte. Ii machine syonthe nĩsyokie. No matalĩ nĩmaendeee na kwakwa no ina Mũnyaka nĩesĩ. Isu no siasa ũkũneena vaa. Na kĩla ũkwĩsa kwĩka nĩ kũsĩ. Malĩ, syĩndũ ninavetiwe. Ũla lelũ wĩ vaa Kangundo syĩndũ inavetiwe. Lelũ wa Kĩvandĩnĩ syĩndũ ninavetiwe. Kwoou, nĩ verify kĩu. Yes. Isu wĩnithya kũtũma andũ maende makethĩe. Syĩndũ isu syonthe no sya ũvũngũ. Okay. Erastus. Aya, nenda kakĩ. Nĩkeka nĩwe wanzĩie lelũ ũsu wa Mwingĩ. Twasya nĩwetie project. Na tena okie myaka 4 ĩthalile mũsumbĩ. Anaĩva, na tũnamwona Kĩsũngũ, tũnamwona cost. Aya. Kalonzo aminũkĩlĩle yu. Toka kũ, oke ũtũumanga. Mũnyaka. Mini ya Kalonzo. Mini ya Mũnyaka nĩwambĩkĩlĩla, lakini Mũnyaka, Woneka wĩnena ta wĩna bitterness, ta wĩna personal issue na mũndũ. Ũvatĩte. Mũndũ wa ũvũngũ. Ambao ũvatĩte. Akamba. Kwanza ndambie kũvita Akamba mũonza. Erastus, nĩ kana nĩ mimi. Ewe. Eka, eka, eka. Aya, nũsũ nũtwĩka Mũnyaka. Yu amba ũkwatĩĩa. Kĩlonzo amine nĩ kenda yu nĩwe nĩkĩ ũkũnena. Ngũnenge mwanya. Ũnenge mwanya. Ĩĩ, nĩngũnenga. Nĩ ũtavye nesa nĩkĩ Ruto menete Akamba. Thank you. Avutĩte Akamba mũonza. Ngũtavya, nĩngũnenga mwanya, that is. Yes, Kĩlonzo amine. Erastus, ka clip ũko katile. Nĩ kana tũkesa kũsyoka vala. O kau ka Mũnyaka wanena, akwasya syĩndũ nĩsyaumie. Ĩĩ, online, so internet never forgets. Kũmwĩkĩwa ivova. No iwe kwanza wenda ũnenea 4 years. Kuma Ruto alika kĩvĩlanĩ Mũnyaka ti 4 years. No 3 years. Na 3 and a half, no, sawa. Ĩyo ĩkakũkengana na 4 years. Malizia, malizia Kĩlonzo, masaa mathi. Syĩndũ ila Ruto wĩkĩte nĩ mbingĩ vyũ. Na kwaka nzĩ, ona vaa Masakũ kwaku na MP ve na housing ũna launch, yu ti ũvũngũ. Nũnavingũie modern market, isu indo mbingĩ in 3 years. Wacha, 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 wacha. Syĩndũ isu syonthe syaakũnwa nĩ serikali isu ingĩ nĩ Ruto syĩkĩte. Na syĩndũ isu Mũkamba no syene. Athi Kitui nũnonie malelũ na state lodge. Sawa, isu nĩwaweta. Nĩnenea Thwake Dam. Thwake Dam ndĩvikĩa magnitude ya Masinga. Masinga yambĩĩsw'e 1978, na in 3 years by 1981 yavingũwa, na nĩyo nene vyũ. Kwoou kũtwĩa syĩndũ ii syambĩĩsw'e nĩ Uhuru 2018, na nĩ serikali yakaa ya Uhuru, yaani kwĩthĩa yaminie na yalaunchiwa. Nũndũ ketha Thwake ti nene mbee wa Masinga, vau ndwamba ũtũelesya Uhuru na umalile ataminĩte Thwake Dam. Ũu tũtindĩaa kũmĩkĩsya Ruto tawe wamyambĩĩsye. Ve ĩla ũmaa tũneeneaa yavingũiwe nĩ Kibaki some time back na kũu, na ndyathela, na ti nene, ona ndyanana na Thwake. Kĩla tũkwasya nĩ kana Ruto in 3 years, syĩndũ ila wakũna, ona president asu angĩ monthe matũngĩanĩwa meikũna. Mũnyaka teka kũka vaa kwasya andũ syana. Myaka yoo yonthe. 60 years, monthe makombanwa. Ruto nakwĩe nĩ vano athi achake, e weka nĩ different na very strong. Andũ monthe wa makombaini kũsinda. Erastus, ala andũ makũna simũ mayasya Kĩlonzo ekokengana. Kĩlonzo wa ũvũngũ. Nĩ woni wake nengĩ. Ve mũtumĩa wakũna vu asya ũvoo wa mauta na kyaũ. Na nĩsĩ mekengwa na opposition. Na nĩneenete vaa ngasya uchumi. Mekengwa na nĩ mothooa mauta makona. No, nani, mauta. Twatembea kũu na mĩtũngi na syĩndũ isu Ruto nĩwaumisye. Gas nĩwatheisye ila twaũaa 3000 plus. Mũtu ũla twaũaa 250 nĩwatheisye. Na meneenea syĩndũ isu na syĩndũ mbingĩ sya kũnĩka, ona ndola ĩla yaĩ kwa ĩũlũ nĩwatheisye. Na mawĩa manenganwe na asũvĩa Hustler Fund, housing markets. Nĩnĩsĩ twalika discussion ĩsu tũimina. Nĩnĩsĩ. So, wind up. Ũvũngũ tiwe mwingĩ. Wind up, wind up. Kĩla kwenda kwasya nĩ kana nĩkũnenga Kĩlonzo mwanya ya time ya ũkengana. Eka mina. Wĩw'a ene nthĩ nĩmalea ikengana. Ũkĩlĩla ngũneena ũkwĩthĩa ndinamina. Mina, mina yu, second. Kĩla kũminĩla nĩ kana tila ũvũngũ mwa, tila ũvũngũ. Aya. Ruto vai kĩndũ ĩkĩte Ũkamba. Aya. Watiti. Yes. Akamba nĩmene kĩla Ruto ĩkĩte na syĩndũ mbingĩ. Kĩla ndũthominũkĩlya na mwene nzĩ. Yes. Na nĩnĩsyokelelaa vaa. Nyie ndikwenda ũneena na Mũnyaka ta ngwa line emotions. Nũndũ nũkwĩtya kĩvĩla. Nyie ngũtavasya ũla ũw'o. Twĩ sure asu makwasya maisha nĩ momũ na Kenya, maisha nĩ momũ. Ona mũsũngũ elũngwa, alũngĩlwe nũndũ wa notion ĩsu ya kana maisha nĩ momũ. Kenyatta ũkie umalaa atavasya maisha nĩ momũ. Moi okie atavw'a ũu na Kibaki na Uhuru na mathi na Ruto. Ona ĩla tũkathi, tũkatia andũ kũu makwasya maisha nĩ momũ. Aya. Kĩla kya maana nĩ kũsisya mũsumbĩ atũtwaĩte vaa, na nĩ kyaũ ũtwendeesye. Thank you. Na wasya Ruto nũtũthũkũmĩte nesa ta ene nzĩ, na serikali ĩ sawa. Sawa. Na nekala vaa ndikengana, ngũtavasya ũla ũw'o, nĩ wosakũa, na tũkakomana o vaa after elections, ngũmũtavya kana Kalonzo na naye atoboa, Mũnyaka nĩ mũndũ me ndũũ mũno na Ruto, ane kwĩthĩa natwaie Kalonzo kũla kwĩ Ruto, makwatĩanĩa ũndũ makũka kwosa serikali Ruto umala. Thank you. But not now, nũndũ kĩvĩla kĩu ti vacant. Mũinde. Ana teti. Mũinde wĩna makũlyo kauta. Sasa tukimalizia, masaa mathi ni saa 6:30. Ndinasũngĩa. Ni saa 6:30? Yes, saa 6:30. Ndinasũngĩa FM. No, ũsũe weka, nĩ kana ũlike Mũinde. Nũndũ mwana nĩ tafadhali. Mũno. Nĩngwenda react. Nũndũ wa nzĩa ndi react. Aya, nĩngũnenga mwana tũimina. Straight sasa, nusu mwana tũmina saa 7. Aye. Mũinde. Nĩasya kwa ĩla twekala vaa nthĩ, barometer ya nthĩ nĩ simũ sya mwene nthĩ na message isu matũmaa. Na ĩsu nĩyo yĩtawa ground. Na nĩasya nĩtwamĩw'a ũndũ ĩkwasya na tũikamĩvũthye. Nũndũ ground nĩ hostile. Ve mũndũ waweta ngewa ya affordable housing, ona kau Kilonzo nũkũtetea syĩndũ isu. Affordable housing nĩ fraud ĩmwe nene vyũ Kenya ĩno. Nũndũ umye mbesa Kalonzo ũmũnthĩ amĩta scam. Ĩĩ, umye mbesa mĩvukonĩ ya andũ, ũkatwaa kĩnandũnĩ kya silikalĩ, ona watwaa kĩnandũnĩ ndũitũmĩa. Na nyũmba ila syĩ kwakwa nĩasya mwene nthĩ ũla wa complain asya, thooa wasyo wĩ ĩũlũ ũkethĩa ndũvikĩĩka nĩ mwene nthĩ ya kawaida. Lakini ĩkũlyo yĩĩ nene silikalĩ ĩtaaĩsa ũsũngĩa ene nthĩ nĩ kana nĩkĩ ũũmatila mbesa na ũimateea nyũmba, na nĩw'o matilile. Kwoou, o mwishowe syĩndũ ii nĩsyĩkwĩsa kumĩla na tũkamanya kana ĩno yaĩ scam. Unity ya mbaĩ nĩasya nĩ kĩndũ twaĩlĩte o kũsupport. Nĩasya, kuma o myaka mingĩ ya history ya Kenya, kĩndũ kĩmwe ateti na atongoi, na nĩasya kĩĩ nĩ kĩmwe Raila ũnekalile nakyo mũno, nĩ kana siasa ti personal. Nĩasya mheshimiwa waweta kyu. Kwoou, nĩmaĩlĩte o kũtũngĩanĩa na andũ maitũngĩanĩa mawoni, mayamba ũmantha interest sya mbaĩ na ũndũ matonya ũtethya mbaĩ. Nĩasya kya mwiso kĩla ndonya ũkũweta, no ndi summarize syĩndũ isu syonthe sya mwene nthĩ. Nĩasya ala maatĩĩte speech ila sya Mheshimiwa Ruto, nĩasya ila ũnanenganie kuma nĩ Madaraka mwei wa thanthatũ, na State of the Union Address, na ya Mashujaa, na ya ĩyo ĩso wakatano. Speech ya Mashujaa, ya Jamhuri. Jamhuri. Speech isu syonthe ikwete ũtũngĩlĩĩla kĩndũ kĩmwe. Na speech isu syonthe ikwete kũtavya mwene nthĩ maendeeo ala me mũtweni wa Mheshimiwa Ruto na pengine andũ make. Kwa ground syĩndũ isu iivo. Na structure ila twĩ nasyo, na ila twĩte, no twĩtaa corruption kana ũlũsani, na ũng'ei ũla wĩ silikalĩnĩ, ndwĩsa kũtwaa Kenya kwa Singapore. Kwoou nĩ makosa atongoi kũtembea mona nthĩ ngilye nesa. Mayũka kũtandĩka speech, mambĩĩsye ũtavya andũ kana nthĩ isu no ivikĩĩke. Na maiũmatavya nĩ kĩla kyatumie Singapore ĩtw'ĩka Singapore. Nĩ kĩla kyatumie South Korea ĩtw'ĩka South Korea ĩla twĩsĩ. Nĩ kyaũ kĩla kyatumie China ĩtw'ĩka China ĩla twĩsĩ. Nthĩ isu syonthe vai ĩmwe yaakwa na speeches. Nthĩ isu syonthe syaakiwe na kĩndũ kĩtawa integrity. Integrity nĩ Kĩkamba wĩting'o. Na ũtongoi mwaĩlu. Na ũtongoi wĩna vision. Na ũtongoi wĩna meko makwatĩka. Okay. Speech syonthe sya Mheshimiwa Ruto, sikũkũ isu syonthe siatĩanĩe kĩatĩanĩsyo. Woka kwa ngusunĩ sya mwene nthĩ, vai kĩndũ. Waenda katika ii twĩtaa household income, wasya ta mũsyĩ, kĩla wĩna mũtumĩa, wĩna kĩveti, na ĩla wĩna kana kena ũkwati, ĩsu twĩtaa household income. Vau silikalĩ ndĩvo, na maendeeo aa mai vau. Na etha maendeeo mayũvika mũvukonĩ wa mwene nthĩ, ĩsu ndũtonya ũmĩta development. Nĩasya vala Kilonzo ũilyĩ na timu yake, nĩmo nĩmekwona development. Nĩkyo wĩwie twona report ĩla tũnanengiwe ya Oxfam, kana andũ 125 mena ũthwii mwingĩ kũte andũ milioni 42.6. Na andũ aa 125 ti andũ twĩsĩ me kambuni, industries, na andũ me silikalĩnĩ. Kwoou vai production, lakini mbesa menasyo. Kwoou nĩkyo wĩw'a ndyasya, na ve ĩvinda ĩngĩ naandĩkĩte article naĩtye, Kenya twĩ katika uchumi ilĩ. Uchumi ĩla yĩ mũsumbĩ na andũ make, na uchumi ĩla yĩ wa Kenya, andũ ala ma kawaida. Okay. Andũ ala ma kawaida na asu me nthĩ ilĩ tofauti, lakini syĩ vandũ vamwe. Ĩĩ, thank you. Atongoi, kwa ndaĩa syonthe yu nĩ saa 6 na ndatĩka 34, nenda twĩtĩkĩlane kĩndũ kĩmwe. Twĩsa kũselewa vaa mũno. Kwoou, mwanya ũla ũkwata syĩndũ ila wĩ nasyo, Mheshimiwa Munyaka, Kilonzo na Muinde, kwa ndaĩa, the shortest time possible. Kwoou, Mheshimiwa Munyaka, tio wone kwatuka? Nĩ ũnenge ndatĩka ilĩ. Nĩasya ngũtũngĩa ndeto sya mũthya na kĩla andũ ma Kenya mũno mũvea nũndũ wa ũtwĩthukĩĩsya, na ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtũmondarĩtye nesa. Karibu. Na my worthy debaters, nĩmatũngĩa mũvea nũndũ no twa debate. Na nenge ve mũkũni ũmwe wa simũ wakũnasya, Munyaka nũndũ nĩnĩsĩ ũkwatany'a andũ. Twaumala vaa nza nĩngũneena Kilonzo nũndũ nĩngwona nũkwatie ũla ũvũngũ wa Ruto. Ndwĩsĩ Ruto nĩwe mũkengani number one. Nĩnamwĩthukĩĩsye Jamhuri ayasya, in 2 months, nĩkwĩtha expressway ya kuma Nairobi nginya Thika. In 2 months nĩkwĩtha mindo SGR kuma Naivasha kwenda ngalĩko ya Kisumu. Yaani kĩla mũthenya nĩ kwathana, kwathana. Neew'a mũyo mũno asya aumĩte Taita Taveta, na kũu evĩtĩlaa kũndũ nywee malelũ aa me vaa ma lami. Aa twaetie vaa Masakũ, onthe maetiwe nĩ President Uhuru, na aingĩ nĩmaendee na kwanangĩka ta kuma Konza kũka vaa Katũmanĩ, na Mua Road, ĩla waseũviw'e nĩ Uhuru, nĩwaendee na anangĩka. Nyie nĩseng'a ai promise lelũ na i lelũ ila syĩ vo syaĩle ũripewa, onye iũripewa. Vaa Ũkambanĩ na malelũ mavikana manzĩwe nĩ Uhuru na mastolĩie. Lelũ wa Mĩtambonĩ kwenda Kathianĩ wakwamĩile vau, wesethĩa kuma Kathianĩ kwenda Kaanĩ. Waĩle ũkonekitio o kĩlomita ivika o 8, nĩwaemie. Lelũ wa Ndũnyũ, Sabuk, kuma Tala kwenda ngalĩkonĩ ya Thĩka wakwamĩie vandũ vetawa Ndũnyũ. Okay. Wesethĩa ndwathela. Lelũ wa vaa wendete na face ĩ slow mũno vaa Kĩnani, kwenda ũu wanzĩiwe nĩ Uhuru. Syonthe, ona ila sya Uhuru wanzĩie, syonthe syakwamie. Kwa hiyo nyie nĩseng'a ĩ, Kilonzo kaumĩte ndunia yĩva, ũkwasya Uhuru, Ruto nũkũnĩte syĩndũ Ũkamba, nake akĩtaa kũka, akatũumanga, akasya nyi nyamũ na akili, na aithi ayathana syĩndũ. Thank you. Stadium, nũndũ mwene no amũtwaa ĩva, ĩno yakiwe vaa Kenyatta Stadium. No ya ũthaũkya mũvĩla 90 minutes. No wĩthela. Isu ndio ũtetheesya Akamba. Ũma Dam yanziwe Kibaki, Uhuru nĩwaemiwe nĩ ũmĩmina. Nake Ruto nĩwaemiwe nĩ ũmĩmina. Thwake Dam, Uhuru wekĩte up to around 80%. Those 3 years, Ruto e kĩvĩlanĩ keka nĩwendeeisye phase ĩla Uhuru aĩ nayo. Thwake ĩtha ĩ nthelu na yu, ona Konza ĩthe kwatete, Konza City yanziwe Kibaki. Na Uhuru oka. Aya. As we talk, nĩ astolĩie. So, nyie nĩngũseng'a, Kilonzo ayasya kana Ruto ve kĩndũ ũkũnĩte. Is literally done zero. Na nũtũmenete, na nũnatũvutĩie Akamba mũonza. Kĩmote wa Cereal Board. In fact, mũndũ wa mbee wa kũvutwa nĩ Ruto etawa Mũtiambai. IG, Mũkamba wa mbee avutwa, nĩwe wavutiwe wa mbee. Poka Kĩmote, poka Pamela wa KNTC, poka Doctor Mulwa wa KEMSA. Akamba onthe, ona majeshi ala twonaa, hakuna siku hizi. Ona polisi, kũla twonaa tene, hakuna. Ministries, Mũtũa anengiwe ministry top, yĩtwa Foreign Affairs. Twĩkalanga atheew'a aetwe tourism. Twĩkalanga atheew'a atwawa kakonanĩ ka Labour. Wesethĩa ona, yaani Mũkamba ũnengetwe ministry ĩla ĩte maana. Aĩ na mũndũ wetawa Penina Malonza, onake avutwa. Kwoou vai mũndũ ũnĩconvince kana ũmĩndo Ruto nĩwendete Akamba. Kwoou nũmamenete. Na nyie mbee vo naumanie nake nũndũ wa kũmanya nesa kana Ruto nũmenete Akamba. Na ndena plan nzeo ya Akamba. Na after all, nũndũ wa kwona Kalonzo nĩwe wĩ mũsinda, ena bitterness. Walilya ĩndĩ ũneeni ũmũnthĩ, aneenie na bitterness nthũku mũno. Na mũndũ aisindwa, ekasya ndeleu. Aya, asante. Mheshimiwa, twakwata mwanya ũngĩ tũkoka. Nũndũ a maũndũ nĩ maingĩ mũno. Nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ, Erastus, ndĩsĩ nake mũno ũkumini ũkunde vaini. Kilonzo tũmine. Eka nasye ya Mũnyaka nĩ bitterness, na no tũmũlilikany'a kana Konza City ĩsu, Ruto osa kĩvĩla kĩndũ kya mbee ookie vu na avavingũa Open University. Na nĩendee na nĩkie graduation this year. Na ĩendete nesa mũno. Na vala wamĩkitisye nĩkwatie, ona nĩkwatie ya 15 or 20, lakini oyu amĩsukumĩte Konza City ĩ around 80. Na nĩwe mũndũ ũla wathũkũma Konza City mũno. Na nũndũ wa vaa Masakũ, na kĩla kĩũmbĩwĩthya woo, Kwĩona kwĩona na woo. Kĩla kĩũmbĩwĩthya woo na andũ taku na Manzo. Manzo tũnekalya nake vaa na ethĩawa na nyũmba syĩ kwake. Manzo nde vaa we. Ndesĩ mbei ũndũ ilye. Yu naku ndombea ndũlika vaa Konza City. Ũtetea mũndũ ũtateka. Vatiti. Aya, vatiti. Ndeto sya mũthya, imagine. Nĩsĩ nĩ ana wakũlikĩlĩla yu na Mũnyaka nũmamina. Nũndene na ĩngĩ. Yu kĩndũ kĩmwe Akamba, twĩthĩwe andũ moi. Nũndũ nyũmba ĩno ta Konza City ndĩthĩa ĩ vaa kwitũ. Kwanza ĩ Masakũ kwake na ndĩsĩ nĩ kyaũ kĩendee. Aete mbesa tũmine Konza City. Acha malize, acha malize. Mbeta nĩsietetwe na nĩendee no thũkũma. Aya, sawa. Aya. Mwinde, ketha nũnandĩkĩa article ĩsu yaku, no ngũmanzana nayo na no ũndũmĩe copy na ũtũmĩe copy. Lakini vo kĩndũ ngwenda wĩke. Saa ingĩ ũkwandĩka article ĩ. Saa ingĩ no wĩthĩe wĩ mũĩ ũkona ta wĩsĩ kĩla kĩndũ, lakini ũkethĩa no wasũla. Waandĩka article na kũbalance. In fact, waneena kaindo ku na kũkua katika ila parable, ila syĩ the parable of talents. Na nakũnenga ũla mũndũ wanengiwe talent ĩmwe nĩ Yesũ. Nĩ, I mean, nĩ mũdosi wake, na aiathika. Na ala angĩ matandĩthya syoo. Na ĩla okie amwĩa, wona ata wĩ mũndũ mũĩ wendaa ngũthũkũmĩe, amũtũngĩa yake ĩmwe. Yu ĩsu nĩ a true reflection of Mwinde. Andũ nĩmetũmaa, na maisha aa me tofauti. Ona ũndũ tũilye vaa, maisha nĩ ya andũ. Uchumi ũũ kwenda kwonethya andũ kana womwe nĩ Ruto kana serikali, ti serikali. Maisha mombĩtwe, ona ĩla Yesũ aĩ kũu no akitisye andũ mathĩna. Na tweke kwona ta Ruto twa ũketa ũseũvya setup ĩsu kana andũ mathĩne kana mekalate, kana amwe methĩe athwii na angĩ methĩe. Aya. Ona wasoma Mbivilia nũkwona ĩvinda ĩsu na Yesũ aĩ o kũu nũkwona kwaĩ athwii na kwaĩ na ngya. Na ĩsu nĩ natural setup ya syĩndũ. Kwoou ndũkende kwandĩka article tu ũkenda ũmwonethya nĩ president wamatw'ĩkĩthya ngya. Ti president. Na number two, mana syĩndũ ii nĩ personal na micro. Syĩndũ ila ũtonya kũ afford, tisyo Mũnyaka ũtonya kũ afford, na tisyo ndonya kũ afford. Kwoou ndũkandĩke article tu ũkwenda ũsukuma andũ monethye ii me thĩna nũndũ nĩ president. Nĩweew'a nũkũsũngĩa yu. Na, ĩndĩ thank you. Na twĩsyoka nũndũ debate itũ ĩ ya ABC. Ve jamaa wĩtawa FM. Ũno Fred Mutua, no mwendwa. Ũnenie kaindo kaseo mũno. Katika vurugu ila syonthe tũnonie kuma kũya Western kũsyoka Mbeere, vala tũnonie kaũ, andũ monthe ala manokitaa nĩ opposition ĩnavũaa andũ. Kalũma anavũiwe na andũ ma opposition. Ĩĩ yĩ Mũnyaka. Mũturi nũnamwonie literally katika kamera ĩthi ethelanga andũ manaĩ opposition. Malava nũnonie mũndũ naumisye ngũa na andũ ma opposition na mamwĩkany'a syĩndũ ingĩ mbingĩ na matumĩte nzakame mbingĩ. Na mũndũ ũsu anavũawa na andũ ma kyaũ? Ma opposition. Lakini Mũnyaka e vaa ndatwony'e clip ya andũ ma serikali. Thank you. Mevũana. Mwenenzi, Ruto nũtũkwete kw'oko, nũtwetete maendeeo. Tũmũkwate kw'oko vala vatonyeka. Thank you. Na kethĩwa vatonyeka Mũnyaka, syoka silikalĩnĩ, nũndũ noyu wamĩseũvisye. Twendee mbee. Asante mũno Kilonzo, twakwata mwanya ũngĩ tũkoka. Ene ngamantha mwanya ũngĩ mwĩ na Mũnyaka na mũyũka tene. Yes. Mwĩndĩ tũmine. Nĩasya, naisye nekala vaa katĩ nyendie ngemea ngalĩko ĩmwe. Ai, watinda opposition, so. Ndeto isu syonthe sya Kilonzo waneena, twĩ na data na twĩ na evidence. Na ndinambĩĩsya kũandĩka Mũsumbĩ Ruto alika. Nambĩĩsye kũandĩka mwaka wa, mwei wa kana. Nambĩĩsye kũandĩka mwaka wa 2018. Na kuma mwei wa kana mwaka wa 2021, kĩla wa thanthatũ, vai ũmwe naatĩĩa article. Kwoou nĩ na history nene ya kũandĩka. Nambĩĩsye o na ĩvinda ya Uhuru. Kwoou syĩndũ syonthe ũweta nĩnĩandĩkĩte, ndinambĩa na Mheshimiwa Ruto. Kwoou data ndĩkenganaa na evidence yĩvo. Okay. Lakini ndiminĩa nĩasya yĩĩ nĩ ĩvinda ya sikũkũ. Ala me ũtongoinĩ, ala meũkengana, Yesũ nĩwasyaiwe, na mwaka ũithela, yĩthaa yĩ ĩvinda ya kũreflect. No mwende mũkareflect, mũkethukĩĩsya ene nthĩ ũndũ mekwasya, na mũisisya kana nongi tũilika mwaka ũsu mweũ, nĩmũtonya kũvĩndũka na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Nũndũ ene nthĩ nĩmo matakĩli menyu. Na sua wavika, makaamũa. Okay. Thank you. Asante. Aya, atongoi. Nĩnĩsĩ twĩkwata mwanya ũngĩ nĩ twĩthi sikũkũnĩ. Wakyumwa nĩw'o ngetha na kĩlungu kya mũthya. Ngetha na atongoi angĩ kĩvathũkany'o. Ndiũmwendea sikũkũ nzeo. Inyonthe. Ndikwendea sikũkũ nzeo, na Thank you. Merry Christmas. Yes. Ah, good. Merry Christmas. Yes. Kwoou, nakwa ndienda ũmũnenga kũmwish Merry Christmas na Thank you. Happy New Year 2026. Andũ ma mũtongoi, matongoiw'e nue, Erastus, ndakĩtalĩ, vamwe na kijana Kilonzo, na andũ onthe ma Masakũ na ala onthe matwĩthukĩĩsye. Thank you. Wainde, we ũnawisha andũ, eh? Tivo? Thank you. Tia rĩu ti mũvea mũno atongoi nũndũ wa ũka. Ũmũnthĩ twavunzya record saa 6 na ndatĩka 44, twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ ve mwana wetwa Alfred Mwamase asya, ĩkũmbĩ yĩĩ yĩ ndeto nzeo sya kwaka. Erastus, ĩkũmbĩ ni fire, si fire. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsyaĩĩsya mpaka masaa asu. Kwanza YouTube nĩona kwĩ andũ aingĩ mũno masyaĩĩsye ĩkũmbĩ. Vala nesa ũkoma nĩsĩ mwĩsyaĩĩsye TV-nĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũtambĩa naitũ nginya masaanĩ asu ma ũtukũ. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte twekiwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũendee na kwĩnĩĩa mwaka ũũ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na atethiwe nĩ timu nzima ĩla twaũmĩanĩsya nayo nginya masaanĩ asu ma ũtukũ. Evo Sam Mbengei, mũkũni witũ wa visa, director nĩ Madam Lois Mũthama, ũla waĩkĩĩthya mĩtandao yĩ sawa nĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi, nayo graphics twethĩwa na Joshua Kĩtwa, na ĩndĩ mwandĩki na livota wa ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo etawa Kennedy Mũlei Mũlinge kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nakwa kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, na ĩndĩ tiwa nesa, twĩthĩane ĩsu ĩngĩ twekiwa yĩ.